kvöldi snemma vetrar. Það margt í boði hér í kvöld. Hérna aftast í þættinum þá ætlum við að ræða húsnæðismál. Við ætlum að ræða galla í nýbyggingum. En Stefán Hrafn Jónsson sem prófessor í félagsfræði Háskólanum, hann hefur gert svona rannsókn, kannað stöðu nýbygginga sem voru fókaldar 2014 og 2020 og svo einhvers staðar þarna á bilinu milli skoðaði allar byggingar á svona höfuðborgarsvæðinu, hafði samband við íbúana í öllum svona blokkum og spurði hvort það hefði komið fram gallar á íbúðunum eða á blokkunum og það reyndist vera. Það voru eiginlega örfáar blokkir sem voru gallalausar, mörgum þeirra voru gallar sem voru kannski ekki umtalsverðir eða þá að verktakarnir komu og löguðu það, en í stórum hluta þá var þetta kostnaðarsamt fyrir íbúana eða kaupendur og í mörgum tilfellum eða töluvert kostnaðarsamt. Þannig að það er mikil áhætta að kaupa nýtt húsnæði sem hefur ekki verið fylgst með og getur verið með galla sem að fólk áttast ekki á því þegar það kaupir. Við ætlum að ræða þetta ástand á markaðnum við Stefán Hrafn. Við höfum svolítið rætt þetta undanfarið. Við vita meðal fasteignasala að fólk hræðist að kaupa nýtt húsnæði, meðal annars vegna þess að svo mynd sem að Stefán er dótt að draga fram í rannsókninni er það sem að margir hafa haft tilfinningu fyrir, að það sé eitthvað hvernig er staðið byggingu nýrra húsa á Íslandi. Áður en að því kemur að þá ætlar Þórólfur Matthíasson að koma hingað, Björn Þorláks ætlar að ræða við hann. Þeir ætla að ræða stóriðuna, mögulega lokun á álverinu uppi á Grundartanga. Þeir ætla að ræða hávaxtastefnuna, kjarasamninga og fleira. Það er alltaf gaman að þegar Þórólfur kemur hérna sem hefur oft verið í átökum við ráðandi öfl í ýmis mál og fengi á sig ýmsar gusur, en hann hefur ennþá góðan kjark og hann ætlar að greina þessi mál í samtali við Björn Þorláks. Ég fór í leikhús helgina og sá Jónsmessunætur draum eftir William Shakespeare. Þau koma hingað aðstandendur sýningarinnar, María Ellingsen sem er leikstjóri og leikararnir Rakel Ýr Stefánsdóttir, Kristín Þorsteinsdóttir og Heiðdís Hlynsdóttir. Með þeim í för verður líka leikhússtjórinn í Tjarnarbíói, Snæbjörn Brynjarsson. Ég ætla að ræða svona inntak þessar sýningar, ástina og hvernig Shakespeare sjá hana fyrir 400 árum og hvernig standi á því að svona hans greining á ástinni á svona vel við okkur í dag. Og líka svona galdurinn við að setja upp svona skemmtilega sýningar því að þetta er þrælskemmtileg sýning eins og sagt er og ég mæli með því að fólk fari í Tjarnarbíó að sjá hana. Líka aðeins að ræða svona vandan við það að reka fátækt leikhús niðri við Tjarnargötu og ýmislegt sem að tengist þessari sýningu. Áður en að því kemur að þá ætla ég að fá hérna 2 presta, Skúla S. Ólafsson sem er prestur í Neskirkju og Bjarna Karlsson sem er prestur og siðfræðingur á sálgæslustofunni Haf. Við vorum að fjalla það hérna fyrir, ég held 2 vikum, eða svona 1,5 viku. Það voru að fjalla deilur kynfræðslu í fermingarfræðslunni á Akureyri. Ég ætla að fá þessa presta, þessa 2 kalla, mér finnst það vera vel við hæfi, til þess að ræða það hvort að kynfræðsla eigi erindi inn í fermingarfræðsluna og svona ýmislegt því tengdu erindi Krists til okkar sem að lifum í holdinu. Það verður og er verið að kjósa núna í New York. Það verður lokað kjörstöðum eftir nokkra klukkutíma. Mjög spennandi kosningar og Bryndís Ísfold Hlöðversdóttir ætlar að koma til mín og ræða þessar kosningar. Ekki síst framboð Zoran Mamdani sem hefur haft nokkra yfirburði í skoðanakönnunum en er þó kannski alls ekkert víst að muni náði að sigra kosningarnar því að andróðurinn gegn honum hefur verið mikill. Við kannski ræðum minna aðra frambjóðendur. Andrew Cuomo er svona sá sem hefur möguleika á að fella hann, gamall refur, en Curtis Silva, frambjóðandi republikana, er kannski ekki líklegur til þess að gera einhverjar rósir í kvöld. Við ætlum að ræða kosningabaráttu Mamdani, hvaðan hann kemur, hvert er svona erindið hans, af hverju hún er svona öðruvísi, af hverju hefur hún tekist að laða til sín svona mikið af sjálfboðaliðum
og svo kannski hvað ekki muni gerast ef hann kjöri og hvaða áriða hefur á New York en ekki kannski síður á Demókrataflokkinn. Þetta það sem við ætlum að bjóða upp á hérna við rauðaborðið í kvöld. Fjölbreytt dagskrá eins og vanalega. Áður en að við hleypum hérna smá auglýsingum að og ég fer og sækja hana Bryndísi Ísfold til þess að ræða New York. Þá ætla ég að minna á að það eru þið sem hafið byggt upp samstöðuna, sérstaklega þið ykkar sem hafið gerst áskrifundur. Það að fá við aflið til þess að halda út í samstöðunni og vonandi ef að fleiri bætast í hópinn að byggja samstöðuna áfram upp. Ef að þú vilt bætast í þennan hóp bakhjarla samstöðunar, þá hvet ég til þess að fara inn á samstöðun.is. Það er hnappur sem ástæður áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftir sem 2.750 krónur á mánuði. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftuna renna inn í sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið, en það er einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Fyrir 2.750 krónur getur þú eignast fjölmiðil í félagi með öðru fólki. En við ætlum að skjóta inn hérna örstundum auglýsingum og svo förum við til New York. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Húnavellir gistihús, gisting og tjaldstæði á góðu verði, morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Já, nú ætlum við að bregða okkur til New York. Þar er verið að kjósa borgarstjóra. Það er nú verið að kjósa víða í Bandaríkjunum akkurat þessa dagana, eða í dag. En við ætlum að bara horfa til New York og hún er komin hingað Bryndís Ísfold Hlöðursdóttir sem er samskiptastjóri, eða ekki? Já, ég var þá einu sinni en nú er ég ráðgjafi meðal annars í samskiptum. Ráðgjafi. Herðu, þú hefur búið í New York og þú varst þarna bara daginn, eða ekki? Jú, ég var bara í síðustu viku og skrapp þarna í viku að hitta kunningja og aðeins að fá að fylgjast með kosningabaráttunni hjá fulltrúa demókrata. Gerir fólk það svona þegar það er að kíkja til New York að fá að taka þessi í kosningabaráttu? Nei, ég held að ég sé svo eina sem gerir það. Það vill þannig til að ég lærði í Bandaríkjunum og ég lærði kosningu og herferðafræði. Ég er í grunninn stjórnmálafræðingur og þetta er mastersgráða í herferðarstjórnun og kosningastjórnun og lærði þarna í Fordham háskóla og tók einu önn í Columbia háskóla og sem hluti af náminu þá var ég að vinna í kosningabaráttu og valdi kosningabaráttu fyrir borgarstjóra, Bill de Blasio. Og eignast alltaf mikið af vinum og svo eftir námið þá fór ég að vinna fyrir svona óhagnaðardrifin samtök og einhverja pólitíkusa, alltaf demokrata megin, alltaf gott að merkja það núna í dag, en þannig að ég held að það séu mjög fáir túristar sem að Þú hefur aðstöðu til þess að fá að kíkja aðeins inn. Ef við tölum það, er eitthvað svona sérstakt við kosningabaráttu Mamdani? Já,
Það er margt sem er ólíkt kannski því sem svona klassísk herferð, kosningaherferð í Bandaríkjunum, hún svona lútur ákveðnum lögmálum. Hann hefur í raun og veru sprengt alla skala, kannski líka náð til miklu fleiri heldur en bara þeirra sem geta kosið hann. Og ég í raun og veru frétti af honum í gegnum son minn sem er 14 að verða 15 og hann hafði séð þennan áhugaverða mann á TikTok og benti mér á hann. Og hann hefur verið mjög vinsæll til dæmis í Evrópu með ungra krakka en hann hefur notað samfélagsmiðlana gríðarlega vel. Hann er ótrúlega ungur fyrir að vera í þessu embætti, hann er nýorðinn 34 ára og en svo er hann að bera fram stefnu sem er kannski mjög óhefbundi fyrir Bandaríkin. Það er þessi sósíaldemókratíska stefna. Hann byrjaði reyndar á því að merkja sig sem sósíalista en þegar að leið á kosningabarátuna þá bætti hann það demókrata við. Hann er auðvitað bjóðið sig fram í demókrataflokknum. Hann hefur talað sjálfur um að hann sé með 90.000 sjálfboðaliða. Það er auðvitað bara tala sem er miklu hærri heldur en hefðbundin kosningabaráttu. Hvað gera þeir sjálfboðaliða? Þau ganga í hús, þau hringja og svona til að byrja með þá eru þau líka ofta að safna undirskriftum að þess þarf til þess að gera framboði löggilt og svona þessi praktísku verk alveg í byrjun en aðalega eru þau að ganga í hús og þau hafa verið að ganga í 100 til 200.000 hús bara á síðustu dögum. Þetta hafa verið svona ég hef aðganga grúpu þar sem maður sér hvernig gengur hjá þeim og það er alveg ótrúlegt hvað eru margir að mæta og það þannig í raun og veru þá það þessi svona mikli þorsti eftir breytingum sem við sáum auðvitað líka í kosningabaráttunni í síðustu forsetakosningunum þar sem að fólk sópaðist aftur að Trump og það held ég það svona sem að hann að stíga kannski einna fastast inn í, það þessi mikla krafa breytingar. Einhvern sem vilja bara eitthvað annað. Já, þetta er svona það sem hefur verið í boði, það sem þau kalla miðja í Bandaríkjunum, demókratar og republikanar, það sem þau mætast í einhverju miðju, það er mjög hægri sinna fyrir okkur hér. Og það er mjög áhugavert þegar maður skoðar Zohran Mamdani og þetta bara þannig ég líka kannski klára að svara því að hann er innflytjandi. Hann til dæmis nýlega orðinn ríkisborgari, hann er reyndar fluttið til Bandaríkjanna þegar hann var 7 ára og Var ekki ríkisborgari fyrir 2018 held ég, við flettuðu upp þegar voru fréttir um það? Já, sem er líka áhugavert vegna þess að það er mikið hort til hann sem svona mögulegan leiðtoga flokksins á landsvísu en hann getur ekki verið forseti. Það er skilyrði samkvæmt stjórnarskrá að þú þarft að fæðast í Bandaríkjunum. Eins og frægt varð í herferð Trump gegn Obama sem ætlaði að sanna að hann væri ekki Bandaríkjunum. Jú, einmitt. En hann er sannarlega ekki fæddur í Bandaríkjunum og hann foreldrar hans annars vegar frá Uganda og Indlandi en hann er svona ákveð nebobarn, ef maður leyfir sér að sletta. Mamma hans hefur búið til frábæra bíómyndir. Alveg frábærar, alveg rétt og er frá Indlandi og pappa hans er prófessor í Columbia. Þannig að hann var indversk svona innflytjendur í Uganda á sín tíma, við munum það sem að munum eftir Idi Amin, hann var að hreykja þetta fólk úr landi. Já. Þannig að það var svona indverst samfélagi inn í Mið-Afríku. Einmitt. En hann er líka múslimstrúar sem að hefur verið notað mikið gegn honum og hann hefur gert upp alls konar skoðanir. En hann hefur mátt mæta mikil andstöðu og en á sama skapi eru 40% þeirra sem búa í New York eru fæddir í öðru landi. Og það er ekkert allt kjósendur auðvitað, þarna eru höfuðstöðvar Sameinuðu þjóðanna og alls konar alþjóðlegar stofnanir og þetta fjármálakerfi sem er auðvitað mjög alþjóðlegt. Þannig að hann er mjög óhefbundinn á þessu leyti, en kannski fyrst og fremst það sem að einkennir hann er að hann er síbrosandi. Það er alltaf voða gaman hjá honum og hann er ofboðslega sjarmerandi og svona léttur. Og þannig hefur hann einhvern veginn svona tekist að hrista af sér svona mikla ágjöf. En hann getur líka verið svolítið hvass og svona, til dæmis í kappræðum þeirra, hann stingur fast. Hann gerir það, en hann er samt áður hæðist að koma. Já, hann gerir grín af fólki og hann fer alveg í mannin, hann er ekki bara í boltanum eins og svona kannski hinn fullkomni stjórnmálmaður væri en hins vegar þá er einhver léttleiki yfir honum sem að mér finnst ég ekki hafa séð mjög lengi, minnir dálítið á Obama, svona hann er mjög mælskur og hrífandi, svo er hann öðruvísi og
Þannig að það mjög margt við hann sem er heillandi og kannski svona það að vera svona ungur að það leifist honum að vera svona léttur. Hann líka fyrir sko ég held ég getist hip-hop söngvari og tónlistarmaður og það eru til mjög fyndin og skemmtileg myndbönd sem hann gaf út þegar hann var aðeins yngri. En þú talar samfélagsmiðla og hann sendi frá sér svona myndbönd af sér. Ég sá eitt að sem hann var að hoppa í sjóinn í jakkafötunum og hann að gera svona kannski minnir á Sigmund Davíð eða eitthvað. Gera svona ólíkindar hluti. Já, ég veit, sko, já, hann Þú veitir síst að við spyrja þá tvo saman. Já, maður veit ekki hvort að Sigmundur verður hess með það, en hann hins vegar að nota myndmáli mikið og svona táknrænar gjörninga eins og hoppa í sjóinn, þá var hann að benda á hann ætlaði að frysta leiguverð, en New York borg hefur í raun og veru 1 milljón íbúðir í New York sem þau geta haft áhrif á verðlag. Verðið á þessum íbúðum ákvarðað nefnd sem að borgarstjóri skipar í. Eldgömmul svona leiguþaks aðferð sem þarna. Já. Og hefur verið gagnrýnd tíma að þarna sé fólk getur komist inn í leigu sem langt undir markaðsverði? Já, það náttúrulega brjálæðislega dýrt að leigja í New York og ég fletti svona upp bara í gær og þá fann ég tölur að kostar 500.000 íslenskra króna að leigja einsherbyggja íbúð, bara það svona meðalverð. Ég man þegar ég bjóð þarna þá var ég að borga eitthvað svipað, það eru 10-12 ár síðan. Þannig að það alveg brjálæðislega dýrt að leigja þarna. Og við erum ekki að tala svona leiguverð eins og hér. En þetta þetta, húsnæðismálin þetta svona glóbal vandamál. Og það verður allt svona miklu yktara í New York. Og hann notaði þetta myndmáli með að hoppa í sjóinn og en hann áhört líka að bera saman Cuomo og Andrew Cuomo sem höfuð andstæðingur hans fyrrverandi ríkisstjóri sem þurfti að segja af sig vegna þess að fjöldi kvenna saka hann kynferðislega áreitni. Hann 67 ára, svona hefðbundur, mjög reynslumikill pólitíkus, satt líka sem ráðherra í stjórn Bill Clintons og hann rekur mjög hefðbundna kosningabaráttu. Til þess að skoða stefnuskrá hans þá þarf maður að downloada PDF-skjali til þess að skoða stefnuskrá Zoran Mandani að þá svona lítil textaklausa og svo myndband sem að auðvitað getur maður skoða lengri texta en svo myndband þar sem hann segir í stuttu máli og einmitt hoppar í sjóinn eða gerir eitthvað svona til þess að lýsa þessu á einfaldari hátt. Og fyrir þá kynslóð sem alast upp núna að þá þetta í raun og miðlun sem að nær í gegn og fólk skilur miklu betur og hann kann þetta alveg greiðlega vel. En hann líka, hann kemur með stefnuskrá sem að kannski sérstök, þannig hann þarf athygli til þess að koma því til skila á meðan að kannski hefðbundni stjórnmálamaður að segja bara treystu mér að því ég trössis verður eitthvað leys, ég ætla bara að halda í orðinu meira og minna, en hann þarf að útskýra af hverju hann vil gera einhverjar róttækjabreytingar. Já, hann ég hef svolítið verið að basla með þetta því það einmitt mikið tala þetta að hann sé svona hann auðvitað mjög vinstrisinnaður og hann sem svona... Trump segir þessu kommunisti? Já, hann það klárlega ekki. Það ekki rétt. Ég held að Trump hafi sagt að Kamala Harris var líka kommunisti? Já, einmitt, nei, hann það ekki. Ég veit ekki eins og hvort hann myndi, ef maður setur þetta bara svona íslenskt flokka róf og þá væri hann eitthvað staðar á milli samfylkingarinnar, vinstri grænna og sósíalista flokksins, eitthvað staðar þar. Einhver hefur sagt að hann væri svona, hvað maður segja, svona frekar í vinstra lagi fyrir norræna pólitík en samt kannski bara að því að hann að koma með þessa miklu, hann komið svo stóran pakka, hann ætlar að breyta svo miklu í einu en mjög margt af því sem hann að leggja fram annarkvort með fordæmi sem sagt í New York eða bara svona klassisk norræn pólitík og Þetta allt svona efnahagslegar aðgerðir, þetta til þess að bæta lífskjör fólks. Já, þetta ekki svona eins og vinstri stefna í Bandaríkjunum oft eitthvað svona til menningarstríðinu, hann ekki þar. Já, hann ekki, hann svo sem talar alveg réttindi, eins og réttindi samkynhneigðra og allir að vera jafnir fyrir lögum og auðvitað hann sem innflytjandi hann auðvitað líka að koma þannig mála hann hefur þurft að adressa svona ákveðna þætti varðandi sjálfan sig í kosningabaráttunni. Nú skammar sér ekki fyrir það, heldur og hann heldur blaðamannafundi fyrir utan Oskur Já, og það kannski líka eitt af þessum einkennum, hann bara hann sjálfur, hann ekkert að reyna að vera eitthvað annað en hann jú, mikið af
þessu málum eru svona efnahagslega mál og ef við myndum, bara svona þessi helstu mál, þannig til að tala fría strætisvagna sem var nú held ég kosningamál Flokks fólksins í síðustu kosningum. Það nú þegar einhverjar strætóleiðir sem eru ókeypis, held ég eini hverju hverfi í New York og síðan eru ferjurnar einhver leiti ókeypis, þannig að það ekki fordómalaust en hann auðvitað að tala alla strætisvagna. Þetta efnahagsleg aðgerð að því leitum til að það dýrt fyrir fjölskyldur að ferðast inn í New York og það sem kannski, og svo þetta auðvitað líka svona ákveð umhverfismála því að þau eru miklu vandræðum. Ég vann einmitt fyrir svona herferð sem að gekk út af það að reyna auka flæðið eða bæta flæðið á milli hverfa í New York og það mjög flókið. En síðan hann að leggja til þetta að frysta leiguna og þá hefur New York þetta tæki að geta í raun og veru annarkvort bara, það í raun og veru hækkar með annarkvort verðlagi að verðbólgu, hvernig sem að það reiknað út. De Blasio held ég hafi fryst hann 3 sinnum á sínu 8 ára tímabili, þess að valdatímabili. Hann að leggja til að hann verið fryst í þessi 4 ár sem að eitt kjörtímabil það held ég ekki með fordómum en eins og ég segi það hefur verið fryst. Síðan hann að tala leikskólamál eða daggæslu barna og alveg frá bara nokkra mánaða og ég man eftir því ég var að vinna í kosningabaráttu De Blasio þá voru þau að leggja til eitthvað sem heitir að bæta við pre-K sem K stendur fyrir kindergarten og það 5 ára bekkur sem hefur lengi verið í grunnskólum í New York en það voru að bæta við 4 ára bekk sem leikskóli þá inn í grunnskólunum. Og þeim fannst þetta alveg ótrúlega svona, hvað maður að segja, svona progressive af því hvað nú gott orðið við það. Já, þau voru svona stolt af því að þau ætlaði að stíga þetta stóra skref og ég hugsaði alltaf, kvennalistin var að tala þetta og komu svo á 80 á Íslandi og fannst það náttúrulega ekki sérstaklega merkilegt að við erum auðvitað langt síðan að við gerðum leikskólana svona tiltölulega almenna og aðgengilega þó þau séu ekki alveg ókeypis að þá þau svo dýrir í New York að fyrir meðal fjölskyldu að þá þau að borga eitthvað á bilinu 17 til 20.000 dollara og sumir miklu meira því að þú býrð í dýru hverfi að þá getur það, ég veit að ég borgaði fyrir minn eitt sem að reyndar að vera miklu stærri í dag en ég var að borga svip og ég var að borga fyrir námið mitt í leikskóla fyrir 2-3 ára gamalt barn. En það kannski raun kostnaður en það opinbera kemur ekkert á móti. Nei og hann hefur alveg sagt að hann líti svo á að hið opinbera eigi að jafna kjör fólks og það sé ábyrgð þeirra en ekki marka þess að gera fólki kleift að búa svo vel sé, venjulegu fólki í New York. Hverju lofar hann í leikskólamálum? Já, hann lofar í raun og veru fríri daggæslu, ég man ekki alveg frá hvaða mánuði aldrei barns, en þau eru náttúrulega með eiginlega ekki neitt fæðingarorlof og bara upp í þá þetta pre-K sem komið, held ég, nær allstaðar í New York. Hvar eru börnin í dag? Eru þau sem hafa fjárráðin, eru með kaupa sér daggæslu? Já, það eru þetta mjög mikið af svona nannís sem eru með bara barnapíur sem eru þá með passabörn sem eru svona lítil, svo eru leikskólar, það eru einkareknir allt nánast, það eru einhverjir, ég það ekki alveg í þaula en það einhvað sem að borgin kemur á en það ekki almennt, það ekki eitthvað sem að fólk bara fær. Og þetta alveg brjálæðislega dýrt. Þannig að þetta myndi auðvitað jafna kjör fólks en svo og svo hann með fleiri tillögur en þetta eru svona þessar stóru tillögur og allt þetta eitthvað sem maður horfir á Norðurlöndina algjörlega framkvæmanlegt og eitthvað sem við kannski okkur finnst ekki brjálæðislega svona róttækt en að koma með þetta allt í einu kannski það sem að fólk segir ok, þú veist, hægan, hvernig ætlar þú að fjármagna þetta góði? Og hverju svarar hann því? Já, hann og þarna kemur þetta, hann ætlar að skattleggja þá ríku og þetta þetta gamalt og nýtt stef sem að mjög oft talað en kannski minna framkvæmdir þegar að fólk svo endar í stjórn. Það hefur oft verið lækkaði skattar en ríku, þannig lítur að vera að hækka það tilbaka. Já, það örugglega hægt en það bara spurning hvort það verði framkvæmt en það sem að hann Þú meinar að þegar þú ert komin inn í pólitíkinni í Bandaríkjunum þá verður að beygja þig fyrir þessu valdi? Það allavega hefur, þetta stef sem að maður hefur heyrt mjög oft og maður kannski minna sig framkvæmdin en hann leggur til að hækka tekjuskatt á þá sem eru með meira en $1 million í tekjur á ári og svo hann að tala að hækka corporate tax á stórfyrirtæki og jafna við New Jersey sem samt alveg
Ég held að New Jersey sé með 11,5% minni það og New York með 7,1%. Þannig að hann að tala talsverða hækkun varðandi stórfyrirtæki. Og borgaryfirvöld hafa völd til þess að gera þetta, auðvitað til þess Íslandi? Já, og sko á borgarstjóri New York hefur meiri völd heldur en eins og við erum að sjá þetta hér. Hann þarf samt sem áður að vinna með borgarstjórn og fá einhverju samþykkt. Já, en borgarstjórn hérna geti ekki hækka skatta vegna þess að bara ríkið sem getur ákveðið það. Nei, og svo er þetta... þetta... Sveitarfélög á Íslandi á hausnum. Já, en svo þetta náttúrulega sko flókja því að svo einhver hluti af samgöngunum sem undir alríkinu og þess vegna Trump að hóta að það einhver göng sem löngu komin á framkvæmd sem að hann ætlar ekki að fara í mundani vinnur. Þannig að það fléttast svolítið saman, þetta einhvers konar samvinna á milli. Jú, en hann hefur þau veld að hann getur auðvitað hækka skatta, þetta bara útsvarið þeirra, til undir. En þetta eru, sko, hann að koma fram alveg óbúðslega svona kröftugar hugmyndir og róttækar ameríska vísu, alveg klárt. Og ég stundum velti fyrir mig hvort hann hafi ekki búist við að ná svona miklum árangri. Að því að maður hefði sko, því það sem náttúrulega vont, að ef hann vinnur, sem að við getum kannski rætta eftir, það ekki alveg víst, að þá er væntingarnar svo brjálæðislega háar. Og það sem gerist þá að þá náttúrulega, ef hann ekki að framkvæma nema bara brota þessu, sem kannski væri frábært svona á venjulegum degi hjá stjórnmálamanni, að þá hrynja vinsældirnar og til þess að gera raunverulega breytingar allavega 2 kjörtímabil. Hann stígur fram með þessar breytingar og segir að New York sé ekki einhver staðu þar sem að venjulegt fólk geti lifað. Það sé bara allt dýrt, húsnæði og dýrt, matur og dýrt. Hann var nú með tillögur að hafa maturverslanir. Borgin ekki eina maturverslun í hverju, hvað kallar þetta, hverfi? Þú talar samgöngunar, það alltaf dýrar, dagvistun alltaf dýr, þannig að það þarf að gera einhverjar róttækjabreytingar til þess að það sé pláss fyrir venjulegt fólk í New York, því að borg sem ekki pláss fyrir venjulegt fólk bara ömurleg borg, það sem bara einir allra ríkustu að safna sér saman, það bara hryllileg borg. Já, og það þannig að fjórðungur þeirra sem búa í New York bara ná ekki endur saman, bara og jafnvel búa við fátækt einhver hluti af þeim. Sko, og þetta virkar þetta þannig að þá það þannig að þjónustufólki kemur einhvern veginn aðsvíðandi sko langt að og þetta þetta bara ekki bara New York borg, þetta náttúrulega bara mjög margar borgir og það of dýrt að búa og ég meina alveg öðrum örgulega að sjá þetta einhver leiti heima líka að fólk komi kerandi frá Árborg til þess að búa rúm í Garðabænum og passa börn. Og ég meina ég get alveg sko skilið að þú veist það alveg þörf fyrir svona einhverjar kröftuga breytingar í New York og annars bara verður borgin óbærileg. Ég kem stundum til New York og mér finnst hún bara alltaf vera leiðilega veilig. Já. Mér finnst hún alveg skemmtilegust þegar ég kom fyrst svona upp á 1980 þegar hún var börnunatími. Já. Það var alltaf fullt af fólki og alls konar fólk að gera hluti og það var margt sem að maður sá sem að var bara ekkit kommersial heldur alls konar starfsemi sem að var bara áhugaverð og skemmtileg þannig soga að sér listamenn og alls konar fólk alls staðar á heiminum. Ef maður kemur inn á Manhattan núna þetta bara... Nei, það býr enginn nema bara eiga mjög mikið pening inn á Manhattan nema vera með aðgang að svona rentkontról íbúð og það er mikið hapadrætti að lenda að fá svoleiðis íbúð. Nei, og það alveg, ég meina, myndi gera ótrúlega vænt New York, svo ég segi það líka, þarna hittur fólk allstaðar á heiminum, fólk sem að gera alveg ótrúlega áhugaverða hluti og oft mjög skrýtna hluti, þú veist, bæði þetta náttúrulega líka starfsmennin hjá Sameinuðu þjóðunum og einmitt listamenn sem eru að gera eitthvað frábært og akademíkar og bara einhvern veginn alls konar og það þetta er eitthvað sem hefur verið að gerast, þetta COVID-tímabili svona mildaði þetta aðeins því þá náttúrulega voru margir sem fluttu bara í burtu og verða leiguverð lækkað en þetta hefur alveg náð að toppa sig aftur núna. Það sem ég held að sé kannski áhyggjuefni það svona hversu mikið af svona róttækum tillögum á bandarískan skala hann að leggja til, það verður erfitt að í raun og veru komið sér framkvæmd, það verður erfitt að halda væntingunum uppi síðan þetta svona hvernig landið síðan að horfa á en að því að sko, ef Andrew Cuomo vinnur að þá verður þetta bara svolítið svipað hefur verið, hann mjög fær pólitíkus og nær án efa einhverjum árangur sem hann hefur lagt til en ég held að það sem ég skynjaði þegar ég var þarna í síðustu viku og við fórum á svona rally með honum
sem var haldið í Queens og þar voru, maður mætir, þú veist, í svona risastórt arína og ég var alveg farið á mörg svona þegar ég var úti að þá sótti ég eins mörg rally og ég komst á og sá Bernie Sanders og Hillary og aldrei Trump reyndar, hann var lítið í boði í New York en það átti hann lítið fylgi að sækja þangað en og þarna mæta stuðningsmenn og líka fólk sem er að spá og spekulera og ég sati með hliðin á manni sem að var ekki viss hvort hann ætlaði að kjósa og kom til að hlusta en ég vildi þetta stuðningsmenn og þarna voru 10.000 manns og ég var að fullt á svona fundum, ég hef aldrei verið með svona mörgum og gríðarleg stemming og þetta byrjar maður mæti 5 og svo kl. 6 þá byrjar fyrsti ræðumaður sem er einhver starfsmaður í frambóðinu og svo kemur starfsmaður á Starbucks sem er að mótmæla sínum vinnuveitendum og svo kemur einhver verkalýðsforingi og svo trappast þetta svona uppþangað til að þú ert komið einhverja kjörna fulltrúa og svo mætir þetta aðalstjarnar alveg í lokin og Bernie Sanders og AOC voru þarna undan honum. Og það sem maður finnur er að það er alveg rosalega mikil hiti í fólki. De Blasio þótti mjög skemmtilegu frambjóðandi og var svona heillandi hann fyrir 12 árum. En maður finnur það alveg og við vorum hann í kringum fólk sem að vera að tala við kjósendur og svona og flestir auðvitað bara tóku vel í spjalli en fólk var líka hrópandi ég stið ekki hryðjuverkamann eða þú veist það svona. Áttu þá við hann? Já, áttu við hann. Og að hann er múslimi. Já, og það er og að því hann hafði ekki verið með skýra afstöðu gegn Palestínu og með Ísrael. Já, og það hefur líka verið athyglisvert að hann er bara mjög skýr í sinni afstöðu fyrir frjálsri Palestínu og það er auðvitað New York er það svæði í heiminu þar sem að flestir gyðingar búa fyrir utan Ísrael. Þar eru bæði mjög frjálslendir gyðingar og svo íhaldsamari og allur skalinn og sumir stiðja Mundani en aðrir líta á þetta sem einhvers konar ógn við sig og hann sagði í viðtali hann var spurður hvað hann myndi gera en Netanyahu kæmi til New York og hann sagðist einfaldlega myndi beða lögreglum að handtaka hann og það er auðvitað því það hefur verið gefin út handtökuskipun á hann hálfu alþjóða sem að bandakimennir er ekki aðilar að sem að einmitt og það þarna lýsir hann kannski líka svona hversu svona alþjóðasinnaður hann er líka sem ég gerir það ráð fyrir að hann vilji að Bandaríkin séu það En löggan tilheyrir borginni þannig hann gæti gert þetta Já, ég hugsa það, hann gæti gert þetta en ég veit ekki alveg á hvaða forsendum hann þá mæntalega ekki út framsalssamningar Nei, en þetta hefur auðvitað verið kannski líka áhugavert vegna þess að Trump hefur auðvitað sótt á mótmælendur sem hafa verið að mótmæla þjóðamorðinu á Gaza í háskólum mjög víða og svona þú ert gert þetta að þessu svona eins og Bandaríkjamenn gera mjög gjarna svona eitthvað, taka eitthvað svona gildismál eitthvað það sem að svona mjög tilfinningaríkt mál sem að er kannski ekki í svona, hvað maður að segja svona daglegu brauði eða svona daglegt líf, snertir ekki daglegt líf fólks og þetta Gaza sé, þetta ætti að snerta daglegt líf fólks þau hryllingur sem að það er búið að eiga sér stað og allavega svona tóast þjóðina í sundur með þessu og þá fannst mér mjög áhugavert að hann skildi stíga fram og vera mjög staðfastur í sinni skoðun og hann hefur ekkert í raun og veru mildað þessa afstöðu sína á leiðinni. Hann hefur eins og gert það í öðrum málum. Eins og? Já, eins og lögreglunni. Hann hafði sagt einhvern tímann þegar í kringum orðið á George Floyd sem að vakti auðvitað gríðarlega athygli í Bandaríkjunum þar sem að lögreglumaður var valdur að dauða þessa manns. Drengs vakti mikla reiði í garð lögreglunar ég man nú ekki alveg nákvæmlega hvenær þetta var hvað ár þetta er nokkur ár síðan þetta er 6-7 ár Já og þá voru demokratar mjög víða áfram það að það ætti að draga úr fjárstuðningi til lögreglunar það væri of margir lögreglumenn og hún væri of fjármögnuð og væri of mikið lögregluríki og hann hafi tekið undir það og líka sagt að lögreglan væri rasistar innan lögreglunar. Hann baðst afsökunar þessum 2 ummælum. Og svo, já, hann gerði það bara og ég veit ekkert hvort að það, en ég held að það hafi skipt máli svo eða hlutinir kannski þessi eðlilega skýringar kannski hýta leiksins og svona, hann var ungur og ekki orðin fulltrúi, held ég þá.
Þetta var 2020 sem að George Floyd var drepinn og hann var náttúrulega eldri maður, 46 ára á miðjum aldri. Okay. Og það tengist náttúrulega, það voru umræður að þetta færa fjármagnið frá löggunni yfir í einhverjar félagslegar aðgerðir til þess að byggja upp hverfin. Það hefur oft verið túlkað þannig eins og þetta bara taka peningana frá löggunni. En hugmyndin var svo að við getum farið mjög betur með þessa peninga með því að byggja upp félagslegt öryggi inn í hverfunum í staðinn fyrir að vera að halda þeim eiginlega undir einhverju svona hálfgerðri hernámi lögreglunar eins og Já, og hann með tillögu þetta líka sem mjög áhugaverð að það sem hann að tala þetta mikið af fólki sem býr á götunni og það mikill fíkniefnavandi en það líka mjög mikið af fólki sem bara andlega veikt sem á götunni og hingað til hefur það verið þannig að félagsþjónustan og lögreglan hefur sótt á þetta fólk og það farið þá það í raun og veru nauðungavistað og en hann hefur lagt það til að lögreglan þetta stíga út úr þessu. Það eru skipta skoðanir hvort það sé raunhæft en að það verði búið til eitthvað svona sérstakt teymi. En þá raun og veru ekki samt að tala að taka peninga af lögreglunni heldur að þetta sé þrátt verið að sé svona róttækur í varðandi Gaza, varðandi lögregluna og hlutverk hennar í samfélaginu, varðandi uppbyggingu opinbers leikskólakerfis, leigu, bremsa, ókeypis samgöngur og fleira, þá hann að mælast með svona 44% fylgi. Já, sko hann hefur verið að mælast alveg með mikið forskot á keppinautan sína og hann núna, síðasta konin, bara frá því ég held að hún hafi komið bara í nótt og þá hann að mælast með 44%. En höfuðandstæðingur hans með 39% andrúrkomu og það minnsta sem hefur mælst á milli þeirra. Það 5% stig, það voru 7 í fyrradag. Þar á undan, og þetta reyndar sama, svo ég segi það er sama fyrirtæki sem mælir akkur þessar 2 kannanir sem ég er búin að vera að reloada þess að síðu allan dag. Það verður svona tölvunur þegar maður spáð svo mikið í kostningum. En hann hefur hingað til hans verið að mælast með alltaf 26% prósentustigs mun á milli honum. Þá komum við kannski að líkunum á því að hann verði kjörinn. Að það kannski líkur ekki endilega í þessum 44% sem eru til að styðja hann. Heldur hvernig aðrir sem alls ekki vilja fá hann, hvernig þeir munu hegða sér, hvort það munu fara fylgi frá frambjóðanda republikana sem heitir Curtis Silva sem nú kannski full tilefni til þess að ræðum, svona svolítið sérstakur stjórnmálamaður, yfir til Andrew Cuomo sem hefur svona möguleika á að fella hann. Já, sko... Þá það, hversu slæmt það að vera múslimi, sósíalisti í Bandaríkjunum, kommagrílan og óttinn við innflytjendur og múslima nógu sterk til þess að fólk, til þess að republikanar sem að svona venjulegum degi myndu aldrei vilja kjósa Cuomo, látið sér bara hafa það. Já, sko, ég held að sé samtalið til þess að vera sanngjarn að þá þar sem að Cuomo hefur tekist auðvitað búið að vera mjög ósanngjarn gagnrýni og þegar ég segi ósanngjarn gagnrýni þá það ekki í einhverjum kappræðum einhver hafi verið að halda einhverju fram heldur það eru alveg svakalega miklu peningar sem hafa farið í svokallaðar neikvæðar auglýsingar sem eru bara, þetta eru svona sérstakir hópar sem eru PACs heitir þetta á ensku, þá þetta bara hópar sem safna pening, eiga ekki að vera beintengdir kosningabaráttunum, eru það samt oft og þau geta í raun og barist gegn kandidat og gera það oft og það hafa verið auglýsingar núna sérstaklega síðustu vikuna og síðustu daga gegn Zoran Mandani sem hafa verið og þar sem hún gerst alls konar upp. Þannig að það eitt. Hins vegar að þá hefur Cuomo náttúrulega gríðarlega mikla reynslu og þar sem honum hefur tekist núna síðustu daga að draga fram þennan mun á milli þeirra tveggja. Að Zoran Mandani hefur í raun og veru bara átt þessi 2 kjörtímabil á ríkisþinginu sem mjög óspennandi apparat og svo var hann sem ykkur svona non-profit eða svona góðgera samtökum, hann mjög ungur og hefur ekki langan starfsfell en Cuomo hefur það og þessi munur hefur náð í gegn og maður sér það bara fyrirsögnunum og öðru að þetta hefur verið svolítið svona málið sem að óákveðnir kjósendur hafa
svona Það tengi sem mjög mikið. að stuðningsmenn komu og þeir sem að vilja ekki Mamdani, þetta veikleikinn hans. Já, þetta er En hann veikleiki, hefur í absolutt. kappræðum snúið þessu svolítið við og sagt, þú veist, að kannski vil fólk ekki reynslu þessi mitt, en fólk vil sannanlega ekki reynsluna þína. Já, en ég held Það er fólk hefur bara slæma reynslaður. Já, og hann hefur gert það mjög vel, en bara eins og í öllum kosningu, þá er ofta þessi óákveðni hópur, hann er mjög oft ekki að fylgjast með kappræðum, er ekkert endilega að rýna í allar, liggur ekki á rílótar einhverjum síðum eins og við gerum, hann les fyrirsagnir, heyrir eitthvað á kaffistofunni. Og þá er spilað undir eitthvað sem getur verið svo ógn, ætlar virkilega að kjósa mann sem er algjörlega reynsluðus og fer bara með New York til helvítis. Já, og þá eru þessi tilfinningaraukin sem verða miklu sterkari. Eitt af þessi fyrsta sem ég lærði í þessum herferðafræðum er bara emotion beats logic, eða bara tilfinningar verða alltaf yfir sterkari rökum. Og í þessum svona óákveðna hópi, og auðvitað er óákveðna hópur sem er mjög svona vandarvalið og les og pælir hlutunum, en það er svona stór hópur oft sem er að taka ákvörðun út frá tilfinningu. Og þegar þú ert með tvo svona sem þið líst ágætlega á, þá tekur þú yfirleitt ákvörðunina með þeim sem að þér líður betur með og líkar betur við. Eða þá ertu minna hræddur að valda einhverjum óskunda. Og það er þessi svona, ég meina, kom og hefur þessa miklu meiri reynslu og ert að velja þetta milli hans. Hins vegar þá lýsti Trump yfir stuðningi við Cuomo í raun og veru. Hann segir bara, látið hann Curtis Sliwa bara vera, þetta er bara eitthvað vitleysingur, það er fulltrúi republikana. Og síðan segir þið verðið þá bara á tvennu illi, þá vil ég ekki kommunista, þá kjósum við hennar vonda demokrata sem er þá Andrew Cuomo. Frekar slæman demokrata en kommunista. Já. Og það þetta gerist bara í gær og það er verið að byrja að kjósa núna og ég er raun og vera mjög erft með átta mig á því hvort að þetta hreyfi eitthvað. Trump fékk að minni með hátt í 30% atkvæða í New York borg síðast og það er miklu meira heldur en áður. Það kom verulega óvart og það er aftur þetta ákall breytingar. Þannig að hversu margir hafa ennþá þannig trú á Trump að þau svona eldi hann eða jafnvel kjósið þvert á það sem hann biður um. Það er nóg að svona þriðjungurinn af því sem að segjast myndu vilja kjósa Curtis Sliwa myndi færa sig yfir á Cuomo. Já, hann er að mælast með 16% stig og ég man ekki það er örfá prósent þarna sem eru ókveðin. Þannig þetta er kannski það sem að mun sveifla atkvæðinu mest á lokametrónum er óttinn við Mamdani. Eins og þeir sem er ekki komnir borði á honum að þeir munu kjósa taktist eins og er sagt Já. Og ég meina það er ekki það er svona kjósa taktist. Já, og ég held að þessi ummæli Trump í gær gætu haft þau áhrif að fylgir hreyfist. Það getur hreyfst í einhverjar áttir. En heldur að fólk hafi ekki verið búin að standa frammi fyrir þessu vali áður? En hefur Trump svona mikið boðvald að það að hann sé að segja þetta, að þá en þessa hegðun að kjósa demokrata að þessu sinni? Já, það getur verið að þetta hafi líka öfuáhrif. Það getur verið að verða til þess að fleiri kjósi Mamdani og hugsa bara ég er bara aldrei að fara að gera sem Trump þannig ég ger öfugt. Þá er það líklega þannig að þeir sem vilja kjósa Mamdani að þeir fylgist frekar á kjörstað. Við erum vön að fá þegar að svona fyrrum stjórnmálan eða svona stærri stjórnmálamenn gefi öðrum svona blessun sína og stiði eins og Obama hringdi í Mamdani. Já, en hann lýst ekkert yfir stuðningi, þannig að þetta er ekki, hann mætti á kjörfund fyrir frambjóðanda, annan frambjóðanda demokrata í Virginíu, en þetta var svona veikstuðningsyfirlýsing, ekki alveg full, þannig að það þegar andstæðingurðin í raun og veru mælir með þér, það er bara mjög erfitt að sjá fyrir hvað gerist, en í það minnsta þá held ég að þetta verður mjög spennandi og það er líka, sem kannski við erum ekki alveg náðu að tala meira Mamdani er í raun og veru allt það sem Trump er ekki. Hann er innflytjandi, hann er dökkur og hörund, hann er múslimi, hann er ungur, hann er brosmildur, hann er hann svona sýnir ákveðin þroska í samskiptum og Hann er ekki algjör fíbl. Þín orð. Og hann auðvitað talar fyrir mörguleiti náttúrulega mjög ólíkri pólitík og kannski áferðin á henni allri er bara ólík, en hins vegar þá er ákveðin svona það er ákveðin merki, maður horfir á þetta hvernig Mamdani er að mæta til leiks, hann er auðvitað að bjóða fram stefnu sem er
allavega býsna óraunhæf á einu kjörtímabili og myndi vera mikil uppeyja í stjórnmálum, jafnvel í New York. Trump náði kjöri með frekar óraunhæfi stefnu. Það svona populísk aðferð. Þetta tikkar Mondani ekki öll þessi... Þetta saman með flokk fólksins? Ég meina, já, það er þetta. Það er bara algengt það sem hefur hlustað á reform í Bretlandi í tala. Já, einmitt. Og svo það líka annað sem áhugavert að því nú eru demokratar í miklu vandræðum hérna á landsvísu og reyna átt að segja hvernig að mæta Trump. Og þess vegna svona náttúrulega mikill fókus á þessar kosningar. Er þetta rétta leiðin fyrir demokrata? Eiga að færa sér svona til vinstri? Er norræna módeli kannski málið? Til þess að það því niðurstaðan að þá þyrfti líklega Mondani að vinna þetta með góðum. Já, ég hugsa það. Og þetta þyrfti líka að ganga vel. Og og það sem að sko ég líka alveg svona velti fyrir kannski það bara því að maður svo sjálflægur í sínu, hann hefur sjálfur sagt að ég er svona skandinavísku pólitíkus, hann hefur líkt sér við það í viðtölum en í raun og veru þá stundu sakna sem bara okkur segir ekki bara þetta bara svona eins og í Evrópu en við erum að horfa og þessi svona sveifla svona til vinstri svona langt til vinstri verður í Bandaríkjunum og þetta er New York ekki Bandaríkin. Svona líka alveg átt okkur því að borgirnar austur og vesturströndin hafa verið miklu vinstri sinnar heldur en miðan og annars staðar að við erum líka að sjá þetta í Bretlandi með græningja. Sem ekkert svo ólíkt Polanski og Mondani ekkert svo ólíkir því að þeir leggja áherslu á svona efnaðsleg mál og eru bara með svona bara eiginlega no bullshit skandinavískan sósíaldemókratisma frá svona 1960 til 1970. Já, og eru heldur ekki að sækja... Og Palme. Já, og ég bara svona mjög klassísk norræn velferðarpólitík. Já, sem að kannski sósíaldemókratarnir í Skandinavíu hafa yfirgefið, sko. Ég veit það nú ekki. Tökum hann á þetta. Já, við tökum hann á þetta. En það sem sko rosalega áhugavert við þetta þessi sveifla til hægri og líka sko að því hann frjálslyndur það hefur líka fyllt en hann gerir ekki frjálslyndispólitíkina sína eða svona gildismál hann þarf þess ekki að því hann það í sjálfum sér, af því hver hann Já, og hann gerir það ekki að kosningamál hann sækir ekki fylgi að því að ég líta bara mannréttindi fyrir allar sem eitthvað það ekki einu svona ræða það er bara þannig og ég held að það sé líka svona smart leið til þess að kljúfi ekki fólk, hún mér í samstöðu þegar þú ert að tala mál sem svona stóru málin sem að raunverulega eitthvað sem fólk þarf á breytingum að halda og það þessi efnahagslegu mál. En þú í kosningabaráttu þá þetta náttúrulega óttan við andstæðinginn og það alveg miskunnulega snotað gagnvart honum. Hann náttúrulega hefur hins vegar kannski við sterkasta kosningaloforð sem eru breytingar. Ég meina Obama var kosin út það og ég meina að það ekki algengasta kosningaslagur sem hefur verið notað, það eiginlega svona að lofa ykkur breytingum. Ég bara, það búið að ljúga mér áratugum saman og ég vil bara eitthvað nýtt. Sumulega vann Trump á því, Obama vann á því og það unni kosningar á því. Já. En hins vegar að þá kannski frekar í bandarískum stjórnmálum heldur en í annars staðar að þá snýst þetta það hver nær að fylgja sínu fólki á kjörstað. Og til þess að fylgja fólki á kjörstað breytingar þá þarf það að vera eitthvað stórkostlega trú breytingar og þá var þú kannski að taka hana með hvort þessi raunsætt og hvað sem að dregu það úr því. En síðan getur fylgt fólkið að kjósa ekki hingæjan, ekki að kjósa Trump, kannski vann Biden á því að vera ekki Trump. Og það svona að ekki að kjósa kommunistan eða ekki múslimann og allt þetta. En síðan annað sem á bakvið þetta, það hvernig kjóstahópurinn samsettur. Og Mondani með svona frekar yngri kjóstur sem eru ólíklegri til að mæta kjörstað. Já, það absolutt það rétt og þetta maður hefur séð þetta bara í kosningum hér, þú Píratar haft mælt rosalega hátt og svo kemur að kjörti og þá en niðurstaðan allt önnur. Ef maður reiknar fyrir aldri þar það kannski svona 1,5% sem að dettur niður. Það minnst að stundu vera íkt í umræðinni að það sé ástæðan. Það eitthvað svona trúverðuleiks ástæða líka því að þegar fólk kemur í kjörstað að þá það oft svona alvöru gefnar hvernig fer með atkvæði sitt heldur en hvernig það svarar í skoðanakönnunum. Já, sko, það voru 400 fleiri sem mættu á utankjörfundar atkvæðagreiðslu út í New York núna í síðustu viku. Svona góð tíðindi fyrir hann. Það eru góð tíðindi fyrir hann að því litum til að því að þessi hópur til ungur.
Það reyndar svo þessi sagt að það mismunandi hvernig menn túlka það, hvort að segja að það sé gott fyrir Cuomo eða Mondani. Ég bara heyrt bara hliðar. Það er þessi ungur hópur, það skiptir máli. Það er alls konar hópar og ég vandræðast með þetta sko þeldökkir sem við tölum oft svarta kjósendur, ég held að segja svona þeldökkir kjósendur auðvitað ekkert einn hópur en það sá hópur sem hefur sérlega konur sem hefur kosið mest demokrata og það sagt að þessi ekki hægt að vinna til dæmis fórkostningar í demokrataflokknum nema þessi hópur í meirihluta. Hann tókst það þó. Það hefur svolítið verið að keppa þennan hóp núna síðustu daga. Erik Adam sem var eða borgarstjóri núna, hann styður Cuomo. Hann þeldokkur og hefur verið að mæta með honum inn í hverfi og þeir hafa miklar áhyggjur af því að það þeirra hverfum verði breytt í hverfi fyrir hvíta, ríka og unga og það hefur verið svolítið umræðan. Mondani hefur ekki af sama skapin svona vel til þessa hóps. Það er einn hópur sem hefur verið haft áhyggjur af. Síðan eru ákveðnir hópar sem hafa verið vaxandi. Það eru mjög margar ungar fjölskyldur sem hafa flutt frá New York borg. Það getur sett strik í reikningin. Svo það þessi stóri hópur gyðinga sem býr í New York og þessi stór hluti lætur Palestínumálið ráða för. Þannig að það hægt að horfa en þetta hefur samt ekki verið þetta verið ekki skipst einhvern veginn svona alveg eftir þessum típisku hópum. Þannig að en það samt sem að þessi svona óákunni hópur sem ég held að skipta ekkert máli hvað upprunað þú ert eða hvað. Það þessar tilfinningar sem skipta svo miklu máli að bæði þú drífið út á kjörstað og þau eru með þetta alveg opbáslega flott prógram sem við heim á Íslandi hefum ekki nýtt okkur jafnvel sem það sem kallað GOTV sem þýðir í raun og veru Get Out the Vote, þau náttúrulega búið til skammstafinir yfir allt og það í raun og veru bara heilt prógram yfir það hvernig þú fær kjósendur til þess að mæta á kjörstað og núna verið að tala við kjósendur síðustu daga, þá þau spurð ertu búin að gera plönum að mæta á kjörstað og þá fólk rænt að fá fólk til þess að segja já, ég búin að gera plönum og veistu hvað þú átt að mæta? Já, ég á að mæta þanga, ætlar að mæta einn eða tekur eitthvað með þér og þá fyrir fólk að sjá þetta fyrir sér, þetta svona ákveðin sálfræði og þá líklega það að mæti og líka að segja upp átt hvernig ætla að kjósa. Þá betra að hafa 90.000 sjálfboðaliða. Þá betra og þau hafa verið alveg, það bara alveg ótrúlegt að fylgjast með þeim og ég á alveg nokkra vinni sem eru alveg á fullu í þessu og þau eru að taka margar vaktir í röð og eru að banka á dyr og ég hugsa að það muni í það minnst að tryggja stóran hluta þessa unga fólks. En það klárt mál og þegar ég var að skoða stuðningin það mjög áhugavert og bara í þessari síðustu könnun að stuðningur kvenna við Cuomo meira heldur en kallar. Kallar stiðja frekar svona Mondani heldur en konur svona heilt yfir. Veldur fyrir þess að hans svona kynferðisskandalar hafi ekki haft áhrif? Nei, það kemur svolítið óvart og meðan yngri konur eru Mondani meira og sérstaklega ungir kallar. En það er oft talað að þess að þrjá að við tölum eins Curtis Lífa við höfum ekki kofra hann en hann sem þú sagt að hann er svona mjög sérstök típa, hann er svona ekta New York búi einhver orðaði þannig að Mondani væri framtíð New York borgar Curtis Lífa væri raunveruleikinn og Cuomo væri fortíðin en hann gerist frægur fyrir það að stofna einhvers svona sjálfboðaliða öryggisveitir einhvern tímann í neðarrealistórum á svona tímum þú ert ung til að munna eftir myndinni Death Wish með Charles Bronson sem að dró saman þessa óg sem að var síðan gegnumgangandi í bíómyndum og suminleiti hafði mikil áhrif á sjálfsmynd New York búa að væri svona órugg borg og það var alltaf bregðast okkur og hann fór og bjóð til sína eigin svona herdeldi sjálfboðaliða sem þetta heitir Skjöldur Íslands sem ætla að venda konur fyrir erlendum karlmönnum niður í bæ en það var svona hans sjálfboðaliða var kannski ekki alveg svona umdildir en það var svona byggt á svipuðum að almenningur að taka
stjórn sjálfur af því að borgaryfirvöld var ekki að sinna því. Þetta náttúrulega fyrir næstu því halvri öld. Sko. Já, og líka þegar hann er hann með svona alpahúð og hlið svona eins og hermaður og svo var hann skotinn í leigubíl einhvern tímann 90 eitthvað og einhvern veginn flæktist inn í einhverjar mafíudeilur og eitthvað en hann á ekkert séns en það hann hins vegar hefur alveg verið að hann skipti máli í könnunum eins og þú sagðir á hann og þá náttúrulega ef hann hefði hætt sem frambjóðandi þá væri Andrew Cuomo að fara að verða næst í borgarstjóri. En núna það bara en þú nefndir Erik Adams sem borgarstjóri og hann ætlaði að fara fram. Á hverju hefur hann bara ekki neitt stuðning eiginlega í borginni? Já, hann var ákærður fyrir svona einhvers konar hvað frot hann svikarstarfsemi hann hafði og það tengdist nú tyrkneskum stjórnvöldum í New York borg og einhverjum fasteignum og eitthvað, það voru 5 ákærur sem voru gefnar út en Trump kom því þannig fyrir að hann var ekki þar voru látið niður falla og hann þetta demokrati og mjög óvinnlegt að Trump skuli hafa gert þetta en hann hefur til dæmis gert margt svona, hann hefur ekki unnið á móti því að ICE liðar eru þarna í New York og þannig að hann bara kláraði sitt svona framboð í raun og veru með bara eigin gjörðum og þá að tengja sig við Trump og hann dró framboð sitt tilbaka og lýsti yfir stuðningi við Andrew Cuomo bara fyrir ekki svo löngu síðan, það 1,5 mánuður eitthvað svolítið síðan, ef mann er rétt. En það þessi kosningar geta haft mikil áhrif, þetta náttúrulega fjölmennasta, ekki ennþá fjölmennasta borgin í Bandaríkjunum? Jú, 8,5 milljón sem búa þarna. Og ef að yfirlýstur sósíalisti verður þar borgarstjóri, það bara saga til næsta bæjar? Það það og það líka tilraun sem að verður áhugavert að fylgjast með og ég hef svona miklar áhyggjur af því að hvernig sem þetta fer að vonir og maður finnur þetta og maður tekur þetta bara svona á þessu svona hvernig maður var að tala við fólk sem býr þarna og hvernig þeim leið að það það að búa með Trump sem forseta, það eitt en að vera síðan spenntur fyrir að við getum einhver raunverulega breyst og nú ég að tala bara venjulegt fólk sem í vinnu, ekki endilega bara svona eitthvað og bara getur verið alls konar en að það svo erfitt að halda út að búa í New York út af öllum þessum kostnaði og allu og en það þessi tilfinningi að það gæti eitthvað gott gerst, það gæti verið eitthvað betra framöndan með Trump sem svona búin að sýna af sér mjög svona, hvað maður segja, ógnandi hefðan fyrir mjög marga að að ég var áhyggjur af því að ef Mondani vinnur ekki að demokrataflokkurinn það verði talsvert mikið svona móralst högg Þannig að ég ætla að koma yfir þetta því að það verður lesið í niðurstöðu þessar kosninga hvernig demokrataflokkurinn á að bregðast við Trump. Já, ef að Mondani vinnur með góðum meirihluta þá má rekna með að verði hafin leit að svona vinstri sinnaðri frambjóðundum og einhverjum svona erindi fyrir flokkinn að það sé leiðin að Já, í það minnst að þeir munu færast í einhvað til vinstri. Ég held að það svona heilt yfir að þá getur ekki sett New York módel yfir á allar aðrar borgir en þetta kallið sé þá í þessa átt að verða allavega reynt að búa til þessu uppskrift með því lægi sem að hentar hverju fylki og hverju borg. Já, og svo það þetta náttúrulega það eru aðri frambjóðendur og það fleiri hlutir í gangi en ég held að bara demokrataflokkurinn þurfi nauðsynlega á því að halda að vinna stórt á morgun eða í nótt og Þegar maður vinnur náttúrulega alltaf Cuomo ennþá í flokknum? Nei, hann náttúrulega, hann tapaði náttúrulega fórkostingunum, hann í frambóði sem independent, en hann þetta skilgrein sig sem demokrata, já, en ef hann vinnur, þá munu einhverju svona flokkseigandafélagi segja, ég bara borga sig að bjóða fram bara hefðbundna frambjóðendur demokrata? Já, og það eru margir demokrata sem verða mjög fegnir, því það eru síðan demokratar sem hafa verið að spila sig nær makarhefingunni í til dæmis innflytjendamálum við annars staðar í Bandaríkjunum. Þannig að ég held að þetta verður allavega þannig að það verður
brjálæðislega spennandi að fylgjast með hvernig það fer og sérstaklega ef Mondani tekst að sigra að hvort að hún takist að koma málum og breyta raunverulega lífi fólks og efnaðarstöðu venjulegs fólks. Það er nú algengt að stjórnmálamenn svíki það sem að lofa, sérstaklega þeir sem að lofa kannski einhverju breytingum, þannig að við lifum við það. Já, og svo er þetta náttúrulega... West sagði Obama, hann hafi snúið að okkur í kosningum og lofað okkur breytingum. Eftir kosningar snýra sér að Wall Street og þjónaði sínu raunverulega kjördæmi. Já, og svo það er líka, þetta er náttúrulega fjármálaborg Bandaríkjanna og þessar skattahækkanir sem hann ætlar sér að fara fram með að mér finnst mjög líklegt að fyrirtækin bregðist við og þau geta bara fært sig yfir í eitthvað annað fylki og svo framvegis. Þannig að það verður örugglega einhver viðbrögð sem við erum ekki búin að sjá fyrir. En spennandi er þetta, það í það minnsta. En ef að þú er búið í New York og þið ekki vænt um borgina, ef að ég myndi rétta þér kjössið, hvað myndir þú kjósa? Ég lít svo að ég get ekki kosið Andrew Cuomo ég held maður aldrei að spyrja stjórnmálafræðinga þessu, en ég hef auðvitað unnið fyrir demokrata í New York og ég hef ekkert verið feimin að segja það, ég myndi kjósa Zola Mondani, mér finnst þetta spennandi ungu maður en hann er eins og að taka mjög skarpa beygju til vinstri sem að ég held að félist í líka á þetta að ekki kýrst ég hvort slífa. Ekki getur haldið áfram og sömu braut gæti einhver sagt sem að væri sósíalist og vinstri sinni. Ef við tökum ekki beygju, þá keyrum við fram að bjarginu. Já. Eða keyrum á veginn. Já, ok, ef það er bjarg fyrir framan. Já, það er til dæmis í formi Donald Trump og því sem hann stendur fram mér fyrir. Já, en ég meina, ef Cuomo væri ekki með þessi mál á sér, þá er hann líka mjög fær stjórnmálamaður, en hann er auðvitað svolítið meira að því sama og ég hugsa ef maður hugsa bara fyrir borgina, þá held ég hún verði að fá einhvers konar breytingar og einhverja von og það er líka þetta sem að lætur fólk svolítið tikka og heldur þessum áhuga á stjórnmálum að það eru þetta vonun að lífi geti orðið betra og skemmtilegra Svo reyndar er þannig að því sem vonbrigði verða fleiri að þá eins og hefur komið fram í könnunum í Bandaríkjunum það er bara fleiri og fleiri sem hafi ekki trú á lýðræðinu. Já, og það er stórhættulegt. Já, þannig það verður að koma eitthvað almenningur verður að fá eitthvað út úr þessu sko. Það er ekki hægt að þjóna bara Wall Street endalaust og vona að almenningu bara setti sig við það. Þetta verður í þessu upp. En ég veist að blanda af Cuomo og Mondani væri kannski fín niðurstað svona fyrir þannig að hlutin færi heldur ekki á hliðina sko að ég er svona meðalhófsmanneskja að en þetta er alveg brjálæðislega spennandi. Það er það því að tala um þetta svo óttin við það er svolítið að vitna í sko óttan rauðu hættuna að fara á hliðina. Maður gæti sagt þess svo að undanfærin sko 30 ár hefur New York og Bandaríkin verið sett á hliðina. Já. Þannig ef þú vilt ekki breytingar, þá viltu bara borg sem eins og Mondani hefur bent á, að venjulegt fólk bara getur ekki búið þarna. Við getum ekki búið í borg sem er bara smíðuð í kringum þarfir hinna allra ríkustu. Nei, og það er ekki bara með það að rekja fólk út úr borginni, þess að getur ekki lifað í þessu, heldur situr eftir óbærilega leiðilegt samfélag, því að við verðum að hafa samfélag þar sem að allir geta lifað, allir geta brauðfætt sér, til þess að geta haft þá dyglu og þá sköpun sem að New York einu sinni var. Já. Ég meina það er bara spurning hvernig sko að því að hættan við að bera fram svona mörgmál sem ég sagði áðan að ég held að hann hafi kannski ekki reiknað með því að vinna þegar hann lagði upp með þetta af því þá hafði hann lagt upp með eitthvað sem væri kannski líklega að koma í framkvæmd að það eru mjög mörgmál sem hann er með á stefnuskrá en bara eitt af þessu stóru málum hefði dugað til þess að fá fólk með sér hann þurfti ekki svona mikið og það ég held að hættan við þetta er að hann ná í kjöri og hann ná ekki að koma eiginlega ekki nema eitthvað brota þessu og þá náttúrulega missir fólk líka trúna. Það flókið að vera leiðtogi og ég meina Móse, hann var leiðtogi. Hann stóð fyrir fram að klofnu hafi og hann sagði ef við löpum inn í gegn þá var hinum einu fyrir heila landið. Hann gæti ekki sagt, þú veist, þetta löpum allavega eitthvað áleiðis. Hann gæti ekki sagt það. Nei, og það er alveg stjórnmálin snúast líka svolítið að selja að sé raunhæf valkostur sem er annað en þetta
þetta helsi sem að er verið að bjóða okkur inn í þessari borg. Já, við værum örgulega heldur ekki að tala Zoran Mardani núna ef hann hefði ekki komið fram með svona kröftuga stefnu. Hann gæti jafnvel verið svona hár í könnunum og allt það, en það að hann sé að taka leggja fram svona skarpa uppeyju, skarpa vinstri beygju, að það gerir hann auðvitað spennandi og þetta er kannski ástæðan fyrir að ég er sem stjórnmálafræðingur en ekki stjórnmálamaður, að hann hefur gríðarlegt hugrekki sem að alvöru leiðtogar þurfum við þetta að hafa. Þannig að það er alveg rétt hjá þér að hann ætlar sér þetta. Hann ætlar að vera í gegn. Hann ætlar að vera í gegn. Bryndís Ísfold, þú ætlar að vaka í nótt og bíða eftir fyrstu tölum. Það koma kannski 1 eða 2 í nótt eða svo? Já, nei, kjörstaði loka held ég 2 í nótt. Þannig að ég... Og þeir eru ekki með svona útgönguspár? Þeir eru með svona pappirs sem að yfirleitt svona seðla sem að stinga í tölvu. Ég var að spyrja einn fyrrandi úr kosningateimina de Blasio að þessu áðan og hún sagði að það ætti ekki að taka það langan tíma að telja. En eru þeir ekki með svona útgönguspár eins og... Nei, heyrðu, ég hef ekki fundið eina einustu, það er allavega ekki komið ennþá, en það er auðvitað, klukkan er bara pínupóns. Það var kosið í Holland daginn, það er landið 1 kjördæmi, það eru birtar útgönguspár sem ég held að muna einu þingmanni. Já, og síðan voru þau bara alla nóttina að telja, það hefði engin áhuga á talningunni, af því að það vissu allir af reynslunni að útgönguspárnar eru bara niðurstu kosning. Já, verða örugglega einhvað í kvöld, ég vona það allavega, en þetta, ef þetta verður tæft, þá getur þetta ekki tíma að telja. Ok, Bryndís, kæra þakki fyrir að koma. Takk fyrir mig. Við ætlum að fara frá New York og eitthvað allt annað. Næsti kapli í leit okkar að einhverjum skilningi er rétt handa við hóllið. Alþýðufélagið er frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Já, það var einhver umræða hér fyrir kannski viku eða 2 kynfræðslu í fermingarfræðslu á Akureyri og var svona svolítið umræða í samfélaginu í kjölfar af því. Mér finnst þetta áhugavert efni og hef fengið hingað 2 presta. Það er Skúli S. Ólafsson sem er prestur í Neskirkju og Bjarni Karlsson sem er prestur og siðfræðingur á Salgæslustofunni Hafi. Til þess að ræða þetta aðeins, hvort að kynfræðsla eigi heima í fermingarfræðslu. Skúli? Já, stuttasvarið er já og við í Neskirkju áður en að ég kem þangað höfum miðlað þeirri fræðslu til fermingabarna. Bæði með fagfólki sem að starfar í heilbrigðisgeiranum, þekki vel til. Og svo líka sem er kannski ekki síður brýnt að flétta kynfræðslu saman við það eiginlega nám sem við erum að bjóða fermingabörnunum upp á. Ég segi þeim það náttúrulega, þau eru þetta á ýmsu þroskastigi þessi ungmenni á þessum aldri og svona kannski mikið farin að brjóta heilanum þessi mál, veit ég ekki. En ég nefni það við þau að þetta eru þau samskipti fólks í kynlífi sem að hafa mest áhrif til góðs og ills og þarna í rauninni skiptir það svo miklu máli að við vöndum okkur sínum umhyggju og virðingu, komum ekki fram við eigin líkama eða líkama annarra virðingarleysi og skeytingarleysi og ég bendi þeim á það til dæmis, hvort sem þeim er einhver akkur í því að heyra síðmiðaldra mann tala þessi mál við þau, að mikið af því efni sem að er þeim aðgengilegt á netinu er afskræming á þessum þáttum og það er mikilvægt fyrir þau að átta sig á því að einstaklingar sem þar eru í mynd eru sennilega fórnarlömb mansals, eru sennilega örvuð eða deyfð með lyfjum til að þola það sem þarna fer fram og það er gott að vita það á hvaða æviskeiði sem er að það er ekkert gott sem fyrir fram þarna megin við skjáin og heldur ekki gerir það neinum gagn sem horfir á og þar fer saman bæði heilsufarsleg gagnsemi
og siðferðislega ákvörðun. En hvað heldur að valdi því að fólk rökku til eða einhverjir og segi byttu á þetta nú heima í kirkjunni? Þetta var ekki í kirkjunni þegar ég fundist. Það gæti ykkur bætt við. Nei, já, einmitt. Og þá held ég kannski að það sé framsetningin á þessum upplýsingum. Það engin laununga alveg frá upphafi hefur svona siðferðislegu boðskapur verið mjög ríkur þáttur af boðun kirkjunnar og stundum finnst okkur full mikið það. Við eigum löggjöf frá fyrri öldum sem er þess eðlis að fólk var látið jafnvel gjalda með lífinu fyrir það sem þá var kallað afbrot og glæpir en við í dag myndum ekki flokka sem slíkt. En það er viðleitni til þess að hafa einhvers konar stjórn á þessum þáttum sem blessunarlega erum við ekki uppi á 16. og 17. öld í dag. Og hugmyndin þá að þetta sé andstæða guðdómsins? Já, hugmyndin var á þeim tíma svo að það þyrfti að hafa stjórn á kynhegðun fólks með allt hætti en við lítum á sé eðlilegt í dag. En ef við leifum okkur aðeins að skoða þetta í svona sögulegu samhengi þá viðleitni okkar náttúrulega ekki refsing eða neitt slíkt heldur einfaldlega upplýsing. Í dag það hlutverk okkar alveg eins og það hefur verið á öllum tímum að upplýsa fólk afleiðingar gjörða þess með siðferðislegum hætti. Þannig að mínum huga þetta mjög samræmist þetta algjörlega þeirri boðum sem kirkjan á að stunda og hefur stunda með ýmsu móti og ýmsu sniði. Og væri ekki hægt að sleppa þessu? Mér finnst það miður ef við slepptum þessu og stundum það sem ekki sagt áhrifa meira og segir meira einstaklinga og samfélag heldur það sem sagt og hlaupa yfir umfjöllun þá þætti sem snerta okkur hvað dýpst og geta haft varanlegust áhrif á okkur. Mér finnst það að segja mjög mikið samfélag ef þessu alfarið sleppt. Svo aðeins bæta við að ástæða fyrir því kannski að svona mál fara fyrir brjóstið á fólki, hafa farið fyrir brjóstið á fólki, náttúrulega kannski hvernig þetta sett fram. Að það sem sagt fjallað til dæmis persónur Nýja testamentisins á svona hispurslausan hátt sem að fullorðnu fólki getur alveg fundist áhugavert en hérna erum við náttúrulega með einstaklingar sem eru kannski með viðkvæmari afstöðu gagnvart þessu og nóg nú af kaldhæðninni allt í kringum okkur svo að við séum ekki líka taka þátt í henni á þessu sviði. Þannig að ég held að það sé hægt að gera þetta nærgætnari hátt en ég minnst að kosti frétti af að hafi verið gert til norðan. Það svona mín persónulega skoðun og svo ég ætla að fordæma það, ég var ekki viðstaddur. En mér finnst það hvað sem gerðist eða var ekki gert fyrir norðan í þessu tilviki sem þú nefnir, þá finnst mér mjög mikilvægt að þessi umræða fari fram á nærgætin hátt og af allri alúð. Bjarni, kynfræðsla í fermingarfræðslu, það ekki mikil kynfræðsla í Biblíunni? Jú, það bara alveg milljandi kynfræðsla í Biblíunni. Ég myndi alltaf segja það. Það Davíðsálmum og víðar. Já, og náttúrulega ljóðaljóðin náttúrulega bara ástar, mjög kynferðsleg, beinlíns opið kynferðsleg bók, en það ég var svo ánægður ég er bara svo ánægður með þetta svar allt sem að Skúli var að segja, ég vil bara byrja að taka undir það og hann að koma vettvangi, hann enn að kenna fermingabönnum, það eitt af því sem ég sakna eftir ég fór að vinna alfarið við sálgæsluna að hafa ekki fyrir fram að með þessa rollinga svo stórkostlegur aldur og fá spurningarnar og við vorum einmitt að rifja upp hjónin, vorum á göngu og tala þennan, ég var að fara hérna þá vorum við að rifja upp, hvenær byrjuðum við að því að ég var alltaf, við vorum alltaf bæði áratugum saman með kynfræðslu í fermingarfræðslu og hún sóknarprestur í Garðabæ og gerir þetta alveg massíft og það byrjaði á því að það voru drengir, þetta var aldamótin og drengir sem spurðu Jón Hrönn, það satt að maður fer til helviti sem maður fróa sér eitthvað stær hafði pikkað þetta og svo kom líka spurning og þetta var þessum ára þegar málið sem samkynhneigðar voru svo umdeild og bannar Biblían að gifta samkynhneigða og
það var í framhald af þessu, þetta var svona aldamóti, þá fórum við, og það sem við gerðum, einmitt það er svo gaman, þú nefnir hérna heilbrigðisstarfsmenn, við fengum bara heimilislæknin gerði Agott Árnadóttir, ég veit að hún leifur okkur alveg að nefna sér, hún bara búin að gera þetta árum saman með henni og líka með mér í Laugarneskirkju þegar ég var þar og þannig stóðum við bara hlið við hlið og fengum foreldrarna og börnin til að koma og svo bara kynfræðsla og það svo svo situr þarna auðvitað fyrir mig að setja mig í spor 13 ára stráka svo situr eitthvað drengurinn og allar þessar hugsanir, allar þessar tilfinningar sem leita á hugan og allar þessar kynferðslegu tilfinningar sem er okkur að guði gefnar og drengirnir og stúlkurnar alveg eins, þetta er bara kynin nú ekki svo ólík ef að við fáum ekki viðurkenning og speglun á það og ef það er ekki sett orð á kynferðslega tilfinningar í umhverfum sem við erum að vaksa upp sem börn, þá fáum við einmitt eins og skúli var að benda á upplýsingarnar úr öðrum og misvísandi áttum og þetta gríðara aðgengi sem börn hafa að klámi. Hvað er klám? Klám er einfaldlega kynferðsleg umfjöllun þar sem valdahalli hefur verið komið á. Klám eru afhjúpandi, kynferðsleg umfjöllun í orði eða myndum þar sem valdahalli er sérstæður dagskrá og þar með verða kynferðslega samskipti settið þann farveg að það er alltaf eitthvað sem tapar, eitthvað sem tekur og annar sem er tekin og allir tapa. Og það er út úr þessu, það er þarna, að því að þú spyrir, er Biblían kynferðsleg, heyrðu, Jesús frá Nasaret, hvað var hann að gera á sínum dögum? Annað hann að ganga og leiðrétta valdahallan, segja bara, heyrðu, eigum hérna samskipti á forsendum jöfnuðar, á forsendum virðingar. Gerum það. Og það er engin, nákvæmlega engin, eðlismunur á kynferðslegum samskiptum og öðrum mannlegum samskiptum. Það sem gildir þar eru þessir þættir, það sem er dýpstu og mikilvægstu þættir frá fræðilegu sjónarhóli er virðing og samlíðun. Og það að við virðum hvert annað og sjálf okkur, setjum okkur í annara spor, það er kjarnin í öllum góðum samskiptum og líkamlegum samskiptum og kynferðslegum samskiptum. Og þetta er nú guðspjöllin þegar kemur að félagslegum þáttum og farsæld einmitt eins og skúli var að benda á farsæld okkar í lífinu er alveg ótrúlega tengd í hvernig okkur hefur nú vegnað í þessu áhættu samanbröldi. En er ykkar öll ekki frekar veik á móti öllu kláminu sem að lengst að var eiginlega megin þorri allra samskipta á netinu voru klám þangað til að gröftur eftir Bitcoin fór að slaga upp í það og núna er líklega leitin af gerfi heimsku komin þar inn. En klámið er náttúrulega alveg gríðarlegt afl. Með allri virðingu fyrir þjóðkirkjunni þá er hún bara og þess vegna veik rödd í eyðimörkinni. En þess vegna er það hlutverk kirkjunnar að taka sér stöðu við hliðin og uppalendum. Ég er að spyrja ykkur að því að þið hefur reynslu hvort að krakkarnir komi og að þið upplifi það að ykkar leiðrétting eða ykkar leiðsögn vegi upp á móti þessum þunga klámsins. Einu sinni stóðu 3 drengir fyrir framan mig. Það var öskudagur og það var verið að halda hátíð í safnaðarheimilunum í samvinnu við foreldrafélagið og skólan í Laugarneskirkju. Dynjandi tónlist og allir í limbó. Allt sem standa fyrir framan með 3 peyjar og segja: Séra Bjarni, er það ekki satt að engin fullorðin megi snerta barn á þeim stöðum sem sundfötin hylja? Ég hefði lært þetta orðalag af frá einhverju góðu fagfólki. Jú, sagði ég, í gegnum allan háaðan. Þá gáði þið vinur sér með ormbáðaskott og ég sagði: hefur eitthvað komið við þig þar sem að sundfötin hylja án þess að þú vildir það? Hann kinkaði kolli. Viltu tala við mig? Við endum á skrifstofu
það endaði með því að ég hringdi í hjúkrunarfræðinginn skólanum. Málið fekk sína fallegu, réttu, erfiðu afgreiðslu. Mánuðum síðar hitti ég hann á götu og síðan kinkum við kolli. Þetta fór vel, eins vel og gat farið með alvarleika máls. Hann hélt heilsu og kröftum og sko, við þurfum að skapa svona umhverfi og kirkjan er bara öryggisaðili í þessu. Hún bara vinnur með heilbrigðin, öryggi og heilsa er bara fyrirbæri sem að Jesú Nasaret sett á dagskrá, Sameinuðu þjóðirnar sett á dagskrá, heilbrigð skynsemi sett á dagskrá, hver einasta fjölskylda ef hún er í lagi og það má sín mikils gegn kláminu. Herðu, en það kom hérna spurning, ef maður fróar sér, fer maður til helvítis? Skúli. Því er fljótsvara, það er réttur manneski við sín megin líkama er óvéfengjanlegur. Hvað kemur þessi hugmynd að maður fer til helvítis? Þetta er náttúrulega, það eru ýmis ákvæði í lögmálum gyðinga í fyrstu Mósebókum Gamla testamentisins sem eru af þeim toga að við erum ekki mikið að fara eftir þeim í dag. Jafnvel þau sem segjast vera bókstafstrúar eða álasa svona liberal guðfræðingum það að fylgi ekki öllu sem stendur í biblíunni. Það er alls konar nákvæma kennisetningar mataræði og hreinsunaratferli og ýmislegt fleira. Og margt af því ber merki þess að það er verið að reyna að ná svona mjög miklu tangarhaldi á fólki og sumt er talið vera óhreint, eins og til dæmis þegar konur hafa eignast börn, þá eru þær taldar vera óhreinar í ákveðin fjölda daga, 40 til 50 minni mig, og svo eru það leittar inn í musteri eftir það og eru svona einhvern hreinsunaratferli. Þetta var stundað öldum saman meðal annars á Íslandi. Blessunar, sko málið er með kristna trú. Hún er byggð upp á sögum og það er alveg hægt að taka sem sagt lögmálin og reyna að fara eftir þeim í öllum smáatriðum, en ég efast að nokkuð geri það. En sögurnar eru sá farvegur þar sem boðskapurinn kemst og fram. Er það ekki bara þú ert Íslendingur og við erum svona frekar þannig þengjandi? Við skiljum heiminn út frá sögum. Við skiljum heiminn út frá sögum, þannig að við erum mikið forréttinda fólk að hafa aðgang að þessu sögum. Þú leist Íslendingur? Kannski ger ég það. Og máttur orðsins er nokkuð sem að Íslendingar hafa alltaf haft mikla trú á. Þannig að þegar að menn eru sem sagt að taka þetta fyrir, og við erum líka gæfu fólk að því leitinu til að við pössum okkur á því að setja okkur ekki í sæti Guðs. Ég myndi svara því afdráttarlaust neitandi að fólk fari til helvítis fyrir það að prófa sér. Það er bara mín einlega trúarsannfæring og svo sé ekki. Það getur ekki lofað því samt. Jú, algjörlega. Ég lofa, nákvæmlega, ég hvorki lofa því ég fullyrði ekki, því að það sem er uppi og niðri er ekki mitt að dæma og það er fegurinn í þessu. Ég var með smá erindi daginn fyrir kollegana það sem heitir þjónundi fórusta, og þar örlar á þeim misskilningi að við eigum að vera dýrlingar í mannsmynd, láta allt yfir okkur ganga og ætlast ekki til neins af öðrum. Og ég byrjaði á að sýna þeim verk Michelangelo af Dómstegi, og það sem er svo merkilegt við það verk er að á þeirri glæsilegu mynd sem er í Vatikaninu, Sistínsku kapellunni, þar eru dýrlingarnir samankomnir, veifandi þeim kvalartækjum sem notuð voru til að stytta þeim aldur. En þeir eru vinstra megin við dómarann. Þér sem eru mér á vinstri hönd, þið farið niður til vítis. Þetta setur listmálarinn upp, og ég var að reyna að fá kollegana til að hjálpa mér að skilja það. Hvers vegna hinir heilugustu af þeim sem voru þarna Eru bæði látið brenna þessa heims og næsta? Já, þeir bara, þetta er það sem hefur ekki séð þessa mynd. Þetta er það sem að Michelangelo setur upp. Þetta var hann ekki, Michelangelo ekki fættur þegar Njáll var uppi, og þarna sjáum við kannski að listamaðurinn bara túlka það, að það er bara ekkert okkar að dæma. Jafnvel hinnir göfugustu á hans tíma eru undirseldir sömu duttlungum og aðrir, og réttlæti þessa heims er að samaskapi aldeilis ekki óbrigðult. Það eru margir góðir einstaklingar sem verða fyrir hræðilegum örlögum. En varðandi
ef ég segjum að spurningunum sé full svarað, þá finnst mér líka áhugavert að velta fyrir sér sko hvernig svona samtal fer fram, og ég svo heppinn að það sem ég þjóna í Neskirkju, þar geng ég inn í svona ákveðna rútínu í fermingafræðslunni sem hefur bara gefist vel, og margt af því eitthvað sem ég vil bara halda áfram með. Og bara núna daginn, síðustu viku, þá vorum við einmitt með samkomu, fermingabörn og foreldrar komin saman, og við prestarnir höfðum sáralítið hlutverk. Verkefni var einfaldlega það að þau tóku einhverjar myndir sem að samstarfsmaður minn hafði klippt úr ýmsum litríkum tímaritum, áttu að fara í gegnum ægilega hrú af þessum myndum, velja eina sem að gat til dæmis og sína síðan, voru svo saman foreldrar og börn, og svo áttu börnin að sína foreldrum myndina og segja við foreldrarna af hverju valdi ég þessa mynd, af hverju finnst mér þessi mynd segja eitthvað um mig. Og foreldrarnir áttu að gera það sama, og svo áttu þeir að svara ýmsum öðrum spurningum út frá einhverju annarri mynd sem þau tók, og enduðu á því að taka inn að mynd sem að þau komu sér saman að lýsti þessari fjölskyldu vel. Hver tilgangurinn með þessari samveru? Hér erum við nú ekki að kenna mikið í biblíusögum, en við erum að hvetja fólk til þess að tala saman. Við erum að hvetja fólk til þess að hafa eitthvað tiltekið þema fyrir höndunum, útskýra eitthvað hvert fyrir öðru. Kannski er þetta þýðinga meiri þáttur í allri kynfræðslu heldur en það þegar að síðmiðaldra kall setur sig í einhverjar tilteknar svona fræðistellingar og ætlar að halda fyrirlestur yfir krökkum. Kannski er það miklu gagnlegra að slípa svolítið tengslin á milli fólks, auðvelda fólki að spjalla saman, hvetja það kannski til að halda samtölinu áfram þegar heim er komið. Því ég held að mikilvægasta kynfræðslan, hvort heldur við erum að tala um fermingafræðslu eða önnur samskipti, á sér stað bara í hversdagslegu umhverfi. Enginn að fara í einhverja, setja sig á einhvern stall og halda einhvern fyrirlestur. Ég bara koma bara þessu að, til dæmis þegar ég fæ að kenna boðorðin, það vil svo skemmtilega til að boðorð númer 6 fjallar kynlíf, þú skalt ekki drýja hór, og þetta getur orðið tilefni líflegra umræðan. Hvað felst í því að drýja hór? Hvað felst í því að bera virðingu fyrir líkama sínum og virðingu fyrir líkama annara, og hversu mikilvægt er það í ljósi þess að þegar við förum út fyrir þau mörk, að þá særum við fólk jafnvel ævilangt. Og ég segi krökkunum frá því. Það eru einstaklingar komnir á háan aldur sem eru enn að gjalda fyrir það að einhver fór inn fyrir þau mörk sem þau mátti ekki fara fyrir áratugum. Það er aldrei talað um þetta, aldrei gert upp. Og þannig að ég er að reyna að útskýra fyrir krökkunum, og sérstaklega í ljósi þess sem Bjarni nefndi til dæmis með klámið og skjánum og allt það. Auðvitað getur maður ekkert stemt stigu við því sem er í boði í því stjórnlausa umhverfi. Maður getur opnað augu fólks fyrir því að þetta er skaðlegt fyrir alla sem að málinu koma. Það er mjög mikilvægt að við sýnum þessum helgu vegum sem líka með okkar eru tilfinningar, þá virðingu sem þeim ber. Sko, Bjarni, þú lagðir áherslu á í sögunni af drengnum með mikilvægi þess að börn og ungmenni á þessum aldri hafi eitthvað trúnað til þess að leita til einhvers með eitthvað sem er erfitt að tala um í kannski heima eða í skólanum eitthvað þar. Kirkjan fyrir mörgum er kannski ekki þessi öryggisstaður, og sömuleiðis heyri ég það óma hjá Skúla að svona ég síðmiðaldra maður og svona vefengja stöðu sína til þess og vísa til þess að kannski verði þetta til í samtali sem að er kannski ekki svo mikið leiðsögn í, heldur bara kveikja sem að við getum komið með frekar leitt þetta. Er eitthvað, gæti það verið eitthvað í sambandi við kynfræðslu og fermingarfræðslu að kannski kirkjan hefur nú kannski ekki alveg söguna og stöðuna til þess. Ég veit að þið kannast þessu umræðu sama. Ég býst við að hinsegin fólk geti komið til kirkjuna með sömu. Ég meina,
Ætlið þið að fara eitthvað að leiðbeina hér, kæru klerkar? Þetta er svona hinn synduga kirkja. Ég held að sko, þarna erum við að tala tvennt. Annars erum við að tala kirkjuna sem stofnun og hins vegar kirkjuna sem samfélag þeirra sem vita sig syndug. Sko, kirkjan sem samfélag fólks bara samfélag syndara. Samfélag fólk sem að lifir sem iðrandi syndarar og það ekki og það sko hvað að lifa sem iðrandi syndari? Það að lifa þannig að ég sé í tengslum við iðrin mín og þau tengslum við þá vitneskju sem iðrin miðla mér, tengslum við minn innri mann og meðvitaður sundrungina í mínu lífi, meðvitaður það að lifa með særða samvisku en ekki með slæfiða samvisku. Allar raunverulega þroskaðar manneskjur eru iðrandi syndara hvort sem það trúa á Guð eða ekki. Eru meðvitaður það að þurfa að lifa í stöðugum tengslum við raunveruleika sinn, við raunveru sína, una ástandi sínu, læra að elska lífið eins og ætla ekki að hafa það, ganga í gegnum mótlæti tilverunar og leið að vera meðvitað sko brotalamirnar í sjálfu sér. Og ef þú raunverulega kynnist sko þroskari mannesku sem komin er langt áfram í lífinu þá hún alltaf þar ef hún hefur ekki sko bara stuðst við rembing eða vitundarbreytandi efni eða aðra aðferð til þess að skauta framhjá því að þroskast og þess vegna mjög mikilvægt að talandi síð miðaldra karlmann að þarna standi mitt síð miðaldra karlmaður og miðli og leyfi röddum að heyrast og setja á dagskrá að allt sé til umræðu og þá gerist það í gegnum þessi geðtengsl auðmýktarinnar þar sem að sá sem setur mála á dagskrá þess tilviki sóknarprestur út í einhverju hverfi sko, að geri það í auðmýkt geri það án þess að taka sér stöðu og þegar þú tekur þér ekki stöðu þá færð hana þá skapast trúnaður og þá gerist það einmitt vegna aldursþíns, reynslu og þroska og auðmýktarinn sem þú sýnir og mildinnar og getur náttúrulega að hugsa vítt og dæma ekki vegna þess að þú lifir sjálfur sem iðrandi syndari og hefur enga löngu til að dæma nokkurn mann. Það eins gott að presturinn sé í lagi og í stuði þegar þetta fyrir fram. Hann verður bara að vera heil manneskja og hann verður að hafa stunda sína guðfræði og unnið með sitt sálarlíf og unnið úr sínu lífi og standi fæturna sem heil manneskja. Annars maður sannarlega hættulegur í starfi. Og þetta verkefni okkar allra, ekki bara presta, heldur allra sem vinna við vandasum mannleg samskipti með fólk. Og þá gerist það einmitt að fólk kemur með sárin sín inn í sálgæsluna til prestins. Þetta það sem ég vinn við á minni stofu alfæri síðustu 12 árin. Fólk kemur með sín sár inn til þess að opna þau, til þess að horfa þau, eitthvað það sem ekki dæmt, eitthvað það sem í lagi að vera þessi brotna manneskja með svo margt sem að hefði mátt betur fara og leggjum leið lífsrá sín á borðið og horfa á þessa flóknu mynd því að allt fólk að lifa harðri lífsbaráttu og það þetta sem að kristin kirkja hún hefur því hlutverk að gegna í samfélaginu að miðla sko vera þetta skjól veita þessa sálgæslu sem hefst einmitt úti í bara hún allstaðar að eiga sér stað og svo ég man það þegar ég var að byrja í prestskap sko ég gleymi ekki þegar ég var að eftir guðsjónstu, það var bara í Vestmannu þegar ég var að byrja sem prestur, ég hugsaði svo oft þegar ég var að ganga heim, allar vegar eftir stuttar að gekk, ég var að ganga heim eftir guðsjónstur og ég skildi ekki akkur ég svona afhjúpaður, akkur ég svona niðurlæður, akkur ég gengi hérna í henglum eins og ég hafi sko bara verið auðmýktur þá ætla ég byrjaði að fatta það er vegna þess að ég var auðmýktur það er vegna þess að ég sko það að þjóna Jesú nafni ekkert annað en auðmýkingar ganga að voga að vera berskjaldaður og efast og þjást og einungis sem slíkur getur boðað trú ef þú boðar hana með þínu efafulla hjarta
Og við má bæta líka við sko að því eins og Bjarni segir með iðrunin að sko kirkjan náttúrulega ekki bara eitthvað óbreytanlegt. Kirkjan í rauninni á ferðalagi, stöðugt að endurnýja sig og endurmeta sig. Og það náttúrulega sko þær upplýsingar og sá veruleiki sem birtist okkur núna á síðustu áratugum að kirkjan hefur náttúrulega farið mjög inn í sig og verið kannski fyrsta samfélagið sem tekur sjálfa sig til endurskoðunar. Þegar einstaklingur bregst þorpinu, þá hefur þorpi líka brugðist einstaklingnum og þorpi þarf að endurskoðast og það það sem kirkjan hefur gert. Og svo náttúrulega segir maður nú bara eins og frumkvöðlinn á að hafa sagt, sko, hér stend ég og get ekki annað. Við höfum þetta tækifæri, fáum það mikla traust að það eru einstaklingar á krossgötum í lífi sínu sem að koma til okkar og við ég átti nú ágætt samtali við einn forkólsmann í siðmennt núna í fyrir einhvern tímann kom einhvern viðbur hjá okkur og ég sagði hvað að frétta og hann sagði bara nóg að gera hjá okkur í athöfnum og ég sagði bara ég bara þakka ykkur fyrir ykkar framlag, þeir eru búin að reynast okkur í þjóðkirkjunni ómetanleg vegna þess að fyrir einhverjum áratugum þá mætti presturinn í bekk 13 ára barna og bað þau að rétta upp hönd sem ætluðu ekki að ferma sig. Þetta var bara venja, hugsunarlaust norm sem allir gengu inn í. Og ég segi, við erum núna með yfir 100 fermingabörn. Þeim fjölga talsvert hjá okkur á síðustu 10 árum. Þetta eru allt einstaklingar sem vilja koma til okkar vegna þess að við erum já, í þeirra augum bara trúverðugt fólk og við viljum auðvitað standa undir því trausti og hluti af því held ég einmitt að sé það að við sem samfélagi í kirkjunni höfum tekið ábyrgð á því sem gerst hefur og höfum endurnýjað okkur og endurmetið okkur í því ljósi. Núna til dæmis eins og við tökum sem dæmi þessum Bjarni stóð nú aldeilis í stafni í þeirri baráttu sem varandi mál samkynhneigðra sem kostaði miklar þjáningar en eins og Bjarni hefur nú bent á við þetta borð að þá voru þær þjáningar kannski bara nauðsynlegar til þess að við gætum bara virkilega farið ofan í kvikuna á okkur til þess að meta það hvernig þessi umræða endurspeglaði okkur sem samfélag og nú höfum við farið þá leið sem okkur bar í þeim efnum og hlúða þeim hópi sem hefur staðið á jaðrinum kynslóðum saman staðið í blegðun og skömm fyrir sitt eðli og það er ekkert kristilegra heldur en það einmitt að bjóða þann hóp velkomin inn í þetta samfélag okkar og opna faðminn fyrir þeim og sýna þeim að þau eru jafn mikils virði og allir hinnir ef ekki meira. Þannig að þetta, ég held að það sé þegar ég var að tala síðmjöldra mann, þá var ég að tala einhvern sem að setur svo einhvern stall og allar að halda fyrirlestur yfir. Ég er að segja mikilvægasta kynferðslan á sér stað í afslöppuðu samtali. Sumir segja langt best fyrir foreldra eða vilja miðla þessum hugmyndum til barna undir stýri. Þegar unglingurinn situr við hliðina á munum undir stýri og maður heldur bara stýrið horfið fram á veginn, þá er kannski mjög gott tilefni til þess að lauma að þessum gagnlegu sjónarmiðum sem að þurfa að heyrast. Við getum ekkert ráðið því hvaða afleiðing áhrif það hefur en maður getur samt alltaf lagt sér fram því þetta skiptir svo miklu máli og við ættum að vita það betur en nokkur annar við sem erum í kirkjunni. En er ekki skrítið að hlusta okkur segja þetta þegar við báðir prestar og ykkar starfsvætt okkur er predikunarstóllinn sem er svona trappa upp svo þið séu svolítið yfir við erum búin að taka og þið séu sannlega yður já, ég segi það ekki en Jesús segir það en hann má alveg segja það, ég segi það nú sjaldan en við til dæmis í Neskirkju tókum niður predikunarstóllinn mikil mubla sem að eiginlega svona kom manni fyrir einhvern veginn faldi mann svolítið eins og veggur á milli okkar og safnaðarins og það var eitt af því sem ég fór að venja mig á var bara að sniðgáka þessa mublu algjörlega og standa bara fyrir framan fólki og eiga við það og tala þannig við það milliliða laust
En predikunin, ég meina að það svo hittist fólk í kaffinu og eftir og þá þetta að taka prestin og beinin. Já. Ég fór eins og í messu í Suður-Nóri, þar sem leikmannakirkjan hafði haft mikil áhrif. Já. Og mér finnst það mjög gaman að allt í einu byrjaði maður að tala þarna, standa upp einhverju 3 bekki fyrir aftan mig. Okay. Og byrjaði að fara með predikuna. Þeir hann verður bara að vera á jafnsléttu. Það má ekki vera einu svona þessi 3 skref sem aðeins fyrir ofan, það bara svo allir sjá aftast að bekk. Nei, þetta, veistu, ég hef aldrei heyrt segja þetta, Skúli, hjá ykkur. Sko, ég notaði aldrei predikastólinn í Laugarneskirkju þessi 16 ár sem ég var þar, nema jólum og páskum, þá gerði ég það fyrir söfniðin að standa þar, en ég sagði alltaf það, ég held að þessi svona 12 gráðu halli og þá, sko, ef við förum yfir hann, þá dettur út detta góðu fréttan ekstra á milli, sko. Við þurfum að vera í auksambandi, það eðli góðu fréttana, sko. En hérna, já, sko, og það sem mann langar að segja þetta. Mér langar að spyrja aðeins þetta af hverju fólk verður svona kvekt þegar að heyra þessi kynfræðsla í fermingarfræðslu og finnst það skrítið. Kannski fólk sem ólst ekki upp við það. En þetta einhver leyti tengt bara eitthvað svona tvíhyggju í heiminum að Guð tilheyri hinu andlega en djöfullinn hinu líkamlega. Og þú talar svona breiska mann eða synduga mann og ég með Jesú sem með einhver leið væri til þess að útskýra hann að Guð hefði tekið á sig mannlega hold og reynt að sýna hvernig við getum farið með guðlega neista í mannlegu holdi, ekki með því að afnæta því eða hvað. Þannig að spurningi hvort að hugmyndi fólks erindi kirkjunar sé að það svífi svolítið svona yfir okkur og eigi kannski ekki við alveg á okkar leyndarstöðum sem að tala staðina sem að sunnskiljan hýlur. Það gaman í rauninni að það samtal skuli fara fram því að það maður búin að læra eitthvað í lífinu og það einmitt það leið og það verður einhver andstaða við það sem manni finnst eðlilegt og sjálfsagt og þá maður knúinn til þess að færa rök fyrir því að útskýra sína minnst ákosti fram á það hver sjónarmið manns og þetta sjáum við til dæmis bara hvernig til dæmis þjóðkirkjan starfaði þegar við vorum með nánast einasta mannsbarn á Íslandi innan okkar vébanda. Það var í sjálfu sér ekki mjög ögrandi starfsumhverfi ímynda í mér þó að prestar hafi haft mjög mikið að gera og mikill erill. Getum sagt með mikill einföldun og biðið þá afsökunar sem að móðgast afgreiðsla. Það leitar einhver tilmann sem að sinnir því verkefni sem manni falið að sinna. Í dag erum við náttúrulega bara hluti af litrófinu í samfélaginu, skoðana og sjónarmiða og hópa. Við þurfum að hafa miklu meira frumkvæði. Og þegar þú nefnir þessa hópa, ég veit ekki hversu fjölmennir þeir eru eða hversu ígrundaðar hugmyndir þeirra eru, en það náttúrulega mjög margt, sem að segja það nú bara í biblíunni sem bendir til þess að þessi tvíhyggja sé ekki alveg sá boðskapur sem það má finna. Jú, vissulega má finna staði til dæmis í Jóhannesarguðspjalli þar sem að talað þetta sem andstæður en við segjum í hverri messu ég trú á Guð föður almáttugan skapara himins og jarðar. Það jarðneska strax ávarpað og við erum með jarðnesk efni í þessum 2 sakramentum í lúterskri kirkju, vatn og svo brauð og vín. Það líka til að undirstrika það þegar jarðneska hefur mikið gildi og þannig að það má sannarlega vísa í þunga hefðarinnar í þeim efnum að þessi boðskapur okkar Bjarna engin heresía. Þetta allt í samræmi við upprunalega. Hvernig orti Sigurbjörn gamli eigi stjörnum ofar á ég þig að finna meðal bræðra minna mín þú leitar Guðs nærin blærin blómið barn á mínum armi ást í eigin barmi ertu hjá mér Guð. Sko þarna holdtekjan boðuð og hinn persónulega og pólitíska afleiðing holdtekjunar. Hvar sem þrautir þjaka þig ég heyri biðja, viltu veikan styðja vera hjá mér þar. Og bara ekkert pólitískara og ekkert hefur meiri félagslegar og tilfinningarlegar og kynferðslegar afleiðingar heldur en það að það skuli standa og vera að við skulum
að kristin kirkja skuli gegnum aldirnar hafa boðað það og ekki gleymt því að orðið varð hold og hann bjó með okkur fullur náður og sannleika. Og þetta er okkar, það er okkar verkefni að finna út úr því á hverjum nýjum tíma í kirkjunum sem alltaf var að breytast af því hún er einmitt, eins og Skúli var að segja, þetta er fólk á ferð, við neglum aldrei hælana alveg til jarðar, við erum alltaf tilbúin að taka upp tjöldin og halda áfram til þess að fylgja drottni í þessari köldu vörld, fylgja Jesú Kristi. En uppbyttu, má ég aðeins skjóta inn? Ég held að sumir vilji það ekki. Nei, ég er alltaf á einhverjum ani, hérna er alltaf verið að toga mér eitthvað, getur þið ekki verið kjur og við getum ekki bara verið eins og þið voru þegar ég fundist. Þarf þú endilega að koma, þitt hlutverk er að vera kjur og halda einhverju festu í lífinu. Það er nóg af liði sem eldir allar dellu hugmyndir sem er hér flæðum. Verð þú kjur? Og þessi krafa, þessi bæn, þetta er bara manneðlilegt, þetta er bara bænan það eiga nógu gott foreldri. Það er við þekkjum það öll sem að þjónum í prestskap að í sálgesslunni gefst manneskjunni kostur á því að koma og vera hreinlega í barna sjálfinu. Þú ferð inn í þú ferð inn í þú kemur og þú ferð að því að þráin eftir því að það sé eitthvað stöðugt, það sé eitthvað sem virki og ég fái hlustun, þetta er þráin og hið stöðuga sem kirkjan boðar og breytist ekki. Er það Jesús Kristur upprisinn öllum mönnum til hjálpræðis. Guð hefur í Jesú Kristi tekið allan þennan heim, þennan sundraða, þjáða heim, þessa veröld í fangið sitt og mun leiða það allt til lífs með sér. Það breytist ekki. Himinn og jörð munum líða undir lok, en orð mín mun aldrei undir lok líða mælti Kristur. Og kristin kirkja síðan bara fólk sem að finna út til byrju, hvað þýðir þetta núna? Hvað þýðir þetta núna? Getur þetta til dæmis þýtt það núna að ég víki mér ekki undan því að vera vitni af aðstæðunum bara eins og þær eru í samfélaginu á hverjum tíma eða í lífi barnsins míns þegar það er að byrja að taka út kynþroska og ég ætla bara að standa með því, ég ætla að vera því samferða og þegar það spyr þá ætla ég að gefa því réttar upplýsingar og þegar og svo í þjónustu kirkjuna þegar fólk ratar í raunir og erfiðleika sem eru fyrirsjáanlegir. Við erum búin að ganga í gegn svo mikla siðvæðingu núna, veraldlega siðvæðingu, við ætlum að leysa þetta, vókið var það og er það að hluta, að leysa mannlega vanda með því bara að haga sér á meðan og dæma lifundur og döða og svo núna sitja á minni stofu svo kemur ungt fólk og það hefur gerst og það hefur gerst sem aldrei skildi hafa gerst í lífi pars sem situr þarna í mínum brúna sofa að það hefur verið haldið framhjá eða það hefur einhver barið einhvern eða það hefur verið með einhverjum hætti farið yfir mörk og valdið tjóni í samskiptum fólks og þá gerist það nánast undantekningarlaust vegna þess að fólk er ungt og það hefur þessar upplýsingar á nútímanu þar sem við höfum algjörlega gleymt og mist tökin á því að skilja eðli fyrirgefningar í mannlegum samskiptum, byrju hvernig má vinna hana fram, er það ekki bara meðvirkni að fyrirgefa og sá aðilin í sambandinu sem að hefur brotið er bara persónulega stíin inn í eitthvað helvíti sem er algjörlega ný skilgreint áður höfðum við það nú eftir dauðan Nei, núna er það komið inn í stofu og inn á netið og þegar fólk hefur brotið af sér eins og við gerum þegar fólk hefur brugðist og svikið eins og við gerum þá trúir ungt fólk því í dag að það sé engin leið það veit ekki að það sé hægt að endur vinna trúnað í verki sem hefur rofin í verki kristin kirkja sem samfélag hún þekkir þetta, hún þekkir þessar leiðir á gamla málun heitar að yðrun og yfirbót og endurreisn hlutverk prestins í dag er til dæmis mjög mikið það að miðla þessari góðu frétt já, við erum bresk, við erum syndugar manneskjur, við erum fætt sem erfða syndin, við erum fætt sem syndugar manneskjur og þess vegna er barnið áður en það er skýrt klætt í hvítan kjól sem er ofur síður og það er verið að segja við það, elsku barn þú átt eftir að gera fullt af mistökum í lífinu
vertu óhrætt við að í þínum mistökum við munum elska þig gegnum þau svo þú verður þeirri manneski sem í þau býr. Og það er þessi þekking á því að vera manneski, bara syndug manneskja sem að kristin kirkja alltaf stendur fyrir í mildi og víkur sér ekki undan því sko að vera aðila því samfélagi sem hún er að þjóna. Þannig að það er, og þar þurfum við náttúrulega í sífellu að glíma við yfirborðsmennskuna, glíma við embættismennskuna, glíma við það að vilja hylja okkur í öllum flóknu guðfræðilegu orðunum og jari til þess að miðla góðu fréttun sem er í holdinu, er í holdugunni. Án þess væri Guð bara andi sem myndi dæma okkur eins og okkur hætti til að gera hvort við annað. Og ef við höfum hátt upp hafið fjarlægan á Guð, ef það er okkar Guðsmynd og Guð sé bara hátt upp hafið og fjarlægur og sem horfa á okkur með dómi, þá er það vegna þess að það er okkar vinnutilgátt í lífinu að gera svoleiðis. Ef við eigum nálægan kærleiksríkan Guð sem Biblían sannarlega sýnir og boðar í Jesú Kristi, þá er það vegna þess að okkar vinnutilgáttur í glímanum við lífið eru varða nánd, varða skilning, varða virðingu, varða samlíðun. Og þú talar svona vegvillur vóksins sem er eiginlega fjarlæðina í slíku ástandi þegar við horfum ekki á okkur sem breyskar verur bundnar þessu mannlega holdi og þessari mannlegu tilveru sem að við getum aldrei orðið fullkomin, við getum aldrei orðið tilningar. Sko tilgangurinn í þessum heimi yðrunar og allra þeirra athafna sem tengdust henni í gamla daga, tilgangur var alltaf fyrirgefning. Kölluðu það aflausn að þú gast meiri sig að við brotin voru alvarleg, þá þurfti fólk að standa fyrir fram á söfnuðin og játa þær syndir sem viðkomandi hafði drygt. Svo fóru allir til altaris með þeim sem að hafði játað til marks það að hann var komin aftur inn í samfélagi og það stóð í konungsbréfum eftir þetta má aldrei minnast á afbroti sem viðkomandi hafði framið. Þetta var í rauninu svo aðferðafræði sem eitt sem var notuð. En þið bjóðu ekki upp á þessa þjónustu í dag? Við bjóðum upp á sálgæslu og það sem segir í stefnuskrá lúterska kirkju sem er kirkjuordinansi Kristjáns III frá 1537 það segir tilgangur altarissakramentisins er að hugga hreldar samviskur. Það er það sem við erum alltaf verið að gera og ef við værum ennþá árið 1537 í okkar boðun þá held ég að jafnvel íhaldssumustu borgara þessa lands myndu fara að kvarta. Þú býður ekki upp á þetta í Netkirkju. Ég komi og þér er velkomið. Það er meira en velkomið ef það er eitthvað sem þú vill létta á þig fyrir framann hvort það væri söfnuðurinn eða einhverjir sem að þú hefur átt samskipti við. Þetta er nefnilega að þú nefnir þetta Ég er sumulit að spyrja í alvörunni. Ég veit það. Við vitum að þetta er það sem er verið að ræða sem er afleiðingar af bókinu. Hvað eigum við að gera við sektina? Þetta er það sem að kirkjan segir alltaf það þarf að játa veinlægni. Það ekki játa bara með vörunum. Ef fólk er sannfærður að hafi gert rangt, þá sé þetta aðferðin bæði til að komast aftur í sátt við samfélagið og auðvitað eigin samvisku. Og þetta sjáum við auðvitað í okkar menningu að það er náttúrulega kallað eftir alls konar yfirlýsingum frá fólki og þegar þær eru komnar og eru trúverðugar þá er hægt að halda áfram. Þær eru það kannski aldrei, því það er alltaf einhver sem segir ég veit það ekki, ég veit ekki alveg hvað ég trúi þessu. Meta það fyrir sig, en þetta er í rauninu svo fórn sem að þarf að fremja til þess að endurheimta það sem var brostið og allt þeirra sakramenti er í sínu skilingi ákveðin fórn, það er kannski efni í annan vital. Þetta var áhugavert ferðalag frá kynfræðslunni yfir í holdið og guðsmyndir og bók og fyrirgefninguna. Alltaf gaman að tala við prestana. Þakka ykkur kærlega fyrir komuna, Skúli og Bjarni. Takk fyrir sömuleiðis. Og við höldum svo áfram hérna við Rauðaborðið. Við erum alltaf reyna að skilja okkur sjálf og heiminn. Næsti kallur eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is
Já, þá komið að leikhúsi. Ég var sendur í Tjarnarbíó að horfa á Jónsmessu nætur draum eftir Vilhjálm Shakespeare, gamlan höfund, og fór á það og hingað komnir góður hópur aðstandenda þeirra sýningar. Það hérna Rakel Ýr Stefánsdóttir sem leikur í sýningunni, Snæbjörn Brynjarsson sem leikhússtjóri, Kristín Þorsteinsdóttir sem leikur, Mari Ellingsen sem leikstýrir og Heiðdís Hlynsdóttir sem leikur. Verið velkomin. Takk fyrir. Þetta var aldrei skemmtilegt, en fyrst kannski að spyrja hvað er verið að setja upp þetta gamla leikrit? Góð spurning. Ég meina, af hverju þessi saga sem var skrifuð fyrir 400 árum ennþá og relevant í dag? Hún fjallar náttúrulega ástina og hvernig hún margslungin og flókin og ég veit ekki með ykkur en ég allan að hef ekki ennþá fundið út úr í hvernig ástin virkar eða hvernig maður getur látið einhvern elska sig eða hægt að elska sig eða ég veit ekki. En ég finnst hún relevant. Fólk notar nú alveg svindl þarna? Já, þau nota töfra. Já. Fólki nota töfra. Verður fyrir töfrum. Verður fyrir töfrum. En er þetta ástina? Þetta leikrit sem fjallar ástina og þetta vinsælasti og ástsælasti gamanleikur Shakespeares og eitt vinsælasta leikrit allra tíma og sett upp ótrúlega oft, sérstaklega með hvað gamalt. Já, en Snæbjörn nú með tölur í samt það. Ég tók saman smá tölfræði yfir þetta, eða svona fann gegnum skemmtilega vefsíðu shakespeareanswers.com sem að fylgjast með svona í einum enskumælandi heimi. Og það verið að leika þetta núna bara? Já, það bara nokkrum stöðum. Það verið að setja upp Jónsmessu nætur draum á nokkrum stöðum núna akkurat í augnablikinu og síðan þeir byrjuðu að halda tölfræði yfir þetta þá sem þetta ekkert fyrir svo löngu síðan, það svona 1 áratugur eða svo, þá þeir búin að telja 190 uppfærslur í atvinnuleikhúsum og það miklu meira en hinn Shakespeare leikritinn það sem kemur næst kannski eftir Hamlet og Rómeó og Júlía og svo og svo þessi frægustu konungaleikrit Macbeth og Ríkharður III og svona en Jónsmessu nætur draumur sett upp alveg örugglega í 9 til 20 uppfærslum árlega í einhverju stóru atvinnuleikhúsi einhvers staðar og þá maður náttúrulega ekki að telja alla áhuga leikópana sem myndu ekki teljast með í þessu? Já, ég veit ekki hvort að við myndum teljast með náttúrulega gögnin á Íslandi berast mjög sjaldan í svona tölfræði þetta náttúrulega bara að taka ákveðin lista af leikhúsum í hinum enskumælandi heimi en ég svona með grunnar að svona heilt yfir líka bara á þýsku og fransku og annar staðar í það sem þeir að setja upp bara svona vestrænt leikhús eða það sem Shakespeare vinsæll þá sé Jónsmessu nætur draumur vinsælasta leikritið og þetta líka það leikrit sem hefur oftast sett upp eftir Shakespeare á Íslandi. Þetta vinsælasta leikrit í heimi? Þetta náttúrulega bara alveg geggja en það bara líka því það svo ótrúlega skemmtilegt, ekki sammála? Það eiginlega spurningin, hver þetta svona, hver galdurinn þetta? Við þetta leikrit? Ég veit ekki, ég held að það sé kannski bara að það svo margt í því sem fólk getur tengt við, hvort sem það þá ástin eða haturinn og það náttúrulega þunn lína þar á milli og einhvern veginn þessi galdrar og tengslinn við móður náttúru og ég meina Íslendingar og álfarnir og ég veit ekki, mér finnst einhvern veginn svo margt sem hægt að tengja við á sinn hátt og maður getur leikið sér líka svo mikið með leikritið. Þannig eins og, ég man ekki, það var einhver gagnrýni þar sem hann verið að minnast á að hvernig Jónsi gerði óperun munið eftir þessu. Það var eitthvað svona, hvernig hans ferðalag var og afbrýðsemin var í þessu leikriti versus aðrar uppsetningar. Það hefur aldrei sést áður allavega hjá þessum gaggrínanda hjá þessum gaggrínanda og það einhvern veginn það hægt svo mikið að leika sem með þetta. Þetta líka svo mörg leikrit í einu leikriti. Þú ert með álfana, þú ert með handelsmennina, þú ert með elskenduna sem svo allt öðruvísi hver fyrir sig og síðan þú ert komið með nóg mikið af ástsjúkúlingunum að þá koma handelsmennir inn og þú ert komið nóg af þeirra fíblátum að þá koma álfarnir inn með allt annað einhvern veginn bragð. Þetta svo ótrúlega vel skrifað upp á það að áhörðunum leiðist aldrei. Það alltaf eitthvað nýtt að koma og eitthvað ný innkoma af einhverju skemmtilegu Snjall höfundur.
Svolítið. Við erum kannski að tala svolítið eins og fólk viti hvernig þetta leikrit Þetta leikrit semst bara svo að því að ég hérna leikstjórinn, þá leikritið byrjar á því að það ungt fólk sem að elska hvort annað og þau fá ekki að giftast. Feðraveldið bara bannar þeim það, pappin vill að stelpan giftist öðrum og hertoginn segir bara pappin ræður og það verður til þess að þau tvö flýja út í skó. En svo líka annað par sem að því miður elskar ekki hvort annað, að því að strákurinn úr því pari elskar konun úr hinu parinu og hún elskar hann og hann elskar hann og hann, og hann má ekki giftast henni. Þetta verður svolítið svona vitleysa hjá þessu unga fólki sem að langar að ná saman og þau flýja út í skó og flýja lögin og flýja reglurnar. Og þegar þau eru komin út í skó að þá eru þau náttúrulega komin út úr forminu og út úr kassanum og eru komin út í náttúruna þar sem að gilda allt önnur lögmál. Og komin út í kaosið, út úr reglunni. Já, algjörlega. Og þar ráða álfarnir ríkjum en þar líka ástin í annarri mynd. Þar er og ég bendi á Heiðdísi því að hún álfadrottningin. Þar álfakonungur og álfadrottning sem búin að vera gift í mörg þúsund ár. Og það bara trouble in paradise þar. Eins og allir vita sem að reyna að halda sambandi gangandi í nokkra áratug. Nákvæmlega. Það endar alltaf að stirna. Það er hægt að vera ungur og ástfangin og vitlaus og svo er hægt að búin að vera rosalega lengi og sambandi orðið kannski pínu slitið og komnir alls konar brestir í það. Þannig að þau eru í bara hjónabandsvandræðum þegar við kynnumst þeim. Já, þeir eru búin að opna sambandið. Já, þeir eru bara búin að opna. Margir hafa prófað það. Þeir eru búin að opna sambandið og þau eru rosalegri valdabaráttu og álfakonungurinn búin að fá sína hægri hönd sem búkki, sem eitt skemmtilegasta hlutverk leikbókmenntana, þessi ótrúlegi álfur, til þess að koma með sér í lið, að finna töfraplöntu til að byrla drottningunni til þess að hún láti á stjórn. En þá berast þessir ungu elskugar úr Aþenu inn á völlin hjá honum og hann byrjar að hugsa, fyrst ég að þessu, þá get ég nú líka alveg eins reynt að leiðrétta þetta púsl hér, þannig að réttur maður elskar rétta konu og svona. Nema að álfurinn búkki, hann hrekkjóttur. Hann er hrekkjóttur. Hann er hrekkjóttur og hann ruglast, þannig að þetta verður bara verra. Þetta verður allt bara verra. Þannig að sá sem að elskaði rétta konu, hann farin að elska aðra konu og þetta allt komið í vitleysu. Og síðan flettist inn handvarsmenn sem verður að æfa leikrit fyrir brúðkaup hertogans og þeirra ásti kannski bara á listinni. Þeir vilja spreyta sig í listgreinum og þeir æfa. Og svolítið sjálfur sér líka? Já, svolítið sjálfur sér, og þeir fóru út í skó að æfa og þá fléttast inn búkki aftur og breytir einum þeirra í asna og síðan byrjar astnin að álfadrottningin að elska astnan og þetta fer bara bara í mesta flækjustig algjört flækjustig og síðan leysist úr því endanum náttúrulega. Þannig að þetta verður alveg farsakent á köflum en samt með svona djúpum undirtón Shakespeares og ótrúlega listfengi í textan og svona, en þetta er svona söguþráðurinn, þannig að þá það komið á hreint. Já, auðveldur, skýr. Og gengur upp sem bara saga og gleðileikur. Já, algjörlega. En þið talið að þetta vísi yfir eitthvað sem er raunverulegt, eins og ástir og öflun, elska en ekki verið elskaður. Já. Sem er sárt. Já, það er hárrétt. Og fá ekki elskast. Já. Sem er víst líka sárt. Það er flest sárt við ástina eitthvað. Svona þegar hún upp á sviði, því að það er eiginlega vellukkuð ást dugar ekki í marga þætti. Nei, þetta verður svona dramatísk spenna. Þetta er svolítið svona eins og Rómeó og Júlía, para flýja og með ekki ná saman, sem gæti alveg verið svona uppskrift af harmleik. En enda bara vel. Já, svo það er mjög vinsæl kenning að þetta hafi verið skrifað fyrir brúðkaup því að svo enda náttúrulega sagan af því að handverksmennirnir eru að flytja verkið inn í brúðkaupi og þetta eru svona margir hlutur sem maður sér í fleiri verkum eftir Shakespeare, það er skemmtilegt að hann skrifar oft leikrit inn í leikriti og þannig er margir að spekulárið yfir hvað handverksmennirnir eigi að tákna hvort hann sé að skrifa einhvern annan leikhóp sem hann er að skjóta á, eða er hann að skjóta á sjálfan sig eða er hann að bara gera lítið úr þessu handverksmanna leikhúsi sem var eru eiginlega svona fyrirrennarar atvinnu leikhúsins í Bretlandi. Já, gaman.
Rakel, þú hefur verið í nokkrum verkum Shakespeares. Hvernig finnst þér munurinn? Jú, munurinn gífurlegur. Þú varst í skoska leikritinu, við leikarar þorum alltaf að segja. Nei, einmitt. Nafnið af því leikriti. Macbeth sem er Jú, ég var fyrsta nord þar og það var ótrúlega skemmtilegt ferli og alveg ótrúlega gaman að takast á við Shakespeare. En það er líka svona frjálstúlkun hvernig þær eru leiknar. Já, eins og eins og alvörinn, jú, ég það er annar heima verur, það þýðir ekki að leika þetta venjulega. Já. Þetta er orðið þitt specialty. Þetta er mitt specialty og ég er svo þakklátt að fá að vera bara þar, það er ótrúlega skemmtilegt. En það var mjög þungt, alveg að því að líka bara þar það er svolítið svartur harmleikur og meðan þetta er mjög mikið ljós í þessu. Og bara umfjöllunarefnið þar er stríð og það líka bara fyrst og fremst er svo nálægt okkur. Þannig að Norðurnar eru ekki alveg í stríðinu, það eru bara planta þessari hugmynd. Það eru að planta hugmyndum og það getur vel gert alla geðvika með þessu. Já, það er. Ég held að þú eftir að vera forseti. Já, það bara fyrir eitthvað í gang. Eru norðurnar ekki með fake news bara? Jú. Þær eru að búa til þess konar raunveruleika. En það er svolítið gaman að þú skuli fara úr því að leika norn yfir að leika álf. Já. Og margir sem eru búin að sjá Rakel leika þennan álf finnst bara eins og hún sé bara ekki með sama þyngdaraflið hafi bara ekki sömu sé ekki einn sterkt lögmál í hennar lífi þannig hún bara svona einhvern veginn purast og fyrir. Það var einhver sem sagði líka bara hún var ekki viss hvort að einn álfurinn hafi verið manneskja manneskja og það var allir tíma bara hvað er í gangi hvernig getur hún aðeins því sem getur flogið þannig að það er ótrúlega skemmtilegt skapanornin er eitthvað vel með mér í liði þannig í búka það er Ég fjallar svolítið leikhúsina og ég tek þannig að ég veit ekki leikhús og svona en ég tek bara svona erindi í verkana og segi bara þetta, ég meina þeir að setja þetta upp og þetta er bara innlegginn í samfélagsumræðinu eins og hvað annað eins og listin á að vera, þannig fjöllum við bækur og leikhús og myndlist og svona þannig við erum ekkert að fjalla það einhverju sér hólfi Er eitthvað erindi sem þetta verka á fyrir utan bara galdurum við að geta setta upp sem á við í dag Kristín framleiðir verkið, hvað er þetta heldur þú? Já, mér finnst það. Þú talar að það vísi til þess að það kannski endilega snuðt að vera í opnum samböndum? Ég hef ekki prófað, ég get ekki um það dæmt. Ef ég prófa eitt þá get ég komið og reporta tilbaka. En nei, ég bara, þú veist, á þeim aldri sem ég er á stað í lífinu núna, að þá les ég verkið og ég tengjur svo mikið við karakterinn sem ég leik og við handarsmennina líka mörguleiti svo sem. Sem er konu með ófullnaði ást. Já, einmitt, það er hún, passar. og ég, þú veist, svona, ég tengi kannski mest við, þú veist, ungu elskutuna og síðan eru kannski fleiri sem tengja við aðra karaktera, en mér finnst bara einhvern veginn, ég man eftir að lesa þessar senur og finnst bara eitthvað svona, finnst það svo ótrúlega spennandi hvernig það bara fyrir að taka á við þetta mál, bara ástina, bara face first og bara verða að kanna þetta frá alls konar sjónarhornum. Og mér finnst það bara alltaf eiga við, mér finnst það eiga við í samtíðamann og mér finnst líka bara upp á þeim komnum sem koma í leikhúsi að fá að spegla sig eins og þeir spegla sig í þeim karakterum sem þeir tengja við, þú veist mér finnst ekki þurfa endilega alltaf að ýta meiningunni á áhorfendur, þú veist, mér finnst áhorfendur alveg mega tengja við það sjálfir og mér finnst það líka svona eitthvað sem við hefum gert með þessu uppsetningu er að bara svona, hún er svona stráng heiðarleg, þú veist, tókum bara textan og þessa frábæri þýðingu Þórarins Eldjárns og við bara fundum hvað í henni tengjum við og lyftum því en við erum ekkert verið að búin að breyta neitt svo miklu, við erum ekki búin að setja neitt konsept ofan að það sem er oft gert sem getur verið mjög flott en okkur fannst svolítið spennandi bara að leyfa verkinu að anda, þú veist, það eru margir sem hafa ekki séð þessa uppfærslu, þessa sýningu og leyfa sögunni svolítið að lifna við á þann hátt sem hún er skrifuð. Þannig mér varst þetta mjög spennandi við þessa uppfærslu. Ég myndi segja, sko, fyrir mig að fá þetta í hendina sem leikstjóri, mér fannst það svona mikil ábyrgð og var að hugsa, þú veist, þurfum við að setja okkur í svona
samhengi við heiminn og hvað að gerast við í heiminum, en þetta bara mjög mikið innra heiminn. Þetta bara innra líf og þú veist, þetta með að þrá að vera viðurkenndur, að vera séður, sársaukan yfir að vera hafnað og vera útskúfaður og þú veist, eins og hjá hjónunum misskilningur, að þau ná ekki saman og skilja ekki hvort annað og svo hann að fara bara yfir og hvað ætlum við að gera í því, þú veist, og við fáum fyrst að sjá hvernig það verið að reyna að stjórna ástinni, þú veist, það verið að reyna að neyða fólk bara til að gera það sem ég vil, þú veist, og bara, þú gerir bara þetta, þú veist, og það fer allt í vaskinn, þannig að hann í rauninni sýnir, ef þið reynið að þú veist, þröngva fólki til að elska eða hlýða eða eitthvað, þá mun það ekki ganga. Love and control, það ekki að virka. Mjög mikið í samfélaginu það bara þessi stjórnun, allan minnikynslu að þú veist vilja stjórna öllum örlögum, vilja stjórna öllu, þú veist, maður opnar TikTok og það bara hanna þitt líf. Já, og bara how to seduce someone, þú veist, það bækur hvernig þú áttar að ná fólk til að elska þig, eða þú veist, ég þekki stelpur sem sko með norna ritual heima hjá sér til að fá ykkur til að elska sér tilbaka. Þú veist, þetta alveg, þú veist, maður vill svo mikið stjórna og ég held að maður fatti ekki fyrir maður lætur af stjórnunni í ykkur svona æðrleysi að þá fara hlutinir einhvern veginn að gerast, maður þarf einhvern veginn að treysta örlögunum sko og þetta svona alvöru stúdía á ástinni. Það tekið neila öll dæmi manna. Það að koma út bók sem lærdómsritunum allt ástina eftir Bell Hooks, þar sem hún reynir að greina ástina bara, hvernig birtingamyndin eru og hvernig hún mótar okkur og hvernig við reynum að móta hana. Suminni þetta verk þannig sko. Það reyna að tekið neila flest dæmi af ást. Já, þú veist, hvað ef þú elskar einhvern hann elskar þig ekki tilbaka eða hvað, þú veist, hvað ef þið hafið verið góð en eru ekki góð lengur. Ást sem eitthvað bara eins og ölvunarstig sem var í stuttan tíma sem bara rennur af asnanum. Já, það mjög skemmtilegt. Það mjög skemmtilegt. Þannig að ég sem leikstjóri hugsaði, ok, við byrjum á staðnum þar sem við verðum að reyna að stjórna ástinni. Svo förum við út í skóginn þar sem að það verður meira spurning val, að fólk fyrir að reyna að hugsa hvað vil ég og hvað vel ég. Og svo endum við á einhverjum stað þar sem að ástin snýst tengingu, að það sé alvöru tenging. Þannig að það svona boginn sem að ég var að fylgja í leikstjórninni og var svona að reyna bara að elta Shakespeare með þetta. Og kemur ágjörlega fram. Það sem ég finnst svona mest spennandi sem leikússtjóri eða listrænan stjórnandi í Tjarnarbíó þetta náttúrulega skemmtileg saga en það svo mörg bitastæð hlutverk í þessu og það svo gaman að sjá svona stóran hóp þar sem eru svona margir leikarar með almennileg bitastæð hlutverk og svona tiltölulega, þú veist, óvenjulegt hjá Shakespeare þá frekar mikið svona kynjajafnvægi, mörg góð kvenhlutverk, mörg góð kallhlutverk og bara allir með einhvern veginn svona bitastæða línur til að vinna út og það sem ég finnst svo flott í þessari uppfærslu bara hvað þau hafa tekið hljóminn í orðunum og þýðinguna hjá Þórarni og virkilega sko fært hann upp á svona stigða sem að sko mann líður eins og maður skilji allt eins og maður sé bara hlusta á venjulegt samtal fólk sko það sem ég finnst alveg afrek út af fyrir sig. Sem oftast gagnrýnis orðin Shakespeare þegar maður heyrði ekki alveg setningarnar. Já, akkurat, já. Þannig að þú kemur að þessu, ég ætla aðeins að þú tala meira ástunum eftir, en að þú kemur að þessu, svona margir á sviðinu, í litlu leikhúsi, það getur ekki gengið upp, sko. Nei, þetta stendur ekki undir sig, sko. Nei. Þetta bara hlýtur að vera bara fyrir leikhússtjóran, þetta algjört klúður. Já, þetta líka bara, Tjarnarbíó svolítið þannig að við erum að skipta miðasölu tekjum með leikhópum sem koma hérna inn sko. Þannig að þetta er hús sem kannski henda best fyrir verk með einleik eða með tveimurleikurum eða hvernig sem það nú sko. En auðvitað erum við með smá rekstrarstyrk líka sko með okkur. Þannig að þetta er nú ekki alveg svo hrikalegt endilega. En það hlýtur samt að flókið að setja þetta upp. Hvað eru margir leikarar á sviðinu? Þetta eru 12 leikarar á sviðinu sem er bara mjög mikið. Sko maður er mjög vanur að sjá kannski bara 4-5. Fólk ekkert mikið að gera þetta sko. Fólk einmitt að setja upp einleiki. Ekki einu svona stóru leikhúsin. Og ég meina þetta er náttúrulega ekki hægt nema væri ekki fyrir alla þessa 12 listamenn sem að þú veist gefa hluta vinnu sinni og leggja sér alla sinni ástríðu fram í þetta. Þú veist það er kannski svona
megin hluturinn við þetta verk, þess að uppsetningu hjartað hjá hverjum og einum, en þetta myndir algjör brjálæði. Þú veist, það mjög erfitt að skipuleggja þetta, en þetta hafðist og ég held að það sé búið að vera bara eitthvað svona blessun yfir þessu ferli og allir bara mynd leggja sig allan fram, sko. En ekkert kannski sem að maður leggur af stað með að maður veit hvað maður að fara að gera. Sko, minna ég náttúrulega fyrst... Stundu sagt á svona verkefni, sko? Já, það gerir þetta enginn að vita hvað þetta Ég og Sigríður alltaf, bekkristi mín fyrir handi og erum að gera þetta saman, framleiða þetta saman. Við náttúrulega, já, erum að framleiða þetta og útskrifumst í vor, þetta fyrst sem við gerum. Og ég hugsaði svona eftir ég hugsaði, þú veist, minna, ef maður vissi betur, þá myndum við náttúrulega ekki fara út í þetta. En mér var svo gaman að vita bara ekki betur og þá bara gekk þetta einhvern veginn upp af því að við ætluðum okkur að gera það. En ég meina ef við hefum spurt einhvern sem væri með kannski margra ára reynslu þess að þetta mun aldrei ganga. En ég meina, þetta gekk. Það gekk og gengur vel og það er eitt sem er ábærandi með þessu sýningu að hafa þetta svo gaman að þessu. Já, bæði. Það er svolítið skemmtilegt á sviðinu, sko. Já. Og það á það að vera þannig alltaf, en það bara er ekki alltaf þannig. En stundum er bara, allir gera sitt bara, og stundum eru allir bara í einhverju stuði, en þannig er bara eins og allir séu bara alveg í súper gaman að vera saman að gera þetta verk. Og leikliðin er svo smitandi. Maður finnur alltaf sem áhorfandi ef að það er hjarta sem slær í sýningunni og leikliði, að þá er það rosalega smitandi, sko. Hvað veldur því leikstjóri? Sko í fyrsta lagi er ég náttúrulega með algjörlega frábæran hóp, sko 12 ungi leikarar, þau eru sko bilinu 20-30, þú veist, bara þau eru þarna rétt, þú veist, in their 20s and 30s og þar af 6 leikarar sem eru nýútskrifaðir eða eru bara hafa aldrei stigið á svið, atvinnuleiksvið áður, þannig að þetta er bara ungt fólk með ferska menntun og mikla ástríðu og þau, eins og Kristín sagði, þeirra framlag til framleiðslunar er þeirra eigin vinna, þannig að þau eru í rauninni eigendur sýningarinnar, en ég vann með þeim með aðferð sem ég lærði í tilraunarleikhúsdeild New York Háskóla, þar sem ég lærði, þar sem ég er að nota Grotowski, sem að umbylti leikhúsinu á sínum tíma, pólskur leikhúsmaður og gerði mikla tilraunir. Og ég var svo heppin að ná bara rétt í endan á þeirri bylgju og hitti hann sjálfan og vann með honum sjálfum meðal annars og kennurum sem hefði unnið með honum og þessi tækni, hún er mjög átakamikil, þú veist það tekur mikið á líkamlega og andlega, en hún fer með leikarana mjög djúpt og hún býr til sterkan hóp og hún býr til svona einhverja sprengiorku sem að skila sér í sýningunni og sem annarkot virkar eða ekki. Já, ég hef aldrei séð hann ekki virka. Ég er að kenna þetta upp í LHÍ núna einu svona ári. Það lítur að vera þannig að maður tekur áhættu og fer eitthvað svona, getur þetta sprungið í höndunum á manni? Já, þú veist, en aðalmálið við þessa tækni er að þau fara svolítið út úr haustnum á sér og hugmyndunum hvernig það á að vera og hvernig það á að hljóma og fara meira bara inn í líkamann og tilfinningun og ímyndunaflið og þaðan kemur þetta. Og svo grípur Shakespeare þau með hennan frábæra texta og þetta bara svona verður bara mjög gott hjónaband þarna. Þannig við vorum svolítið þjálfuð sem sko hópur, leikhópur, hún kallar okkur company. Company, einhvern svona sem heitum við. og það er svo mikilvægt að þetta er náttúrulega hópíþrótt, eða þú veist, leikhúsið, maður er ekki bara einn. Þú veist, þetta rís og fellur með því að við séum heild og við séum að grípa hvort annað. Þú veist, mér finnst það líka að vera munurinn allar, maður verið í sýningum sem er bara rosalega einstaklingsbundin og það er eitthvað sem vantar. Þannig að mér fannst alltaf mikill munur að við vorum þjálfuð sem hópur, að þá erum við svolítið svona góð heild, sko. Já. Ég held að það komið bara mjög vel fram og hafi verið sem að áhorfendur tóku þetta var að sjá eitthvað svona sem að er ekki alveg hversdagslegt, sko. Nei, þetta er þetta en gamla góða ensemble hérna, hvernig býr maður til ensemble? Það var gaman að vera í þessari sýningu. Já, alveg Já, alveg bara eitt af skemmtilegasta sem ég hef gert, sko. Sammála. Það er bara þannig. Og einmitt, ég vissi alveg svolítið út í hvað ég var að fara. Eða þú veit, ég vissi alveg að þetta yrði strempið en líka bara ótrúlega skemmtilegt. Og sérstaklega að nota Grotowski með Maríu. Og bara við mætum öll saman, gerum allt saman, hitum upp saman, hitum upp og mjög einmitt, notum líkama og rödd og þetta er smá líka eins og vera aftur komin í leikarabekk eða þannig. Nefnum bara við erum bara
þú veist, við erum öll kennarar að fýta hvort annað einhvern veginn á hverju æfingu og hverju sýningu og það mætti kannski vera því að maður er kannski aldrei útskrifaður. Nei, nákvæmlega. Og ég sakna þér alltaf þegar ég hef verið langt á milli sýninga þá byrjar maður að sakna hinna sko. Sammála og ég held nefnilega að mér finnst þetta næstu betra en að vera í leikarabekk af því við pössum svo fullkomlega saman öll saman og ég var að tala við Eyju daginn sem er aðstoðarleikstjóri og við vorum bara tvær saman bara hvað er það? Hvað er í gangi hérna? Bara af hverju er þetta svona gaman? Af hverju er maður bara alltaf spenntur fyrir að hitta alla og svo er ég ekki núna eins og ég var ekki búin að hitta ykkur síðan á föstudaginn og ég var bara stelpur, ég er að sakna ykkar. Hvað ert þú búin að gera allan einhvern veginn? En ég og Eyja vorum að ræða það þetta er líka oft heppni að bara allt í einu þetta ensemble sem kemur saman bara við einhvern veginn, þetta eru bara öll púslin og þetta passar og það einhvern veginn er með þennan hóp. Ég var nú að reyna að bjóða Maríu upp á þetta, stundum smellita en stundum ekki, en hún var eiginlega hafnaði að segja bara ef maður gerir það bara rétt og smellir það bara alltaf. Ég meina það er nokkuð hlutur, þetta er þú veist tæknin og þetta er þú veist hvað fólk er þetta og hvar, þú veist, já, þetta er samspil af mörgum hlutum, en mér finnst allan að þetta búið að vera svo mikil gæfa að vinna í þessu verkefni og að það er eitthvað svona, einhverju töfra sem liggja yfir þessu og ég er búin að finna það allan tíman. Þú veist, þetta er bara búið að ganga upp, þú veist, og öll vandamál þau bara einhvern veginn leysast og ég einhvern veginn, það er magna því ég hafði einhvern veginn ekkert miklar áhyggjur. Nei. Og ég held einmitt að töfrarnir sé ástríðan af því að það eru allir að koma með ástríðuna. Bara, þú veist, við erum ekki, þetta er bara passion project, þannig að allir eru bara einhvern veginn með þessa orku, það vilja allir gera vel og það vilja allir vinna saman og það er enginn bara eitthvað svona, ég þarf að fara í vinnuna á eftir. Við erum bara að fara að koma og leika okkur. Það er svo gaman. Og þetta er ekki bara þið upp á sviði sem að finna þetta fer út til áhorfenda, margir sagt að þetta sé skemmtilegasta sýning á gamanleik Shakespeare sem þið séð. Fólk sem er vant í leikhúsi. Ég fór með mann sem að, ég tek alltaf með mér svona gesti fyrir í leikhúsið til þess að svona geta spjallað eftir á. Tók svona mann sem er ekkert svona mikið í leikhúsi. Hann var algjörlega hugfókin. Hann ætlaði að fara með bara, hann var að spyrja hvernig verður næstu sýningar því hann ætlaði að taka alla dætur sína með. Já, nákvæmlega. Ég meina, og mér líka ungt fólk, ég var eina vinkonu sem er, þú veist, kom og sagði, heyrðu, ég skildi helminginn en hló allan tíman. Þú veist, og þetta er svolítið svona, meina, að, þú veist, og líka bara með þetta, þetta er ekki bara texti, en líka, þú veist, hvernig sviðshefingarnir eru, þú veist, þetta skilast hún til áhorfenda. Þannig að fólk hvort þessi elski Shakespeare, hafi séð Shakespeare margoft eða bara aldrei stigið í fætin leikhús, að það er mjög gaman að sjá að það er allur skalinn sem labbar út með einhvern veginn. Það er líka verið að vísa í svona leik, þetta er ekki leikið eins og var gert fyrir 400 árum eða hvernig þetta var. Nei. Það er verið að vísa í ýmiss konar tegundir af gamanleik sem við þekkjum. Það er verið að vísa í líklega Buster Keaton og það verið að vísa í hitt og þetta sko. Þannig að þetta er við erum á kunnulugum slóðum. Og það er svolítið sérstakt sko, ég beðnum að leikstýra þessu, þú veist, venjulega er það leikstjórinn sem er búin að vera að ganga með í maganum hugmynd að setja upp eitthvað, en ég beðnum að leikstýra svo grípi þetta bara svona svolítið á hlaupum og ekki nóg með það heldur beðnum að leikstýra þessu fyrir 0 krónur og allir sem að koma að þessu sko fá það bara strax uppgefið, það eru 0 krónur fyrir æfingar og en svo mun ágóða miðasölu skiptast á milli og það verður eitthvað sérstakt til þegar fólk ákveður að gera þetta svona og ég er ekki ein í leikstjórateyminu, hann er með mér hann Magnús Thorlacius sem var með okkur í nokkra vikur áður en hann fór erlendis í nám. Þú veist, og struktúrin mjög flatur, þú veist, það er ekki einhver sem að segir ég er búin að hugsa þetta mjög lengi og ég vil þetta sé svona og svona, heldur þetta er, þú veist, ungar konur sem stingu upp á þessu, fá fullt af ungu fólki með sér, Snæbjörn í tegnu ofana fyrir þér að sko detta í hug að segja já við þessu og faðma þetta verkefni svona vel og svo kemur hún, þegar Magnús Thorlacius hverfur til London að læra meira, að þá kemur Eyja, Sigríður, hérna, heitum við Sigríður? Eyja sem aðstofleikstjóri og nýkominn bara með mastersgráðu í hérna leikhúsfræðum, þú veist, þannig að þetta verður svo, þú veist, og svo kemur Ásta Hafþórs, það er mikið af ungu fólki og nýju fólki
Íris Ólafsdóttir með búningana. Íris Ólafs, nýútskrifuð úr LHÍ með búningana. Það er mjög skemmtilegir. Saumar þá úr gefins gardínuefni, skiljið. Það er eins og allir síður bara einhverja marenstettur hana. Já, það var bara brunótsölulega einhverju gardínubúð og við fengum bara einhverja stranga og úr því verða til búningarnir. Sóley Ólafsdóttir, hún gerir nýútskrifuð, hún gerir sviðshreyfingar. Þannig að það er líka verið að treysta fólki, það er verið að treysta ungum leikurum fyrir stórum hlutverkum, það er verið að treysta ungum listrænum stjórnendum fyrir miklu og Fjölnir Gísla gerir gerir ljósin. Ronja með tónlistina. Og Ronja Jóhans með tónlistina. En svo kemur Ásta Hafþórs sem er með áratuga reynslu að gera gervi og við höfum oft unnið saman og hún skrifaði mér bara og sagði, ég ekki vera með í þessu og ég væri löngu búin að hringja í þig ef ég geti boðið þér laun og hún sagði, ég kem samt og hún setur svona eins og kirsubyrið ofan á toppina kirsubyrið ofan á ísinn með gerfunum sem þau eru með sem eru algjörlega mögnuð listaverk. Alveg magnað. Þannig að þetta er mikið samsköpunarverkefni þar sem allar hugmyndir voru boðnar velkomnar og hópurinn fann að þau voru ekki að býja til skipunum, heldur það bara þau sem voru komið tilboð. Þannig að það er kannski svona lykillinn líka orkunni að baka þetta. Já, mér finnst þetta æðislegt og það sem þú segir með þegar fólki er treyst fyrir einhverjum hlutum, það getur ýmislegt gerst, bara stórkostlegir hlutir. Akkurat. Þegar bara það er gefið treystið til þess að gera hluti. Það er aðeins ástina. Það er svona stúdí á ástinni, fólk með ýmsa stöðu, löng sambönd og óendurgoldin ást og ást í meinum og guðmátt og hvað ekki. Og sem er svona rannsókn á mannsálinni. Og sjálfum sér ámar ekkert að hissa á því að Shakespeare geti þetta því að hann samdi nútíma mannin. Þannig að okkur líður bara eins og Shakespeare hafði búið okkur til og það er einhver litið þar. En síðan er svona umgjörð fyrir ástina og það er ást sem má ekki. Þetta er hafnað. Og þá veldur maður kannski fyrir hvað er þannig í dag sem að einhverjir elskast en fá ekki elskast fá ekki aldrei elskast bara hvað? Ég meina það er rosalega bakslag í því ástin í samfélaginu það er rosalega bakslag og samfélagi ber ekki ástina, vill hann ekki það er kannski að því hún er kaotísk en það er mikið bakslag náttúrulega í því hver fær að elska hvern þú veist, ef við erum að tala þú veist kynsegin fólk sem að allt í einu má þetta ekki og það er fólki með alls konar skoðanir og hver má elska hvern og þú veist, þannig að það hefur ekkert breyst. Og það kannski, ég meina, fólk kannski, það er ekki engin lög núna en auðvitað er líka alltaf álit og það er kannski svona parturinn sem er meira núna viðandi er það, þú veist, þú máta með lögum en hvað finnst fólki það og fólki hefur oft mikið skoðanir í því hvernig annað fólk hægt að lifa lífinu og sumstaðar er verið að setja lög og hafa verið alltaf sett lög hvað má elska hvern og þú veist, þannig hann er aðeins að fást við það en líka þetta bara innra með okkur sjálfum þannig að sem hann er náttúrulega bestur í að því að sem er svindl eins og ég var að benda og ótíðlega hvernig okkur líður en líka með eins og þú veist, Hermía má ekki velja hvernig hún elskar þannig að það er kannski líka spurningin með þú veist, þetta hvort að konur megi velja örlög sín, megi þær velja hvað gerist í lífið þeirra þú veist, hvað er að gera við líkamann sinn hvernig skilur, þannig að það er líka kannski hinn er það ríkjandi núna að þú mátt ekki elska alveg hvern sem er það getur verið alls konar, það getur verið að það sé ekki almennt viðurkennt að það getur á milli kynja eða uppruna eða litarafti eða svo náttúrulega ægivald svona tengdamæðranna sem að vilja nú helst ekki þetta koma með þennan heim. Já. Það er mikið verið að reyna að stjórna fólki. Já. Þetta er svona kannski pínu útúr en það er mér fannst svolítið skemmtilegt að sjá hvernig tveir gagnrýnendur sáu verkið mjög ólíkt því að Silja Aðalsteinsdóttir skrifa velur fyrirsögnina Feðraveldið fær á baukinn og þá er svona sér hún verkið þannig að eða þessa sýningu sem að hún sé bara mjög gagnrýnin á Feðraveldið 400 ára feminismi og það er það augljóslega mjög mörgu leyti skilur ég minna þú átt ekki að hafa samúð með manninum sem er að reyna að stýra því hverjum dóttir hann skiptist það er ekki þar sem maður sér það alveg á textanum en hins vegar svo kemur annar gagnrýnandi sem er af annarri kynslóð og hann Katla sem skrifa fyrir Víðsjá og henni finnst ekki nóg langt gengið, það er ekki nóg skýrt
þessi fordæming á feðraveldinu sko. og það að missur leyti eitthvað sem við erum alltaf að hugsa sko. Ég veit ekki bara hvort við sem að hugsa mikið ástina, en mér finnst þess að samfélagsumræði dags í voðalega upptekin af stöðu kynjana og þú veist, það þetta bakslag í kvenréttindum víða heim, en það bara, mér finnst eins og mjög mikið bara af efni fyrir karlmennin á samfélagsmiðlum og svona, sem bara mjög upptekið af status karlmanna og bara kannski líka að það efni sem kemur inn á algoritma hjá konum, þetta svona hver status og staða kynjana í dag bara voða mikið í deglunni og líka í þessu verki. Já, nefnt. Við höfum stundum verið að tala ástina og þá höfum maður verið að segja kannski ættum við að gera bara miklu meira af því. Því að þú ert að lýsa kannski einhver svona strúktúr í samfélaginu og menn eru að reyna en afstæðin kannski svolítið svona öðruvísi. Kannski svona það nefnilega málið. Þetta hemjan einhvern veginn og spurning kannski ég gera við henni bara oflítið rými. Þetta mér bara að tala miklu meira hana Já, og kannski bara það sem Kristín var að nefna áðan, þetta með að fara í auðmýktina og gefast upp. Þú veist, það verið að reyna að búið til app og þú bara svæpar left eða svæpar right og þú bara reynir að stýra, þú bara setir inn preferensa. Þú vil þetta og ekki þetta. Já, ég sá bíómyndi í gær að fyrradag sem hét Materialist og þar var kona sem vinnur hjá svona stefnumóta agency og það bara búið að búa til lista og konur eða menn mæta bara með listan. Ég vil að hann sé þetta hár og þéni þetta mikið og svo sé hann svona og svo sé hann með djúpa rödd og svo þetta. Þú veist, og svo, þú veist, þegar upp staði, þegar við erum búin að fara í gegnum myndina, þá bara kemur bara í ljós að þú veist, það ekki hægt að mæta með svona pöntunarlista út í búð, af því það ekki, þetta ekki vara. Þetta ekki áþreifanlegt, þú nærði ekki í þetta, sko. Og Shakespeare svolítið að stríða okkur með þetta. Þannig að segja, þið getið reynt að stjórna þessu, þið munið ekki geta stjórnað þessu og þið getið reynt, þegar þið eru búin að finna ástina að reyna að loka hann inni, það ekki heldur hægt. Þú veist, þannig að þið verðið aðeins bara þið verðið að fara með þetta á annan stað. Svo getur líka bara orðið ástfangin af algjörum astna. Já. Hverju hefur ekki lent í því? Ég hef lent í því. Hvort viljið þið verða ástfanginar af astna eða lifa án ástar? En ég meina sko en ég veit sko ég finnst líka svo ást í mörgum gerðum hvað var það líka sko þú veist það ekki bara rómantísk ást það líka eins og samverkunu vinkonur þú veist það ást milli vina það ást milli foreldra það skilmist ástin vera svo margt af því sem við erum þú veist og það ekki alltaf bara með rómantísk ást. Það ekki ástin þarna að fara á milli vina þarna í þessu verki? Jú. Hún þarna í hlutverki sem hún oft í að hún getur spilt algjörlega hún kannski ekki sterkast en hún svona fyrirferðarmest í kærleikurinn getur og ég held líka mitt, þú veist, ég veit ekki ástir breytileg, þú veist já, hún einhvern veginn svo lifandi efni, þú veist, hún mér finnst kannski erfitt að hún kannski hverfur aldrei en hún breytist og ég veit ekki, mér finnst ástin vera mjög þroskast. Já, það mjög fallegt náttúrulega þessi umfjöllun vináttu samband vinkvennana Helenu og Hermíu. Þú veist, þegar Helena lýsir því, þú veist, við erum búin að vera bara eins og, þú veist, bara ein manneskja, við erum búin að vera að sauma út í sömu pulluna, þú veist, hvað vináttan líka dýrmætt og Það reynir ástin á þá vináttu. Já, algjörlega. Afbrýðsemi, samanburður, þetta allt mikið eitur. Svona slita á vinasamböndum finnst mér hafa verið miklu erfiðari heldur en oft kannski á samböndum öðrum sko. Ég veit mikið fólki tala það, bara að missa vini eða vinkonu, það bara mjög mikið harmur líka sko. Já. Þannig hann að fjalla alls konar sambönd og svo tekur hann þetta leikritinn í leikritinu. Þú veist, það eins og Snæbjörn sagði, það oft leikritinn í leikritinu hjá Shakespeare. En akkurat í þessu verki þá finnst mér að fara mjög nálægt sjálfum sér. Leikstjórinn með verk eftir sjálfan sig. Alveg eins og Shakespeare var með verk eftir sjálfan sig og væri að fara að leikstýra því. Og hann tekur bara hvernig það? Hvernig að vera leikstjóri með verk eftir sjálfan þig? Hvernig líður þér? Og hann fer bara mjög nálægt þó við séum að hlæja að leikstjóranum, að þá þetta samt aldrei einlægt, hvað hann stressaður yfir því, þú veist, og svo fer hann að hafa áhyggjur af því
þú veist, og birtir svolítið svona okkar raunveruleika sem leikhúsfólks, hvað munu áhorfandur halda? Eigum við kannski að fara minna af þessu og meira af þessu? Eða, þú veist, og það er verið að reyna að krakka formúluna, hvað mun verða til þess að fólki muni líka við okkur? Og svo megum við ekki vera of hræðileg því þá verða þau hrædd og þá munu þau hengja okkur. Og svo megum við alvarlegra þarna heldur en í dag. Þú veist, og hérna, þú veist, þannig... Það fólk hengt í svona óeiginlegri merkingu. Já, það er alveg að hengja fólk. Við erum þannig tíma. Já, jú, það er rétt. Þannig hann að gera grína, svona, ekki gera grína, hann bara svona að líta í eigin barm hvernig að vera leikhúsmanneskja og hvernig þetta að reyna að þóknast áhorfendum og svo hann líka að gera grín að okkur sjálfum innan borðs í leikhúsinu. Þú veist, ef ég með einhvern stóran leikara sem að byrjar að vera rosalega fyrirferðarmikill, þá get ég ekki alveg skammaði neitt rosalega mikið því þá get ég mist hann og þá vantar mig aðleikara og þú veist, þannig þetta er svona, þannig hann gerir mjög mikið, já, hann horfir svona inn á við með leikhúsið og svo endar hann alltaf á að láta búkka standa fyrir framann hérna áhorfandur og segja ef ykkur fannst þetta gaman, þá skulle ég klappa ef ykkur fannst þetta leiðilegt, ekki skrifum það í blöðin Við skulum endurgreiða miðan, bara ekki drepa okkur Þannig að hún, sko, Búkki í rauninni bannar gaggrínendum að vera og sko kallar það ekki vera með nýðingstönn þannig að það er svolítið erfitt fyrir gaggrínend að labba út eftir þessa bón og ætla að fara að skrifa eitthvað mjög ljótt, sko Já, flestir sem að stíga kannski við það. Já. Ef að þeir hafa nýðingstönn þá gera þeir það. Já. En hann lætur allavega sko Búkka, hann nýtir Búkka í að biðjast að væðar í restina. Mér finnst það svolítið krótarlega. Já, nýtir töfra Búkka. Já. Herðu, en hérna, þetta er í Tjarnarbíói. Já. 4 sýningar eftir. Og það er bara, mér finnst fólk mætti vera dugleira að fara á sýningar. Þessar sýningar ótrúlega og sýningar í Tjarnarbíói. Og kannski bara svona ég nefni það svona bara svo fólk skilja alveg hvernig leikhús Tjarnarbíó er. Það er náttúrulega ástæða fyrir því að þegar fólk sér fólk stígin á sviðjarni í Tjarnarbíó þá er það fólk sem gerir það ástríðu og hefur mjög gaman að því að ég sem svona leikhússtjóri er ekki alvaldur. Ég hringi ekki í fólk og segi því að koma og gera þetta. Fólk kemur með hugmyndir til mín eins og Kristín kom með þetta tilboð til mín og mér finnst það ótrúlega spennandi hópur, spennandi verk en það fá allir bara 3 vikur inn á sviði og svo einhvern ákveðin sýningatíma og svo er þetta bara búið og það er bara stöðugur rótering þannig að við erum að taka inn núna í ári 40 verk sem koma inn á sviðið og þetta er allt sjálfstæðir hópar og fólk sem er ýmist með styrk eða borgar eitthvað með sér en það er alltaf frumkvæði listamannana. Þannig ef að sýning spyrst vel út og það gerist oft hægt, að þá er eiginlega sýninganda búnar áður en að... Já, það gerist bara mjög oft, já. En með þessa sýningu það verða örugglega alveg engar aukasýningar því að smala saman þessum hóp þegar sumir leikararnir eru náttúrulega komið hlutverk annar staðar og önnur verkefni og þannig að... Ég hvet fólk til þess að fara en maður velti fyrir sér þegar maður í Tjarnarbíói það eins og sé ykkur tregða að maður horfir í kringu svo að segja þetta ætti að vera miklu fleiri og maður sér bara oft eru bestu sýningar ásins eru þarna Tjarnarbíói en samt eins og að fólk telja vera svona eðlilegra að fara bara í borgarleikhús eða þjóðleikhús Já, það er náttúrulega fólk er bara svo vant, þú veist, að kaupa sér áskort, annarkvort í annarkvort stóra leikhúsuna og þú veist, það bara búið því og þá missur við af kannski bestu sýningum ásins. Já, þetta er grasrótin, þarna er þú veist, spröðlið svolítið mikið. Kannski fólk rættu þetta sér svo allt í þarna þið drepi mann úr leiðindum eða þið fyrir að sækja mann upp á svið sem leikhúsgestir óttust mest af öllu það er eiginlega ekkert þátttökuleikhús í ár þannig að hún getur verið alveg róleg það er engin allir eru gýr í sætunum sinum ég hugsa það kannski ástæðan sé þetta er náttúrulega tölvöld yngri hópur það getur verið skemmtilegur sýningum út af því að það er til dæmis mjög skemmtilegur hláturinn í þessari sýningu sem er ekki á annarri kortaðsölunni í þjóðleikhúsinu það er þyngri salur Já, ég meina áhorfendur eru alveg allan meðalaldurinn er allan áratug fyrir neðan
hinn leikhúsin sko. En ég hugsa sko ástæðan fyrir því að sko aðsókn getur verið mjög svona síbreytilegi í Tjarnarbíó þetta eru mismunandi hópar, þeir eru með mismikið budget í markaðssetningu og svo þetta bara þetta oft bara mjög ungir og upprennandi listamenn, þannig að þetta er stökkpallur líka sko og útungunarstöð, nýsköpunarmiðstöð í sviðslistum. Nýsköpunarmiðstöð, það er geggja að segja það. Og vantar meira svoleiðis pláss. En ég held að fólki miskilja oft sko haldi að því að þessi sýningur spurst vel út, hún fengi frábæra dóma og öllum finnst gaman sem koma, að þá halda hún muni halda áfram í 1-2 ár bara eins og Bubbi. En munurinn á Tjarnarbíó og stóru leikhúsunum er að við erum bara með október, nóvember. That's it. Og þetta hefur gerst að sýningar á Tjarnarbíó farið sinni yfir í stærri leikhúsin, en það er það má vona, það var gaman að sjá okkur í þjóðleikhúsinu líka. Og við erum mjög opið fyrir því að hafa eitthvað framhaldslíf af verkinu, en þá þarf maður líka svo Tjarnarbíó svo duglegt í að einhvern veginn taka sensinn, að þá langar mann líka ofta að stofnuleikhúsin taki líka sensinn á upprennandi listamönnum og ungu listafólki og gefi þeim líka alveg rými til að fá að notið salur að sína fyrir aðra líka. Það er nú einhverja sýningar sem hafa verið í Tjarnarbíó sem eru er ekki fótboltasýningir ennþá í Borgarleikhúsinu? Jú, hún Ífgenía, er hún ekki komin ennþá? Ífgenía komin yfir í Borgarleikhúsið, og Sund er í Þjóðleikhúsinu, þannig að það er svona eitt og annað verk sem að heldur áfram inn í hinum leikhúsunum. Við séum að fólki ekki að taka sens á því að þið endið þar, heldur verður fólk að fara í Tjarnarbíó. Það eru 4 sýningar eftir, þið getið farið inn á tjarnarbíó.is og fundið sýningu. Tix. Já, og sem fyrst því að þið getur lent í sama og sessunötu minn sem við vildum fara aftur. Nákvæmlega. Þið getur farið 2 um helgina, báða daga. Dag eftir dag. Það var nú eitt sem kom 2 eina helgi. Já, Sveinn Haraldsson sem var gagnrýnandi mokkans í áratugi, hann bara fyrsta sem hann gerði þegar hann kom út á sýninguna, hann sagði ég ætla að fá með það aftur á sundaginn. Hann kom. Hann sagði þetta er bara skemmtilegasta Shakespeare-sýning sem ég séð. Hann að verið eins og Sveinn Haralds. Allir verið eins og Sveinn Haralds. Ég get vilt að þetta var einstaklega skemmtileg sýning og mikið upplifelse og ég er í alvörinu að hvetja fólk til þess að láta þetta ekki frá þessu fara eins og sagt er. En Rakel, Snæbjörn, Kristín, María og Heiðdís, takk fyrir að koma að ræða Jónsmessu nætur draum. Takk fyrir að fá okkur. Takk. En við ætlum að snúa okkur hér að einhverju allt öðru við rauðaborðið. Næsti kafli er eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, við ætlum að ræða mál varðar framtíð Íslands og í hagfræðilegu tilliti og hagvöxtur hér innanlands fyrst og fremst drifinn áfram af innflutningi fólks? Ef svo hefur verið, hvað verður þá hagvöxtinn ef innflutningur fólks dettur niður vegna kólnunar í efnahagslífinu sem sumir segja sig í kortunum eða jafnvel þegar hafinn? Nú stór áfall í uppsiglingu vegna bresta í stóriðinu hér á landi. Eða erum við að tala storm í vatnsglasi í þjóðhagslegu tilliti. Verðbólga og ofurhátt vaxtastig sem eins og við vitum skiptir þjóðin í tvennt og sligar skuldugan almenning. Kjara hækkunum fyrst og fremst að kenna. Og hvað með verðtrygginguna? Hún á útleið? Og svona kannski að lokum slítandi að verjast gagnrýni og jafnvel árásum fyrir það eitt að leggja fram haldbæri gögnum heilagar kýr eins og stóriðuna, sjávarútveg og fleira til að leitast við að svara þessum risastóru spurningum sem hverjum komin hingað Þórólfur Matthíasson, prófessor emeritus í hagfræði. Vertu velkomin, Þórólfur. Takk fyrir það. Ef að byrja á stóriðunni, það hefur svona verið það má eiginlega segja að það hefur verið himinn og haf á milli viðbragða bæði lobbyista stóriðunar og líka svona til talsmanna hagsmuna samtaka
og til dæmis þess sem að hefur komið fram frá þér og Þresti Ólafssyni og Indriða H. Þorlákssyni og fleirum svona með hagfræðimenntun. Ég las grein sem að þú hafðir skrifað á FF7 og þar segistu hafa komist að þeirri niðurstöðu að áhrif framleiðslu hlés hjá Norðuráli og þjóðarframleiðslu að lauslega áætlað geti 3 mánaða framleiðslu stopp lækka þjóðartekjur 2,5 til 10 milljarða króna sem svari þó aðeins til 0,1 eða 0,2% af þjóðarframleiðslu. Já, þetta rétt og það sem var nú stæðsta talan í þessu mati var nú eiginlega tap Eimskips og það sem að ástæðan fyrir þessu kannski það líkan sem, ekki það líkan heldur bara framleiðsluferlið í stóriðjunni. Stóriðjan staðsett hérna vegna sem við erum með einn framleiðslu þátt sem að hún að nota, það raforkan. En hún flýtur inn aðfangið sem að súrálið og síðan líka fjármagnið sem að notað í þessari starfsemi, það líka innflutt. Þannig að framleiðsluþættirnir, innlendu framleiðsluþættirnir eru raforka og vinnuafl. Nú eins og við þekkjum að þá vinnuaflsnotkun álvera þó að það sé fjöldi fólk sem að vinnur þarna, að þá það mjög lítið miðað við framleiðsluverðmætin, brúttó framleiðsluverðmætið. Já. Þannig að þetta, og það má nú kannski rifja það upp, ég held að álverið í Straumsvík að það framleiði cirka 3 sinnum meira álmelmi nú heldur en það gerði í upphafi, en með það bil sama fjölda starfsmanna. Já, menn að náð fram gríðarlegri hagræðingu þar. Mjög mikið, það hefur verið að gera svona smátt og smátt í þessum iðnaði og það segir sig sem að starfsmannafjöldin honum fer fækkandi. Já. En þetta þýðir þá að ef við lítum á þjóðhagsstærðirnar að þá náttúrulega geysimikill innflutningur á súráli og það geysimikill útflutningur af álmelmi, en það sem að verður eftir í þjóðarbúskapnum, það eru vinnulaunin og það hagnaður raforkusalana. Og í þessum tilvikum að þá þetta ekki stærðir en þetta. Nei, og hagnaður raforkusalana, hann tryggður þótt nú raskist starfsemin? Já, ég vitna nú í það í greininni sem að þú vitnaði til að þá vitna ég í ársskýrslu álversins í Hvalfirði, Norðuráls. Það sem sagt að raforkusamningunum fylgi kaupskylda, þannig að raforkuna þarf að forgangsorkuna þarf að borga hvort sem hún notuð eða ekki. Þannig að það tekur, auðvitað möguleiki að eða svona kaupsamninga, þeir eru náttúrulega alltaf þannig að það þetta endursemja þó að það sé einhver loka dagsetning á þeim, en það kostar þá að losna frá þeim einhverjum hætti og menn grípa ekki til þess fyrir í lengstu lög. Já. Og sama með vinnulaunin og fasti starfsmenn eru þarna með einhvern uppsagnarfrest, ég veit ekki hversu langur hann fyrir utan það að þetta allt saman fólk sem sérhæft í sínum störfum og tekur langan tíma að þjálfa, þannig að fyrirtækið segir ekki upp slíku starfsfólki nema í lengstu lög og það sjáum við fram á verulega langt framleiðslustopp eða hafi í huga að hætta. Já. Getum við þá dregið þetta saman eitthvað í þá átt að jú, þetta náttúrulega högg
En fyrst og fremst högg þeirra starfsmanna sem að þarna hafa haft lífsviðurværi? Nei, þetta fyrst og fremst högg gagnvart eigendunum en svo eru þeir með tryggingar sem að ekki er sagt frá hverjar eru í ársskýrslunni en þeir eru með rekstrar tryggingar, ég veit ekki hvað þeir fá stóran hluta af rekstrartapinu bættan en á meðan að hérna þeir eru ekki að segja upp starfsfólki á meðan að þeir eru að borga fyrir raforku sem að þeir fá ekki að þá kemur þetta högg fyrst og fremst fram í þeirra hagnaði en það eru greiðslu sem að fara til útland og hafa engin áhrif eða lítil áhrif hér innanlands. Skil. Og þetta högg sem að ég nefni að gæti orðið hjá starfsmönnum, það er náttúrulega eins og þú bendir og það er ekki orðið en það hefur verið svona töluvert talað að störf séu hættu og það er kannski eðlilegt. Já, það auðvitað er ótti, getur gripið sig ótti eða áhyggjur af framhaldi starfseminnar og fyrir þá sem eru tiltölulega nýbyrjaðir í starfi nýbúnir að fjárfesta í húsnæði eitthvað þess að þá fjölgar það andvöku klukkustundunum geri ég ráð fyrir en fjárhagslega höggið það getur komið fram í minni yfirvinnu í minni vaktagreiðslum og þar getur náttúrulega verið 10-20% lækkun á tekjum en þetta það vel launuð störf að það ýtir engum yfir fátækramörk af þessum fólki þó að það tapi 10-20% af tekjunum. Þó að það sé engan veginn góð staða. Og í þessari upprópana pólitík og svona fjölmiðlun sem oft er hér á landi þá sem sagt dettur mér í huga að ég geti þá rætt við þig að það sé bæði hægt að hafa samúð með svona áhyggjum starfsmanna af framtíðinni en á sama tíma hægt að halda því fram að þetta séu ekki, yrðu ekki þær náttúru hamfarir sem að sumir hafa talað Já, það fer eftir viðbrögðum fyrirtækisins í framtíðinni en ég vil ekki áherslu á það að ef að segjum sem svo og við höfum annað dæmi, það er Bakki. Þar eru aðstæður greinilega allt aðrar heldur en í Hvalfirði. Já, af því að þeir eru búin að segja upp nánast öllu. Þeir segja strax upp öllu starfsfólkinu og það er greinilegt að eigendur þess fyrirtækis, þeir meta það sem svo að það taki svo langan tíma að vinna á þeim vandamálum sem að reksturinn þar stendur frammi fyrir, ekkert vegna starfseminar sjálfrar á Bakka heldur vegna markaðsaðstæðna og þess hvernig viðskipti gerast í heiminum á þessum mörkuðum tollastríð Trumps og það allt saman. Það er það sem að þeir að eyðileggja fyrir þeim og þeir meta það greinilega þannig að það sem margra ára verkefni að vinna úr því og við sjáum þar hefur bara hafa starfsmenn margir tekið hintið og flutt frá Húsavík og gera ekki ráð fyrir því að koma þangað aftur. En aðstæður í Hvalfirðinum eru greinilega allt aðrar. Fyrirtækið er búið að lýsa því yfir að það mun ekki segja föstum starfsmönnum upp og þeir muni þurfa á þeirra starfskröftum að halda í alls konar störfum í viðhaldi á meðan að framleiðslustoppið er. Þannig að þar standa menn frammi, það er ekki einu sinni þannig að menn séu heima á fullum launum heldur eru menn og konur væntanlega að mæta til vinnu þó að sé ekki að sinna þeim störfum sem það var í framleiðsluskálanum. Má segja að við höfum hampað stóriðunni, við höfum dekrað svolítið við hana, má segja að undan þáðnar sem við höfum veitt þeim verð framan af sem við telja hlægilegt á raforku hafi verið ótrúlega lágt og við höfum svona stjanað
við stóriðina? Já, ég held að það sé nú alveg óvægt að segja það en eins og alltaf að þá svona 2-3 atriði svona sem að vegast svo lítið á. Það var vissulega svo í upphafi að þegar álverið í Straumsvík var sett upp að þá verða virkjanirnar í Þjórsá. Þá getur þú farið og virkjað svona stórt vegna þess að þú ert með þannig stóra kaupanda. Það hefði aldrei verið virkjað svona stórt fyrir heimilismarkaðin eða fyrir áburðarverksmiðju til þess að ná þessu fram. Þannig að einhverju leyti þá tekst að nota stóriðjuna til þess að fjármagna stórar virkjanir sem að gefa lágan framleiðslukostnað. En hitt svo annað mál og ég minnist þess þegar ég var barn og unglingur að þá var litið og í kringum fyrir 1970 þá er umræðan hérna svo að það líka á fyrir Íslendinga að koma raforkunni í verð vegna þess að framtíðin sé í kjarnorku. Og að við þurfum eiginlega að flýta okkur að ná samningum við einhverja sem eru tilbúin til að nota orkuna okkar til þess að læsa þá inni hjá okkur. Já, ég var búin að stenglima þessu. En þetta var sem sagt, og á þessum grundvelli fyrst að gera samningur við Alvusvis á sínum tíma. Hefði kannski betur gert samninga við önnur fyrirtæki, látum það liggja á milli hluta. En síðan að þá eru í gangi hver stóriðju nefndina fætur annari sem að hafa það hlutverk að laða fyrirtæki til Íslands og það gekk nú bara ekkert sérstaklega vel. Og til þess að fá þau til Íslands að þá eru eftirgjöf á raforkuverðinu, það langt undir heimsmarkaðsverð á raforku ef við getum talað heimsmarkaðsverð á raforku, allavega hærra heldur en þeir eru að borga annar stað fyrir utan kannski einhver staðar það sem verið að brenna gasi í niður á Arabíuskaganum. Fyrirgefið ég gríp fram í fyrir þér, er það ennþá þann dag í dag? Nei, það breyttist með núverandi forstjóra Landsvirkjana þegar hann tók við, þá fór hann í það að endursemja raforkuverðið. Þar var komin sem í staðin fyrir stjórnmálamaður eða verkfræðingur sem var að stjórna Landsvirkjun, að þá var komin markaðsmaður sem var að stjórna Landsvirkjun og fór í það að hækka verðið. Eitt af því sniðuga sem hann gerði var að tala um rafstreng til útlanda. Þar með að þá var hann að segja við þessa kaupendur, heyriði hérna við erum alveg opna fyrir það að selja einhverjum allt öðrum heldur en ykkur. Já. Og þannig að það var ábyggjum, ég veit ekki hvað það gaf í aðra önd en það var snjallleikur. Já, menn seildust mjög langt og það var svona ákveðin örvænting í tengslum við álveri fyrir austan og þessu fylgir mengun og þótt hún falli inn í ETS en ekki íslenska skuldbindingar, þá það sama mengunin. Ný bíómynd með hross sem drepast vegna mengunar og stundu finnst manni eins og að Íslendingar hafi svona meðvitað kosið að líta framhjá öllum agnúum og göllum stóriðjunar. Og manni dettur í hug hvort ein ástæða þess að ég sé til dæmis að Viðskiptablaðið skrifa þig og Þröst og Indriða H. Þorláks, hagfræðingar í þríriti, skrifa neikvæða fjölmiðlarýni Vísi að bara leyfa ykkur leyfa ykkar röddum þegar þið segið að himinn og jörð farist ekki, þrátt fyrir það sem að gerast á Grundartanga núna.
þetta svona búið að vera, getur maður sagt, svona trúarbragðaleg stemning í kringum þetta. Já, þegar þú vísar í þessa grein þá þetta nú svona nagla súpa bestu tegund, þannig að það koma nú ekki fram neinn markverð gagnrýn og okkar skrif þarna. Þetta svona verið að sjóða upp einhver fúkyrði á grundvelli til þess að koma fúkyrðunum á stað. Það nú ekkert annað. Eina sem sniðugt í þessari greini fyrirsögnin, finnst hún ágætt. Og skammast mér ekkert fyrir það að vera sammála þessum tveimur herramönnum sem eru nefndir þarna. En að því þú nefndir mengun, þá finnst mér rétt að halda því til haga að það að sjálfsögðu minni mengun af því að framleiða ál á Íslandi en víða annar staðar. Síðan getum við spurt þeirra spurningar af því að það hagstæðar að vera með óhreina starfsemi sem býr til óhreinindi, augu þá að safna allri slíkri starfsemi hér á landi. Það náttúrulega fer þá að vegast á við hagsmuni ferðaþjónustu og annarar starfsemi á landinu, og það ekkert sem hægt að svara með einföldum eða auðveldum hætti, en það alveg ljóst að jafnvel þó að við vildum, þá gætum við ekki framleitt allt ál í heiminum, þannig að það má spyrja svona hvað miklu leyti við eigum að taka að okkur að vera mannkynsfrelsarar þarna. Þetta tengist því sem alltaf Halldór Björnsson á Veðurstofunni hefur nefnt hvað var það losun, og hann segir sko, þegar verkefnið að minnka losun og sérstakur hvati fyrir Íslendinga og vegna breytinga sem getur orðið á Golfstraumnum, að þegar megin verkefnið að minnka losun, og sumir segja að megi þá farga eða fanga eða eitthvað líka inn í það, þá eru handóni drög að tala að eitthvað sem við gerum hér myndi kosta enn meiri mengun í öðrum heimshluta. Já, náttúrulega menn einhenda sér í það að minnka heildarlosun, og þá vil ég nú kannski halda því til haga að hagfræðin með ágætis tillögu það hvernig var hægt að gera það hratt og örugglega. Já, komdu með hana. Já, hún það algjör leyni uppskrift. Hún felst í því að setja verð á menguna, það að hluta til gert í kerfum Evrópusambandsins, en ef það yrði sett alþjóðlegur kolefnisskattur og sérstaklega í Bandaríkjunum, þá myndi losun, þá var hægt að snúa losunni við á mjög skömmum tíma. Það ætti að vera næsta mál á dagskrá. Menn hafa svo sem reynt að tala þetta. Við munum eftir hvað gerist í Frakklandi þegar Macron ætlaði að hækka verð á bensíni til að draga úr útblæstri. Það varð upplausnar ástand í landinu og gulu vestin stöðvuðu umferða í landinu. Þannig að pólitískt hefur reynst mjög erfitt að koma þessu á, en það eru fyrir nokkrum árum síðan að þá voru svona 12-14 af þekktustu hagfræðingum Bandaríkjanna sem að birtu sameiginlega grein í New York Times, ef ég man rétt. Þar sem að lögðu áherslu á áhrifamátt gjaldtöku í þessu samhengi. En sko, spyr þetta einhverja spurninga eða gefur þetta okkur tilefni til þess að hugsa okkar orku umhverfi og okkar atvinnu umhverfi á einhverju leyti upp á nýtt með falli bakka að þið virðist vera og það einhver brestur þarna á Grundartanga, við vitum ekki hvernig það mál fer. Ættu við að vera í staðis að mála skrattan á vegginn og íkja áföllinu upp af þessu, sko, ættu við þá bara að fagna því að það gefst tækifæri til öðruvísi atvinnustefnu? Já, nú skal ég ekki segja, það náttúrulega alltaf gott að hafa arðbær fyrirtæki í landinu, en eins og með þessi fyrirtæki þá eigum við þau ekki, þannig að hagnaðurinn fer úr landi. Hann hefur verið mikill. Hann hefur verið talsverður, já.
með endursamningu í sambandi við orkusöluna þá hefur stærri hluti hagnaðarins eða ávinningsins af starfseminni orðið eftir hér á landi. Við þyrftum kannski ganga lengra í þeim efnum en sko við sjáum það náttúrulega að það sem að gerist þegar að losnar raforkuna að þá hún gripin af hverju? Jú, af gagnaverum. Og þau jafnvel með ennþá minni mannaflanotkun heldur en álverir, þannig að þau eru ekki að leysa svona atvinnuvanda Íslendinga. Nei, einmitt. Ok, færum okkur þá úr þessu umræðefni yfir í þá spurningu sem að ég spurði hér fyrst í inngangnum. Liggur það fyrir í umræðum hagvöxt að hann sé fyrst og fremst knúin áfram af innflutningi fólks nú töluvert skeið? Já, það hefur nú verið þannig, nú ég nú ekki með tölurnar alveg fyrir fram að mig, en sko undanfarin svona 7, 8, 10 ár að þá hefur hagvöxtur verið drifinn áfram af mannfjöld eða aukningu mannaflans. Já. Það hefur verið sáralítil framleiðni aukning. Og núna síðustu ár sko þá hefur landsframleiðslan jafnvel verið að staðið í 24 samdráttur, 25 og 26 eru menn að tala ég með hagspá ASI hérna fyrir fram að mig, að þá eru menn að tala svona 1,5% vöxt í landsframleiðslunni á sama tíma og okkur að fjölga 1-2% og jafnvel meira, þannig að það framleiðsla mann er að standa í stað eða minnka. Framlegð, svo kallar henn enn ábótavant. Já, eða bara framleiðni er ekki að aukast, en nota bene þetta ekki vegna þess að hver einstakur starfsmaður sé að framleiða minna, heldur að verða þeir sem að eru að koma til landsins, að þeir eru að koma til þess að vinna í meðaltali í tiltölulega lítið framleiðnum greinum, það er að segja í ferðaþjónustunni. Og þannig að viðbótarstarfsmaðurinn að hann er að framleiða þá minna heldur en þeir sem eru fyrir. Já. Og þá spyrir maður sig, hvað verður okkur ef til dæmis metur það sem svo að efnahagslífið sé að kólna? Efnahagslífið er að kólna, já, það virðist nokkuð ljóst. Já, og liggur þá ekki fyrir að ásókn erlends vinnuaflsinga til Íslands hún myndi þetta niður? Mjög líklega, en gleymum því ekki sko að lágmarkslaun á Íslandi eru með því allra hæðsta í heiminum. Já. Þannig að það er áfram hvati fyrir ófaglært fólk sem er að byrja á vinnumarkaði eða er á milli vita í námi eða starfi að koma hingað og vinna í 1 eða 2 ár. Já, en ef sem sagt þessi straumur, ef hann teppist að miklu leyti, er þá hagvöxturinn úr sögunni? Já, í vöxtur landsframleiðslunar gæti þá verið úr sögunni að menn fara að hagræða og reyna að flytja starfsemi yfir í framleiðnari starfsemi, og það var nú, ríkisstjórnin var nú að gefa það upp að þetta ætti að vera framleiðni haust ef ég man rétt, og þá var nú reist nú ferðaþjónustan upp og mótmælti því og talaði þetta sem aðför að ferðaþjónustunni. Hún móðgaðist, já, en það er alveg ljóst að við byggjum ekki
bætta afkomu á því að fjölga ferðamönnum úr 2 milljónum í 3 eða 4 milljónir og það segir sig þar með sjálft að það eru mörk fyrir því hvað hægt að fjölga starfsmönnum sem að vinna í kringum ferðaþjónustuna. Já, það kostar sitt að hafa allt þetta fólk. Það gerir það. Já, það hefur reynt verulega á innviði og meiri segja fyrst og fremst á húsnæðisinnviðina, einhverju leyti á heilbrigðisþjónustu og menntaþjónustuna. En sko enga síður að þá erum við með að flytja inn fólk sem að ekki með mikið af börnum og skólaaldri og svo framvegis, þannig að þetta gæti verið meiri ánauð á innviðina heldur en það nú þegar. Já, einmitt. En sko hvernig sýnist þér við standa núna? Við skuldum dálítið mikið. Íslenska ríki skuldar helling og við erum með hrikalega háa vexti. Er einhvers konar frávik í gangi núna sem frávikatímabil sem að ljúka eða bara hvernig metur þú svona þjóðarbúskapinn? Sko Ísland á talsverðaregnir erlendis þannig og það þá hluta til lífeyrissjóðakerfið og það allt saman sko Seðlabankinn með stóran gjaldeyrisvarasjóð. Þannig að það engin nauð þar hér innanlands að þá eru skuldir hjá hinu opinbera vegna COVID viðbragðana sem voru nú kannski dálítið ýkt á tímabilum. En það stendur til að vinda ofan af því þó að sem við vildu sjá það kannski gerast hraðar. En sko það sko við erum að eiga við kerfisvanda. Og sá kerfisvandi birtist í hárri verðbólgu og háum vöxtum. Og sko ég gerði það nú svona að gamni mínu að spurja spunagreindina það hvers vegna verðbólga og vextir væru svona háir á Íslandi og nú ætla ég nú að finna það sem að svari sem að ég fékk. Sko og höfum í huga spunagreindin svona að taka saman það sem hefur verið skrifað. Ég spurði á íslensku þannig en ég held að ég sæki þetta nú víðar að. En þeir segja sko háir vextir á Íslandi endurspegla þráláta verðbólgu og væntingar áframhaldandi verðbólgu, sterka innlenda eftirspurn, litla samkeppni á fjármagnsmarkaði, áhrif verðtryggingar og varfærna peningastefnu til að verja gengi og stöðugleika. Sko þegar þetta dálítið önnur sín heldur en kemur fram ef að þú spyrð einhvern bankahagfræðingunum eða hagsmunasamtaka hagfræðingunum vegna þess að þeir fara strax að tala það við reiknum nú verðbólguna ekki alveg með réttum hætti og ég heyrði til dæmis fulltrúa samtaka iðnaðarins segja það í ekki Kiljunni heldur í Silfrinu í gær að verðbólgan væri prósentustigi minni ef að ekki hefði verið breytt aðferð við að taka húsnæðisliðin inn í verðmælinguna. Sko þetta eru tæknilega atriði og okkur hætti til þess að horfa bara á tæknilegu atriðin á verðtryggingu og eitthvað þess að það endurspeglast í þessu sem að koma þarna fram, en við gleymum því þessum atriðum sem að eru umfram eftirspurn eftir landsfé og lítil samkeppni á fjármagnsmarkaði, fákeppni og
við gleymum þessum grundvallar þáttum sem hafa ekkert með mælinguna sjálfa að gera, heldur eru undirliggjandi þættir sem að hafa þarna áhrif og við erum hreinlega með gjaldmiðil og eða sem það sem að hérna er kallað sko fjármagns skal ég segja kallað smátt og einangrað fjármálakerfi. Við vinnum ekki á því með því að breyta því hvernig við reiknum út verðbreytingar. Nei. Við þurfum að breyta þá kerfinu og við þurfum að opna það gagnvart útlöndum en það hefur reynst þrautin þyngri. Við sáum hvað gerðist fyrir hrun þar sem við vorum með mjög háa vexti hér innanlands og svissnesku tannlæknarnir og japansku húsmæðurnar komu unnvörpum til að nýta sér þessa háu vexti. Íslendingar tóku lán í erlendri mynt til þess að nýta sér lága vexti í útlöndum. Þetta endaði með því að bankakerfið sem var aðili sem var að miðla þessu, það safnaði stórkostlegum skuldum sem voru kannski ekki endilega sýnilegar í efnahagshreyfingunum í útlöndum og endanum það sprakk þetta allt saman. Já. Með miklum tilkostnaði og það segir okkur einhvern veginn að það grundvallar skekkja í allri uppbyggingunni. Varðandi verðtrygginguna þá hún brilljant lausn á þeim vanda sem að húsnæðismarkaðurinn stendur frammi fyrir. Brilljant lausn í gölnu kerfi? Það má segja það. Það má segja það. Já. Að vegna þess hvað markaðurinn er lítill, kannski áður en við komum að því. Það ekki talað í þessu sem ég fekk frá spunagrindinni, þá ekki talað fákeppnina á vörumörkuðum og ýmsum öðrum mörkuðum og það heldur ekki talað sérstöðu íslensks vinnumarkaðar. Það sem að við erum með höfrungahlaupið og það allt saman. En með verðtrygginguna að þú ert með þá sem að kaupa húsnæði, þeir vilja fá lán til 30-40 ára og svo erum við með lífeyrissjóði sem að þurfa að koma fé fyrir til að minnst eftir 20 ára. Já. Og til þess að svona samningu gangi upp í umhverfi þar sem þú ert með óstöðugan gjaldmiðil og mikið flökt á verðlaginu og vilt koma því þannig fyrir að lánin, þessi 40 ára lán séu með þolanlega greiðslubyrði, þá er bara verðtryggingin algjörlega brilljant aðferð til að gera það. Það sem hefur gerst eftir byrjaði að gerast fyrir hrun var að bankarnir fóru að koma mjög sterkt inn á húsnæðislánamarkaðinn. En bankarnir eru stofnanir sem að eru ekki jafnvel í stakk búnir til þess að fjármagna sig með löngum lánum. Nei. Þeir safna innlánum, þeirra verkefni í flestum kerfum að breyta skammtímalánum í lengri lán. En þeir geta ekki breytt innlánum til 2 til 4 mánaða í 40 ára lán. Já. Og það kannski þau umbrot sem við erum að sjá svolítið. Við þurfum greinilega að finna aðra ef við ætlum að halda áfram að vera í þessu litla lokaða fjármálakerfi, að þá þurfum að finna aðra umgjörð fyrir húsnæðislánin. Já.
Sko sumum og hinnum stóru og sterku sumum hverjum hagnast vel að lifa í þessu tvöfalda kerfi, gera upp í evrum og svona og en fyrir íslenskan almenning þá verðist íslenska krónan ansi dýr við núverandi aðstæður. Já. Getum við rætt skipti á okkar gjaldmiðli án þess að fara alla leið inn í ESB eða hvað? Það fátt annað í boði. Það fátt annað í boði. Ekki myndu við vilja sitja með dollar núna. Nei. Með Trump í Hvíta húsinu. Já. Þannig að þín skoðun sem hagfræðings og fræðimanns að okkur sé betur borgið með fullri aðild að ESB og upptöku evru? Það náttúrulega flókin spurning að svara því með öllu sem að því snýr en sko ókostirnir við að vera í Evrópusambandinu verða að vera mjög stórir til að vega upp á móti óhagræðinu af íslensku krónunni. Já. Við skulum orða það þannig. Já, við skulum orða það þannig. Af því við vitum ekki alveg hvað myndi koma upp úr dúrnum. Við vitum ekki hvað kemur upp úr pakkanum en sem sagt sko þetta litla kerfi okkar og síðan samspil stjórnmálanna og peningakerfisins hefur komið fram í mikilli verðbólgu á undangengnum áratugum og svo skulum við ekki gleyma því að stjórnmálaástandið í kringum okkur þannig að lýðhyggjuflokkar eða populistíski flokkar þeir eru að fá meira og meira vægi. Já. Og verður það þá ekki til þess ef að slíki flokka komast til valda á Íslandi, hvað líklegt að það gerir? Menn hafa hagfræðingar hafa skrifað áhrif populista, bæði hægri sinnaðra og vinstri sinnaðra á þjóðarhag og það kemur út í verðbólgu og slíkum þáttum. Þannig að ef við bara horfum ekkert á hverjir eru leikendur bara horfum alveg blind á tíðarandan að þá ekkert sem að bendir til þess að það verður auðveldara að viðhalda stöðugleika á íslensku krónunni í framtíðinni heldur en hefur verið undangengna áratugi. Þvert á móti þá svona merki þess að það gæti komið stjórnarskipti þar sem að yrði farið að beita ríkissjóði með svipuðum hætti og við erum að sjá til dæmis í Bandaríkjunum núna þar sem að vera að auka hallan verulega. Já. Yrðu við betur sett gagnvart mögulegri misnotkun og pólitískri stöð ef við værum í Evrópusambandinu? Já. Það þannig. Það engin spurning. Þar spurningin í miklu meira að það alls ekkert allt heilagt eða gott sem að þar en þar verið að leitast við að keyra eftir reglum. Já. Miklu ríkara mæli heldur en hérna eru reglur svona upp á vegg en svo ekkert verið að ganga eftir þennri línu þegar að menn leggja staði vegferðirnar. Nei. Það segir stundum hann Breki Karlsson hérna hjá Neytendasamtökunum að flest allar svona umbætur almennings við getum þakkað þær einleiðingu í Evrópu og svo kemur þetta hingað en þú nefndir hérna starfsmennina hjá bönkunum sem oft eru álitsgjafar í fréttum þetta ekki hlutlausir álitsgjafar þeir hafa hag af ákveðin tjáningu ekki satt? Já, ég ætla nú ekki að væna þessa kollega mína óheiðarleika en auðvitað það þannig að þú segir það sem að hentar þínum vinnuveitanda, þú ferð ekki að ganga þvert gegn því sem að bankastjórarnir segja á opinberum vettvangi, þannig að það meira þannig en þeir eru vissulega að ég meina það er mjög vandað og gott fólk á
þeim bæjum sem að vita fínustu hagfræðingar. En auðvitað er það auðvitað ert að tala frá úr ákveðnum stól og kannski ekki alveg jafn kastar ekki fram að öllum þeim sjónarmiðum sem að þú myndi gera ef að þú værir til dæmis háskólastarfsmaður. Nei, sko þetta sem þú hefur nefnt svona mín tilfinning er samt svo að þetta skýri ekki þessa brjálæðislega háu raunvexti á Íslandi og í samanburði við önnur lönd þá maður finnur eiginlega ekki neitt sko, nema að þú farir til stríðshrjáðra svæða er ekki raunvexti allt og háir á Íslandi? Þeir eru það, jú. Þetta eru svona kyrkingsvextir má segja en ástæðan er það hversu einangrað fjármálakerfið er. Það er engin önnur skýring sem er hægt að finna á því og við þurfum bara að hoppa yfir til Færeyja. Þar eru vextir, húsnæðisvextir mjög lægri. Og samt eru þeir að byggja jarðgöng og ýmislegt þess átt þannig að það er ekki eins og það sé mikil þjóðarslegu sparnað sem að reki vextina þar niður en það er tengingin við Danmörku og þar með óbeint við evruna sem að er að aðstoða Færeyingana. En Seðlabankinn sko hefur önnur úrræði en þau að keyra alltaf á þessari hávaxtastefnu og sumpart tekst bara Seðlabankanum ekki að breyta hegðun íslensku þjóðarinnar í samræmi við það sem að Seðlabankinn vill að verði svolítið eins og naut í flægi veður þarna áfram í túninu og það er eiginlega alveg sama hvað mætir honum að þau keyra alltaf áfram á sömu stefnunni er ekki til önnur og betri úrræði? Ekki sem að gagna í þetta er fyrst og fremst að hækka verðið á peningum, það er það sem að þeir geta gert til þess að takmarka þetta og við sjáum það að sko hversu lítil áhrif þetta hefur á eftirspurnina í hagkerfinu, það er mikil umfram eftirspurn í kerfinu þannig að það má kannski segja það að Seðlabankinn hafi ekki gengið eins langt eins og hann hefði þurft að gera en þeirra vandi er það ef við gera það að þá verður einhver héraðsbrestur einhver staðar. En sko maður heyrir ofta að það séu þessar helvítis launahækkanir sem að hafi orðið allt og miklar sem keyrið þetta allt saman áfram bálið. Hvert er matið á því? Sko, við erum í fákeppnisumhverfi. Við erum með örfá fyrirtæki í smásöluverslun, í tryggingum, í bankastarfsemi og svo framvegis. Þannig að þarna eru aðilar sem að vita það að ef að þeir semja aðeins of há laun að þá geta þeir hleypt því út í verðlagið. Þeir hafa verðsetningarvald og þar með að kannski eini aðili sem getur þetta ekki eru fyrirtæki eins og Iceland sem er að selja megnið að sinni þjónustu í útlöndum en þeir kvarta nú samt undan miklu hærri launum heldur en eru greitt annars staðar. En myndir þú segja hér hefur orðið óeðlilega miklar launahækkanir síðustu? Sko, launamyndunar umhverfið er misheppnað. Við erum, ef við berum okkur saman við Norðurlöndin, þá eru þeir með svona öðruvísu uppsetning á kerfinu og við skiljum það kannski ekki alveg hvað það er mikið öðruvísi heldur en hjá okkur. En þar, ég þekki best norska kerfið, og þar er það þannig að þar er byrjað á því að semja kerfið er þannig að þú semur í
annað hvort ár almennar launahækkanir sem að gilda fyrir allir hækka 1,2% eitthvað þess áttar. Eða næstu því allir. Hitt árið að þá eru samningar á einstökum vinnustöðum. Þannig að þetta alveg hérna á hverju ári verið að semja. Við gerum þetta ekki þannig. Við semjum hérna helst til 4 ára í einu og helst þannig að ríkisstjórnin þurfi ekkert að hugsa samninga heldur geti geymt það sem úrlausnarefni með aðilum vinnumarkaðarins á næsta kjörtímabili. Nema að en þetta í þessu kerfi felst hérna bæði miðstýring þar sem verið að skammta launahækkanir sem að samsvara framleiðni aukningu í hagkerfinu. Að það verið að skipta því á milli atvinnurekenda og launþega sem að raunverulega verður til sem viðbót í framleiðslukerfinu og og það látið ná yfir allt hagkerfið. Hitt árið að þá verið að semja á einstökum vinnustöðum og þá hægt að leysa úr margháttuðum litlum vandamálum eða stórum á þeim vinnustað. Það getur verið að vinnutími stemmi illa við framleiðsluprósessana og þá hægt að breyta því hvenær þú byrjar á morgnana og hvenær þú hættir seinnipartinn og það allt saman sem getur verið það lítið atriði í stóra samhenginu, það stórt atriði á einstökum vinnustöðum. Eins ef að fyrirtæki með hefur hitt á einhverja gullæð að þá í þessum lókalsamningum hægt að veita því yfir til starfsmannanna án þess að hleypa öll í bál og brand, þá það bara á þessum eina vinnustað. En meðan að okkar kerfi þannig að ef að einhver stað þarf að leysa einhvern lítinn vanda að þá fer af stað höfrungahlaup allan hringinn. En sko síðan það að í þessu kerfi allavega í Noregi að þá mjög víðtækt samráðsnet frá því löngum ári áður en að samningalota hefst að þá verið að dreifa upplýsingum á milli aðila. Menn hafa verið að reyna að gera það hér með kjara tölfræði en það bara nýtilkomið og það miklu víðtækar upplýsingar sem að ganga á milli aðila vinnumarkaðarins og stjórnvalda í Noregi heldur en hérna. Síðan að þá líka atriði sem að við gleymum stundum og það atvinnulýðræði. Í fyrirtækjum frá 30 starfsmönnum og upp úr þá eiga þeir annarkvort rétt á eða beinlínis kröfu að eiga fulltrúa í stjórnum fyrirtækjana. Sem tryggir ákveðin stöðuleika og hagsmunabaráttu. Já, það tryggir það líka að starfsmennirnir, þeir eru inni í ákvarðanatökunni og þeir vita það að það verði ekki teknar ákvarðanir það að flytja kvóta frá þessari höfninni yfir á hina höfnina til þess að refsa einhverjum sem að hefur samið og vel einhverstaðar. Þannig að það verður allt öðruvísi traust til á milli aðila í þessu atvinnulýðræðis
kerfi heldur en hérna og öll umfjöllun þetta að hérna segir að reynslan bæði í Noregi, Svíþjóð og Finnlandi hafi verið mjög góð. Fylgir þessu ekki mikil skriffinnsk og ekki mikil tími sem að fer í fundarsetur og... Ekkert meira heldur en þetta er bara auka fulltrúar í stjórn fyrirtækjana en væntanlega að þá vinna stjórnirnar betur þegar þær vita að menn ekkert að slengja fram einhverjum astnalegum hugmyndum til þess að láta næsta mann hveða í kútin. Þú blottar þig ekki þannig gagnvart starfsmannunum. Þú kemur með almennilega undirbúna hluti inn á fundin. En þú kallar þetta réttilega miðstýringu og stundum hefur manni fundist eins og að við séum nú bara líkar í Bandaríkjunum heldur en Norðurlöndunum þegar kemur að einhverju svona miðstýringar apparatum. Gæti það átt við hér? Já, sko hér er það þannig að einstök verkalýðsfélög þurfa þá að framsala í samningsumboðinu til ASÍ og það er nú eiginlega ekki gert lengur sko. Þannig að miðstýringin er meira í formi hérna sérfræðiþekkingar og samningstækni þekkingar. Það er reynsluboltar hjá ASÍ sem er að vinna að hlutunum. En þessi miðstýring sem að er annað hvert ár í norræna kerfinu. Já, ég er að vitna til hennar. Já, hún er ekki til staðar hérna. Þannig að það er verið með þessu kerfi að þá er verið að bæða vera með miðstýring og dreifstýringu. Og reyna að láta það vinna saman. Sko vandinn sem hérna kemur upp mjög gjarnan er það að því að það er samið til 4 ára og þá er bara hérna fyrstu hækkanirnar eða launataxtabreytingar. Þannig ég tekið þátt í mjög mörgum kjarasamningum og hérna það er eitthvað vit í því sem að þú segir fyrir fyrsta og aðra hækkunina. Hækkun númer 3 og númer 4, það er bara sama hækkun og númer 2 mjög oft. Það hefur verið reynt að snúa ofan af þessu með því að vera með hérna hagvöxtar auka og það var nú í fyrstu umferðinni þá var það nú illa útfært vegna að skulum ekki fara út í það en það gæti verið aðferð til þess að fara í kringum þetta og bæta kjarasamningana hérna að virkja þann þátt betur en það sem að gerist í svona mjög löngum samningi er það að koma upp ásteytingasteinar og vandræði og flöskuhálsar sem að byggjast upp í 3-4 ár og er mjög erfitt að vinda ofana. Það getur verið að það vanti starfsmenn í ákveðna greinar í hérna heilbrigðiskerfinu eða skólakerfinu eða einhver staðar og það er bara eiginlega ekki hægt að bregðast við því nema með einhverjum undirborgunum eða yfirborgunum eða guðum að vita hvaða nöfn því er gefið og maldir yfirvinn og þess áttar en ekki með á kjarasamningslevel. Þannig að þessi langi samningstími sem að menn eru alltaf að dásama og stefna á hérna hann er til trafala. Já. Og þú mælir með norsku leiðinni? Ég mæli með norsku leiðinni. Hún er ekkert hérna algóð. Það eru vandræði í henni, til dæmis með aðkomu opinberra starfsmanna. Það hefur ekki tekist að leysa það fullkomlega í þessum norrænu kerfum. En vandinn er samt miklu minni heldur en hjá okkur. Þú nefnir opinbera starfsmenn í því samhengi, sitja þeir utan þessa kerfis? Nei, þeir eru inn í þessu en þeir hanga svona svolítið utan á og svona þessi lokalpartur að hérna hann hefur ekki þróast jafn vel eins og hérna í atvinnulífinu. Þetta er mjög fróðlegt hérna og gaman að spjalla við þig um eitt og annað. Tími okkar er nú svona eiginlega liðin, við erum búin að vera hér í heila klukkustund en hún hefur liðið hratt. Þórólfur Matthíasson, prófessor emeritus í hagfræði. En hérna, ég nefndi það í inngangi að það er svona stundum pusað þig
áður stundum þó tjáður sjávarútvegsmál þá urðu viðbrögðin oft hörð. Núna tjáður stóriðjuna og færið á þig sko. Já, þetta sem ég var að vitna í hérna, hagfræðingar í þríriti, það náttúrulega verið að tala hressilega niður til ykkar, viðskiptablaðinu og svona þöggunar element. Ég hef oft rekið mig á það sem fréttamaður, að ég teki eftir því úr fjarska að menn hafa mikið reynt að þagga niður í þér, af því að þú hefur verið að þú leyft þér að ávarpa viðkvæm mál og hérna hvernig hefur verið bara að svona halda haus og standa keikur og vegna þess að oft er það ekkert að gögnunum eða rökstuðningi þínum heldur, það er ekki það sem að öflin svokölluð hafa hjólað í, heldur bara það að þú leyfir þér að yppa gogg sko. Já, það hefur vanist. Það hafa verið gerðar atlögu til þess að henda mér út úr háskólanum meðan ég var þar. Berufsverbot bara sviftaði starfi? Já, það voru bændasamtökin lögðu fram slíka kröfu. Einu sinni var það, já. Ég satt í eftirlitsnefnd með sértækri skuldaðlögun eftir hrun og þar höfðu við sem að í þeirri nefnd voru fullan aðgang að öllum þeim gögnum sem við vildum hafa aðgang að í bönkunum eða áttum að hafa það. Ég skal nú ekki segja hvort það var farið eftir í öllu saman en við hafðum mjög víðtækan gagnaðgang. Og þá var það útgerðarmaður sem að sendi formanni nefndarinnar bréf og krafðist þess að ég fengi ekki sjá neitt sem að hans fyrirtæki kæmi. Ég held nú að það hafi ekkert staðið til að horfa á neitt frá honum en honum þótti betra að setja þennan varnagla. Nú formaður nefndarinnar lét mig vita að þessu og sagði svo ég ger ekkert með þetta. Þannig að svoleiðis viðbrögð hjálpa eðlilega en ég hef eflaust mist af einhverjum byllingum hér og þar sem ég sé að hefur verið hlaðið á kollega mína. Það er mjög líklegt að þú var mist af þig. Þannig að en mér finnst það lítið verð að greiða fyrir að hafa hreina samvisku eftir starfsferilinn. Já. Hefur þeim ekki tekist þessum öflum að beygja þig þannig að þú hafir kosið að þegja í stað þess að taka til máls þegar þú hefði þurft að gera það? Já, nú er ekkert sem að segir að ég þurfi að úttala mig en ég held... Það er þín sannfæring. Þú ert með einhverja ástríðu fyrir þínu fæi og fyrir því að tjáði þig og breiða boðskap. Nei, ég hef alveg sagt það sem ég hef viljað segja. Já, en þetta hefur væntanlega á köflum verið líjandi og slítandi. Já, það er aldrei skemmtilegt að heyra að það sé talað illa mann í einhverjum skúmaskotum en svo eru líka mjög margir sem að hvísla einhver að manni eða segja ég les alltaf greinarna þínar og það vegur miklu þyngra heldur en einhver skammaryrði. En það er svolítið fyndið að sú miðlun hún er oft svona þögul. Hún er ekki opinber, hún fer í skurðina og kemur eftir kanulum og fólk hvíslar og stendur þau rosalega vel en á meðan hitt er sko í gegnum þokulúður oft. Jú, en ég kann samt vel að meta hitt og ég ætlast engan veginn til þess að fólk sé að með einhverjar stuðningsyfirlýsingar mér er nóg að fá þessi hint svona. Já, en við búum í þöggunna samfélagi. Við gerum það. Já, og það er margir sem upplifa kannanir sína þar til dæmis innan Háskóla Íslands að allverulegur hluti starfsmanna telur að samkvæmt síðar í könnunum að þeir hafi ekki fullt frelsi til að tjá sig. Og áðan bentir þau á það að það væri ekki alveg það sama þegar fréttadeildirnar er að kalla til starfsmann bankans og starfsmann háskólans. Þú lítur ennþá þannig á sem að háskólinn sé fullkomlega
faglega hlutlega og óháð stofnun á meðan aðrir séu á klafa einhvers konar sérhagsmuna. Já, það en sko svo það náttúrulega líka hitt að það að hafa skoðun tímafrekt. Og mjög margir segja bara ég vil heldur skrifa fræðigrein og rífast við ritrýnendur hvort að það eigi að nota þessa tölfræðiaðferðina eða hina tölfræðiaðferðina til að meta áhrifin heldur en að standa í stórkostlegum skrifum í blöðum. Ég lendi til dæmis í því að gagnrýna endurskoðunda Vísis í Grindavík fyrir hans áritun og það var margra mánaða ferli sem að kostaði mig lögfræði, útgjöld og ýmislegt fleira og ég skil vel, ég hefði alveg látið þær greinar vaða þó að ég hefði vitað fyrirfram hverjar afleiðingarnar yrðu í formi viðbótarvinnu og leiðinda þjarks. En ég skil vel að margir vilji ekki standa í slíku. Nei. Ein já og nei spurning í lokin heldur að þessi þöggunar ómenning hafi haft áhrif á afstöðu Íslendinga opinbera eða viðbragð Íslendinga í þá áttu gangi ESB? Nú hef ég ekki skoðað það neitt sérstaklega, menn taka dálítið, afstaðan dálítið mikið bundin flokkslínum og við sáum það að Benedikt Jóhannesson þegar hann var ekki sammála sínum forystumönnum að þá þurfti hann hreinlega að stofna nýjan flokk til þess að finna sínum sjónarmiðum farveg. En það svona svolítil tilhneiging sem nú samt á undanhaldi að allir gangi í takt en í Evrópusambandsmálunum að þá virðist það vera ansi mikil tilhneiging í þá veruna og sem felst meðal annars í því að ræða ekki þessa ókosti fjármálakerfisins og einangrun þess frá öðrum löndum heldur að tala reikniaðferðir þegar að verðbólgan reiknuð út. Einmitt. Ég held að það séu bara prýðileg lokaorð. Kæra þakki fyrir komuna hér að Rauða borðinu Þórólfur Matthíasson. Kæra þakkir. Ekki fara langt, kæra hlustendur og áhorfendur. Við höldum áfram eftir andartak. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Já, við höfum rætt húsnæðismál mikið við Rauðaborðið og eitt af því sem hefur komið fram að sala á nýjum eignum gengur hægt og það eru ýmsar ástæður fyrir því. Þeir eru dýrar og kannski ekki svo tegund sem hentaði. En eitt sem hefur komið fram hjá fasteignasölum að það ótti almennings við það að nýjar byggingar séu ekki góðar. Kannski hljómar það undarlega. En það kann að vera að það sé þannig því að Stefán Hrafn Jónsson sem prófessor í félagsfræðideild Háskóla Íslands, þú gerðir rannsókn sem að bendir til þess að það séu gallar í nýbyggingum. Já, það rétt. Það kannski, þú minnist á að fólk hafi upplifað að það væri mikið göllum í nýbyggingum og það kannski dregur úr vilja til að kaupa nýtt. Það ein skýringi sem hefur gefin. Sem að fannst svolítið skrítin þegar maður heyrði hann fyrst. Já, en svo ég var að fann að sjá fréttir um stórgallahúsnæði. Kveikur fjallaði
það var allavega RÚV fjallað hérna blokkinu upp í Borgarnesi og svo heyrði ég af fleiri svona byggingum þar sem voru ýmis konar vandamál og ég fór að reyna að kynna mér hversu umfangsmikið það væri. Ég meina eins og niður labbaði Kolbeinsstaðamýrina þegar það var nýbúið að byggja þar. Það var kannski bara hverfi risið upp fyrir svona 1-2 árum og það voru steypuviðgerðir í því. Ég hugsaði, hvað er í gangi hérna? Þetta er nýtt hverfi og hér er bara steypuviðgerðir og þarna eru steypuviðgerðir og ég komst að því að það er ekki til af rannsóknum sem metur umfangið og það er náttúrulega væri hægt að gera það með ýmsum aðferðum. Ég sem félagsfræðingur svo sem myndi ekki fara og banka upp á og taka út ástand steypunar en við höfum þarna ákveðna aðferð sem er spurningalistaformið og ég setti saman, fékk til liðs við mig öflugan hóp fræðimanna, Víðir Smára Petersen í lagadeild, einn öflugasti lögfræðingur í gallamálum, bæði á vettvangi og í fræðimennskunni, Már Miksa í viðskiptafræðideildinni, Breki Karlsson, formaður Neytendasamtakanna og Eyþór Rafn Þórólfsson í Háskólanum Reykjavík, byggingarverkfræðingur og svo var Arnar Eggert Þórólfsson vann með okkur og hringdi meðal hans út. Og við fengum styrk úr ASKI mannvirkjarannsóknarsjóði til þess að meta umfangið og við þurftum náttúrulega að leggja upp ákveðna aðferðafræði og lögum upp með það að taka úrtak þriggja árganga bygginga með fókeldisárið. Það sem þetta hefði ekki verið gert áður, það þurfti svona aðeins að meta, þú veist, við ákvæðum að taka árið 2014, 18, 22, bara til þess að sjá bara hvenar reynslan er komin. Hvernig gallin þetta koma fram? Já, þetta tekur oft svo langa tíma. Gæti líka verið að vinnulagi hefði hörnað og gallan orðið meiri á síðari stíðum? Já, við komum að þess að því kannski eftir, en allavega við ákvaðum að einblína á höfuðborgarsvæðið og á fjölbýli þar sem voru fleiri en 5 íbúðir, bara til þess að það væri gerlegt. Við fórum af stað, hringdum og það kom í ljós snemma að það var best að tala við fólk sem var í stjórn húsfélagana. Það er oft fólki sem er að glíma við þessi vandamál. Og við endum á því að heyra í öllum þessu skilgreindu úrtaki. Við fórum bíltúr til þess að hafa upp á þeim síðustu. Stundum eru fjölbýli það sem er engin skráður í símaskrá. En stuttasagana, stundum var þetta ofsalega erfið og bara átakalegu símtöl að heyra sögur af fjölbýli sem er selt nýtt og það kom upp gallar. Sem getur verið áfall fyrir fólki sem er að skuldsetja sig eins og oft er á Íslandi. Þú skuldsetur alveg upp í topp. Algjörlega, já. Og svo er það líka í fjölbýli er það þannig að fólk er með stendum ísjaflega. Og þetta getur verið mjög erfið mál að eiga við. Við hefum rætt ofta unga fólkið sem er að koma undir fótunum og kaupa á valla fyrir útborgun. Og svo þeir sem að ná því og fá lán og svo bara lottir í hvort að það sé mögulega stór galli sem það er að glíma við eftir á. Þetta er rosalega álag. Þetta er náttúrulega stærsta fjárfestinga af flestra og ég vil meina að það sé verið að vega að öryggi fólks á heimilum. Það eru dæmið það að fólk þurft að flytja út meðan það var verið að gera við. Það eru þarna 3 aðilar sem eru svona stakeholders. Það eru eigendurnir, stjórnvöldin og verktakarnir. Eigendurnir hafa afskaplega takmarkað lítið vald og við erum ofta að reyna láta markaðinn bara ráða að leysa ýmis vandamál. Framboð eftirspurn bara leysir þetta. Mín tesa er svo að markaðurinn, framboð eftirspurn virkar ekki nema báðir aðilar, allir aðilar sem að viðskiptum koma hafi nægar upplýsingar, aðgengi að nauðsynlegum upplýsingum til að taka rétt ákvörðun. Og þegar hinn almenni borgari kaupir íbúð þá getum við ekkert, þá höfum við ekki upplýsingar hvernig var staðið að slá upp steypumótum og hvernig var staðið á byggingunni. Og þess vegna setjum við traust okkar á kerfið, það sé eitthvað kerfi sem ver kaupandann. Og niðurstöðuna hefur eftirlit með byggingaraðalunum meðan að byggja. En það geti líka verið þannig að þegar ég selðir íbúð að það sé ekki leyndir gallar sem að Já, þá erum við komin ofta að En þarf það að vera galli sem ég er að leyna þér, þannig að það er ekki galli sem ég veit ekki um og þú ekki heldur?
þannig kemur að því að það ákveðnar lagalegar skilgreiningar á göllum og mismunandi eftir aðeins hvort það sé nýtt eða nota sko. Þegar við förum í þessa aðferð að spurja fólk og það upplýsir okkur vandamál sem kom upp og þurft að gera við, þá erum við ekki með einhver lagalega úrskurð hvort að það sé galli í augum lagana, í skilningi lagana. Af þessum 104 sem við töluðum við, þá voru gallar í 90%. Það var útlagður kostnaður í 40% tilfella. 40 af 100 fjölbýlum þá þurfti að kosta einhverju til og aðeins nýju húsnæði. Aðeins í 4 tilfellum var þetta dómsmál. Dómsmálin eru svo ofboðslega þung og erfið og það er óvíst hvort það komi eitthvað út úr því vegna þess að ábyrgðin er í raun og veru engin. Það er oft sem það eru dæmi að það sem eru byggð fjölbýli, þau eru gölluð, svo þegar að fara að ganga á eftir bótum frá þeim sem byggði, þá er fyrirtæki bara búið að loka eða mögulega komið í þrot og mögulega er sami aðili farin að byggja annað með nýrri kentölu. Þannig að stundar með það að búa til sérstakt fyrirtæki í kringum hverja byggingu og svo fer það bara á hausinn, svipað og meira gera bara í kvikmyndabransanum. Það fekkir svolítið. Sko ég fjallaði hana að það eru það bil 10% það sem að eigendur segja að það voru engi gallar. Það bil 50% viðbót, það voru einhverju gallar en það var komið og gert við allt. Þannig að það er greinilega töluvert af framkvæmdaraðilum sem sjá sóma sinn í því að gera við og byggja upp reputation og orðspor að þetta séu góðu fyrirtæki sem að gera þetta vel. En hins vegar eru eftir einhver fyrirtæki sem að þetta á ekki við og þá lendir fólk í miklu vanda. Má ég spyrja hversu mikill vandi þetta er sem að eða voru 10% sem var engin galli, 40% var galli sem að verktakinn gerði við, þá erum við 50% eftir. 40% held ég að hafi sagt að hafi verið farið út í einhverja aðgerðir eða viðgerðir. Hlutföllin, það er 60, 10, 20, 10. Það er 60% það sem var engin kostnaður. Annarkvæmt engin galli eða það var gert við án kostnaður. 10% þar var kostnaður fjölbýlishússins undir 1 milljón. Og þegar þetta eru 20-30 íbúðir þá er það kannski svakalega slæmt, en jú, vissulega eitthvað. 20 í viðbót eru með kostnað upp á 1 til 8 milljónir og svo eru 10 fjölbýli það sem eru meir en 8 milljónir. Þaraf 8 af þessum 10 segja að það er líklegu viðbótarkostnaður. Það er ekki búið að klára málið. Má ég spyrja hvað svona gallar þetta eru sem eru svona kostnaðarsamir? Þetta er bara öll flóran. Það er oft talað rakavandamál, leki, þak, klæðning, steypuvirki. Þetta er svo rosalega breytt frá því að það sé bara ekkert og upp í hátt í 100 milljónir á fjölbýli. Þessar 8 plus, það nær alveg upp í 100 milljónir. Fyrir utan þetta úrtak þá erum við að heyra svakalega sögur af húsum sem eru ekki í úrtakinu. Gallanir eru margskonar. Með einhvern lista, almennt bara frágangur á innréttingum og slíku. Pípulagnir eru nefndar í 16 tilfellum, gluggarnir í 14, klæðningin og ytri veggi 14. Steypaði múr í 14, bílakjallarinn er stundum til vandræða í 13 tilfellum, hurðar 13, þakið 11, innréttingar 10. Þetta er eiginlega hvað sem er? Þetta er eiginlega hvað sem er, sko. En eins og segja, breytin er svo mikil og hver og einn galli er með bara langa sögu. Og það er annað sem er mjög áberandi í þessu, í þessari könnun. Það er hvað tekur langan tíma á það úrlausn. Þessi dæmi, þá get ég sagt, er að sko af 36 byggingu sem voru fokaldar árið 22, þá eru 7 ennþá það sem er sagt að viðgerðir standa yfir. Það kom gallar, það er ennþá verið að gera við. Ekki byrjað að gera við 4 viðbót af þessum árgangi. Og
Þetta er bara ný hús, þetta er 5 ára komin hús. Glæni hús. Og hérna... Og fókalt fyrir 5 ára, mann eru eiginlega enn yngri. Já. Og þetta náttúrulega, að mínu viti þetta ekki eðlilegt ástand á markaði. Akkur þetta svona heldurðu? Þetta er mjög góð spurning og við spyrjum fólkið, veistu hvað klikkaði? Veit hvað klikkaði? Og margir segja eðlilega nei, veit það ekki. Stór hluti sem segir fúsk eða eitthvað slíkt. Þegar ég tala við sérfræðinga á þessu markaði þá er svolítið verið að vísa í ýmislegt. Enda, þetta er náttúrulega ekkert smá mál að byggja upp heilu hverfin og fjölbýli. Þetta er, ég hef stundum sagt að þetta sé keðja af mörgum þáttum og ef að veikasti hlekkurinn klikkar, þá klikkar eitthvað. Og keðjan er þannig stundum í þessum byggingum að þetta er eins og hænsnanett, það heldur engu. Það eru undirverktakar og það er verið að trítla ábyrðin niður. Svo kannski klikkar einhver undirverktakinn eða það er einhvern veginn yfirsýnin er ekki nægilega góð, verkstjórnin er ekki nógu góð frá toppnum og þá er engin ábyrgur. Og ég held að það sé stór hluti af vandanum. Það sé ábyrgðarlaust kerfi? Ég held að þetta sé svolítið ábyrgðarlaust kerfi. Ég bara taka það fram að það er rosalega mikil fagmennska í þessu kerfi. Það er fullt af fagmennum. Það eru opaslega öflugir iðnaðarmenn sem gera góða hluti en kerfið einhvern veginn þeir týna svolítið það eru ómörg dæmi það að fagmennskan er ekki metin, það er verið að stytta sér leið og redda sér með hlutum sem bara virkar ekki. En eitt geti verið að hið opinbera hefði strangar eftirlit. Það geti líka stytt þennan tíma sem að fólk fær úrlaust sinna mála væri að hið opinbera væri með einhverja svona úrskurðar nefnd sem að geti tekið þessi mál, þannig að þetta ekki að fara einhverja svona tafsama dómstólarleið. Já. Annað er sem að þau varst að nefnda aðilina sem að tengjast þessu, það voru eigendurnir hið opinbera og svo verktakarnir, en tryggingafélög. Það má bara segja tryggingafyrirtæki og mögulega fjármálafyrirtæki. Yfirleitt er nú verktaka sem fá lán til þess að byggja, til að selja og borga lánið. Og þannig stundum talaði um að hár vaxtakostnaður í flýti, ef þú getur ekki fengið góðan, segjum innanmann, þá færði einhvern sem er ekki alveg góður en til þess að klára þetta. Og því að lánið tikkar vexti og þú varst það. Já, og það held ég sé raunverulegt mál að vextinir eru mjög háir á hverjum degi þegar þú ert með stóra upphæðir. En ég velti fyrir mér, hvaða ábyrgð er fjármálafyrirtækin að lána peninga sem þeir hafa yfir að bankarnir hafa í fyrirtæki sem mögulega ætti ekki að vera að byggja húseignir. Það er eitt. Og svo er tryggingafyrirtækin. Nú kynntu stjórnvöld breytingar fyrir viku sem meðal annars á að fela í sér að byggingastjóratryggingin verður felld út. Og ég er eiginlega sammála, ég held að hún hafi ekki virkað. Það voru alltaf mörg dæmi það að það fékkst ekkert út úr henni. Hún var sama hvort þú varst að byggja parhús eða 50 íbúða fjölbýlishús. Heyrði einhvern veginn dæmi að fyrsti íbúinn gekk á byggingarstjóratrygginguna, fekk bætur, svo kom hinn og eftir þá var hann búinn. Guðfinna lögfræðingur sem hefur sérhæft sig í þessum málum, hún var til viðtals í útvarpi í vor. Þá fullurt hún að það myndi ekkert tryggingafyrirtæki selja svona tryggingar meðan að skúrkarnir ganga lausum hala. Ég held að þetta sé raunverulegt vandamál er það. En byrju, mætti það ekki vera þannig kerfi að þú ert að tala um þessu fyrirtæki sem að standi sér vel, sem að rækta fagmennsku. Að tryggingin hjá þeim væri ódýrari heldur hjá þeim sem ekki geta sýnt fram á svona góða sögu. Mætti ekki tryggingafélögin nýta undir góða hegðun með þeim hætti? Þeir eru með það í bifreiðatryggingum, með þetta alltaf kerandi á og þá borgar þú væri tryggingu. Þetta er kannski lausnin, Jú, mögulega er þetta leiðin, Ég veit ekki nákvæmlega hvernig tryggingafyrirtækin virkar, en Þau virka ekki til að vel. Ég hef einu sinni þurft að sækja í tryggingu. Það var í gömlu húsi reyndar. Það sprakk rör eða byrjaði að leka rör. Og það sem ég fekk út úr tryggingunum var ekki fyrir það að brjóta efstalagið á gólfinu.
áður var grafið niður á rörinu og skipt út sko. Það var svo lítið sem maður fær. Þau byrja alltaf að segja bara nei við öllu, tryggingafélög. Það nú reynsla margra. Ég held að hluta vandanum, ég held að setja að leysa þetta hluta til einmitt með einhverju tryggingakerfi sem að virkar betur. Ég held að fjármálaöflin mættu aðeins huga því að þetta gengur ekki til lengdar að vera lána til aðeila sem að byggja ekki nægilega vel. Og ég bjartsýn á að nýtt fyrirkomulega það sem að byggingarstjórakerfið lagt af og einhverja skoðunarstöðar, svo lengi sem að skoðunarstöðar eru óháðar þeim sem að byggja, þá geti það verið til bóta. Svo náttúrulega þarf að draga upp reglunar, hvernig eiga skoðunarstöðunar að sinna sínu starfi. Á bara að vera loka úttekt þegar búið að mála og múra allt, það sem búið að mögulega fela eitthvað fúsk undir, eða á að vera stöð úttekt reglulega. Ég hef ekki séð hvernig það útfært, en ég gerir það fyrir að það verði útfært vel. Það er svolítið erfitt að þurfa að hafa eftirlit með verktökum eins og þau séu sko síbrotamenn. Það þurfi bara að vera lögga sem að kemur að heimsækja þá reglulega. Það er eitthvað skrítið samfélag. Já, það er það. Þannig að þetta lítur að vera eitthvað svona kúltúrískt líka. Það er bara eitthvað menningarlegt vandamál. Það hefur eitthvað breyst í byggingarsamfélaginu held ég. Sko. Þegar ég var aðalast upp fyrir 50 árum síðan, þá var mjög algengt að fólk var að byggja sjálft. Ég er ekki að segja að það hefur verið frábært. Sem hafi byggt og ekki nægilega vel. En nú er komið allt annað kerfi og í millitíðinni voru við með sterka byggingafyrirtæki sem að voru með gott starfsfólk og gerði þetta vel. Svo einhvern veginn er komið núna kerfi þar sem að hluti fyrirtækin er öflugur og aðrir eru bara að reyna að komast sem ódærast frá þessu og ég veit ekki hvað klikkaði. Það er náttúrulega kosturinn við kerfið sem þú ert að vitna til þegar fólk byggði sjálft, bæði bara einstaklingar en líka eins og stéttafélög og mikið af fjölbýlishúsum sem voru byggðar svona 50-60 voru byggðar af stéttafélögum og svona einhverjum hópum sem höfðu afturless. Þá var náttúrulega sá sem ætlaði að búa þarna, hann var með eftirlitið. Sem er náttúrulega svona tilfinningarlega sterkasta eftirlitið. En þegar það er verið að framleiða íbúðir sem markaðsvöru, þá er náttúrulega endanlega kaupandi ekki aðili að uppbyggingunni. Þú minnist á markaðsvöru. Við erum með útflutningsfyrirtæki sem standa sér alveg með miklum príði á erlendum hörðum markaði, fiskvinnslan sem dæmi, sko. Við flytjum með bíla sem að virka í nokkur ár á lágmarki eftir að þú kaupir þá og þetta er gert með góðum gæðakröfum. Þetta er hvort tveggja. En svo einhvern veginn virðist að allt klikka hjá okkur þegar við erum að byggja það sem skiptir okkur einna mest máli. Íbúðir fyrir fólk. Það sem að fólk veðsetur sig alveg upp á höku og ætlar að labba yfir fljótið í 40 ár og má ekkert út að bregða. Svo kemur eitthvað svona upp á og þú rekur þig í steinvölu í botninum og þetta getur stórkostlegur skaði fyrir fjölskyldur. Algjörlega, en ég bara velti fyrir mér, af hverju geta þessi öflugu útflutningsfyrirtæki gert þetta svona vel? Það er vegna þess að það eru ákveðna kröfur, það eru staðlar og þú veist að þú kemst ekkert upp með að bjóða eitthvað drasl sem er ekki vandað til verka. Það er svona ýmislegt í því. Já, en stóru útflutningsfyrirtæki. Margar sögur um það að við vorum að selja ekki beint á hæsta verði. Ég meina fiskur okkar fór í svona fiskstauta í grunnskólum og fangelsum í Bandaríkjunum. En grunnhugmyndin sem ég reyna að koma framfæri er að það er alveg hægt að gera vel. Sko. Mér var sagt frá manni sem fór með salufélagi saltfisksframleiðenda til Spánar. Og þá kom einn sem var að kaupa þeim fisk, kom til hans og sagði hvernig stendur á því að þið seljið Portúgalunum fiskir sem við viljum en seljið okkur fiskir sem að Portúgalar vilja heldur og málið var það að Portúgalar vilja hann svona aðeins gerjaðri, hann verður svona meiri saltfiskur og meðan að Spánverjana við hann kannski svona meira saltaður fiskur. Þannig að þetta er ekki alveg sama varan og þessi maður fór og skoðaði hver var að selja hvert og þá kom í ljós að það var hærra verð á Spáni af því að það var bara efnahagurinn á Portúgal var lakari
og það voru þeir sem voru í stjórninni sem að seldu til Spánar þóttu þau væri að framleiða vöru sem að hentaði Portúgalunum betur. Þannig það alls konar í þessu. En auðvitað er hugmyndi svo að hægt og bítandi að þá ægi markaðurinn vöru framleiðsluna, en það gerist ekki í kaupendahmarkaði á fasteigum á Íslandi. Markaðurinn eða við sem erum að kaupa, við náum ekki að aga framleiðsluna. Já, það vantar aga. Það verður bara valdarlaus á markaðum. Já, það algjörlega vantar aga á þennan byggingamarkað. Ég held að það sé alveg ljóst. Ég heyri svo mikið af sögum, fólk að koma til mín og benda mér á hitt og þetta og það er svolítið verið að benda í ýmsar áttir. Meðal annars hef ég heyrt sögur að einhver fyrirtæki flytji inn einhver svona kerfisloft eða eitthvað. En kannski kaupa ekki festingarnar sem hefði átt að vera með og svo kannski búið að kaupa þetta, það er að hengja þetta upp. Þá er bara iðnaðarmenn sem þurfa að redda sig, sko. Þú getur ekki látið bara bíða og fólki sest ekki niður og bíður í einhverja vikur eftir að sendingin kemur með sömnum eða festingunum, sko. Þannig að það eru svo margir hluti sem geta klikkað, sko. En ábyrgðin er það sem vantar í þetta, sko. Það vantar sterkari ábyrgðarkeðju. Það er alveg ótrúlegt að ég kaupið af einhverju sem hefur byggt að hann geti afhent mér eitthvað sem hefur meingallað og komast upp með það. Er það þannig að því ég spurði hvort það væri svo held ég að við vísaði í kvikmyndir að þá er það stundu gert þegar þú ert að framleiða mikið þá býrðu til sérstaka kennitölu utanum eina kvikmynd og svo annarkot gengur hún upp eða ekki og ef hún gengur ekki upp þá fer þetta fyrirtæki bara hausinn. En sá sem getur verið framleiðandinn hann er ekki ábyrgður af því að við erum með hlutafélagaform sem er með takmarkar ábyrgð. Þannig að þeir sem þetta fyrirtæki fer bara hausinn. Og saman geti áttu blokkir, ég geti verið verktaki og átt síðan Blómvellir 2 og Blómvellir 4 og byggt það og svo kemur gall upp í Blómvellir 2, þá fer bara Blómvellir 2 EHF, fer bara hausinn. Ég hef heyrt þetta að sumir gera þetta, sér fyrirtæki fyrir hvert fjölbýli meðan önnur fyrirtæki eru í eiginnafni og En þó með þá takmarku ábyrgð sem eigandinn er ekki ábyrgur eins og í hlutafélögum. Allir ákvarða því, já. Og þessi líka þessi undirverktaka ferli sem virkar ekki. Þetta getur verið eins og ég er að lýsa, en svo getur þetta líka verið á Blómvöllum 2 og þá er undirverktaki með þakið og hann ræður síðan annan til þess að gera eitthvað annað og hann gerir ágallan og þá er það er hans sök og hann fyrir hausinn og snertir ekki Blómvellir EHF 2. Þannig að þetta er eitthvað sem ríkið ætti að skoða til þess að tryggja að þetta sé markaður sem að ber ábyrgð. Já. Það er að meina að hún geti borið ábyrgðina, haldið uppi. Það er nú var að vera að kynna eins og segi fyrir viku síðan nýjar áherslur stjórnvalda í húsnæðismálum, meðal annars út af þessu byggingareglugerðin og það alls saman, sko. Það voru miklar umræður í gær í Silfrinu að þegar lánin stoppa eftir dóm Hæstaréttar og þá var nú einhver sem fjallaði það að ríki bara verður á stíginni var sagt, sko. Og ef ég held ég hafa náðu sér rétt niður, ef að aðilar á markaði treysta sér ekki við núverandi aðstæði til þess að segja til hvernig þeim sé óhætt að lána út, þá verður ríkisvald að stíga inn og gefa út þær vísbendingar. Ég held að mætti nota þessi orð og segja ef að aðilar á markaði treysta sér ekki til þess að byggja á réttan hátt. Kannski þyrfti ríkisvald að stíga inn og gefa út sterkari skilaboðum hvernig þá eigi að gera þetta. Eitthvað er í bígerð. Eitthvað er í bígerð en eins og keðjan hún verður að vera öll sterk. Það er ekki bara hægt að styrkja 3 hlekki keðjinu meðan 2 eru kannski í mólum. Þannig að það vantar eiginlega leikreglundar á þessu markaði. En til þess að menn tækju þá umræðu alvarlega, er könnunin þín eða rannsóknin, er hún næg til þess eða gefur hún vísbendingum að við ættum raunverulega að fara og rannsaka þetta og fá allar upphæðirnar? Ég held að væri rannsóknarskýrsla galla í húsnæði? Ég ætla að vona að þessar niðurstöður sem kom út úr þessar rannsókn nýtist til þess að bæta kerfið. Það er ýmislegt sem kemur þarna fram. Þetta er náttúrulega allt
átt samtal við fólk sem búin að glíma við þetta mörg ár og stundum eins og til dæmis hús sem eru fókald 2014, það aðeins fara kannski að fenna í sporin. Ég aðeins að reyna, við erum bara að lenda þessu sko, spurning hvert við höldum áfram. Ég held að aukna rannsóknir með aukinni þekkingu á viðfangsefninu hljóta hjálpa okkur áfram. Ég held að næstu skref það sé mikilvægt að rýna svolítið vel í þessa ábyrgð sem eru búin að vera tíðrætt hérna í dag sko. Hvernig stendur á því að fólk kemst upp með að skila af sér verki sem ekki betur en þetta, og ef að þessi keðja niður á við, ef að það reynist vera orsökin, þá þurfum við einhvern að stoppa það. Við getum ekki boðið fólki upp á það að vera að kaupa, leggja allt sitt í fasteignir sem að haldi ekki vatni. Þú nefndir lánastofnanirnar, þegar við talaðum aðeins ríki, hvernig það getur búið til eftirlitskerfi. Lánastofnun sem að lána, hvernig sér það fyrir þeir að þau geti búið ábyrgð á því að þau sé að lána þeim sem að sannarlega hæfur til þess að skila frá sér nothæfri vöru? Ef ég var að stýra útlánu til framkvæmdaraðila þá myndi ég kanna hversu vel viðkomandi hefur staðið sig, hvaða reynslan hefur, hann líklega til þess að skila sér góðara vöru. Einhver tíma hlýtur að fara að koma í hausinn á fjármálafyrirtækjum lána til einhver sem getur ekki byggt og hvað stendur eftir? Hann fer og selur það og þú ferð og kaupir og þú fer lán hjá mér eða öðrum banka og þá kemur hann og borgar upp Já, ég er að vona til að við getum stoppa það að fólk sé að kaupa handónýtt. Þannig að fjármálafyrirtæki myndi sitja uppi með lán í ónýtri blokk. Ég held að það veri skárra heldur en að selja 20 íbúður til 20 kaupanda. Skárra að þetta setja eftir í bankanum heldur en 20 fjölskyldur færi í rúst með að kaupa ónýta blokk. En eins og þetta í dag, þá bankin raunverulega yngri hættu. Það þarf eitthvað aðeins að breytast til þess að það verði. Eitt væri náttúrulega að láni myndu halda áfram. Þú sem kaupandi myndu bara yfirtaka lánið. Ég veit ekki. Eða væri eitthvað ábyrgð í tengdi, ekki. Ég fengi spurningu af hverju félagsfræðingur er að kanna fasteignabyggingar og ég hef ekki lært neina steypufræði eða burðarþol Ég kem inn með þessa nálgun að nota þessar aðferðir og við erum með mjög góðan spyril sem nær að byggja upp traust strax í samtalinu. Við reyndum aðrar aðferðir, við vildum gjarna fara út á land, við höfum bara ekki tíma til þess að keyrðum líka í húsin sendum til pósti, beðinum að taka þátt í könninni. Það skilaði ekki því sama. Við þurftum að ná fólkinu, byggja upp traust, finna rétt aðilann. Það er eitthvað sem við getum úr félagsvísindum náði í. Það er þetta samskipti og þessi nálgun að gera þetta út frá sjónarhorni neytandans. Að það sjónarhornið. Við hlustuðum í gær á miklar umræður það sem við verðum að tala um sjónarhorn sveitafélagana sem skaffa nægilega margar lóðir eða ekki og iðnaðarinn sem byggir nægilega mikið eða ekki. Mér finnst vanta stundum aðeins sterkari nálgun út frá einstaklingum, kaupendum, neytendum. Og þessi náttúrulega traust er eitt af megin viðfangsefnum félagsfræðinnar. Þarna sjáum við kerfi þar sem að fólk leggur traust sitt á kerfi þar sem að traustið er ekki nægilega mikið Herðu Stefán, ég fór okkur sem að kaupa með nýja íbúð. Mælum með því að það eru 10% líkur samkvæmt þér að það sé gallalaust, kannski 40% viðbót að ég verði ekki fyrir einhverju fjárhagsskaða. Það er eiginlega 50-50 að ég lendi í einhverju vissinni. 40-60 þessum að þessu. Ég myndi hafa alla varna á og gera fyrirvara. Það var einhvers sem sagði mér að en þá er það bara næsta seld íbúðin, eða ekki? Þetta er rosalega erfið spurning og ég er eiginlega ekki alveg tilbúin í hana til að svara henni, ég er ekki með lausnina. Mér finnst, eins og ég sagði henni upphafi, við eigum að hafa kerfi sem ver kaupandann. Og ég myndi segja að við þurfum að bæta kerfið
þannig að það virki betur. Einhver sagði við mig, ég ráðleika öllum að setja fyrirvara í kauptilboðum að í húsi skuli ekki leka, en eins og segir þá náttúrulega kannski hætt við því að einhver annar fá þetta. Þetta er mjög erfið staða. Ekki nema verði svona bara almenn vitund fyrirvarana, að verði sett einhvers staðar sem fólk getur sótt á til þess að setja inn í samningana. Þannig að það verði eiginlega, ef ég set ekki fyrirvaran, þá er eiginlega að segja ég til að kaupa þetta þótt þetta leki sem eiginlega enginn til í að gera, sko. Þannig að það er eiginlega að gera þetta svona almennu. Já, skildu ákvæði í kaupsamningi. Já, til þess. Og þá geti því fúskarinn, þá myndi hann ekki selja íbúðuna sinna. Af því að hann vill ekki selja hana nema með þeim fyrirvara að hún megi leka. Ég held líka að væri gott að skoða íbúði fjölbreyttar aðstæður, ekki bara og sýnis íbúðina. Já, ekki bara þegar enginn heima, koma hana þegar fólk að koma heim og vinnu og skóla, athuga hvort að hljóðaðingurinn sé í lagi, koma þegar rigning, sjá hvort að leki inn á gluggana. Það er ekki nóg að sé rigning, það er að vera rigning og með svolítið vind úr tiltekinni átt. Jú, ég veit að það tryggir ekkert þó að leki ekki. Jú. Þegar það rignir lárétt úr vondri átt. Þetta er risamál, Stefán Hrafn, og takk fyrir að gera þessa rannsókn og vekja athygli á þessu. Þetta er búið að vera í umræðinni og kannski vantar svona að því þetta er svona eins og hersey, fólk heyrir fréttir og stórum málum sem er í gangi og svo var þetta komið í það að menn voru að segja að þetta hefði raunverulega áhrif á sölu nýra íbúða, það væri vantraust á meðal almennings af því að maður þekki mann og Jói frændi lenti í einhverju, þannig að allt í einu verður bara, að þá þarf kannski að gera það sama og þú ert að vísa til í sambandi við láninu á bönkunum, að ef það er komið eitthvað svona högt út af vantrausti og engin veit almennilega, þá er kannski farið sniðugt að ríki myndi stilla upp kaupsamningum, það sem að væri með svona ákvæðum og kalla það lögformlega kaupsamninga. Ég vísaði í áðan þegar ég ólst upp, ég er 68 módel, við munum báðar eftir alkæliskemmdunum. Þetta var gríðarlegt vandamál í 1970 eitthvað. Þetta var leyst, rannsóknarstofnun byggingarinnar rannsakaði þetta. Þau fundu orsökina og þau settu fram leiðbeiningar og það var farið eftir leiðbeiningunum og það hafi ekki verið alkæliskemmdir, það í best veit lengi. Það sýnir okkur hvað þekkingi skiptir miklu máli og það sé eitthvað svona authority sem að... Við lögðum niður rannsóknarstofnun byggingarinnar. Já, ég held að það hafi verið slæm ákvörðun. Rannsóknarstofnun byggingarinnar var að safna saman þekkingu, hvernig er hægt að byggja á þessu landi sem við erum að glíma við rigningu sem kemur til hliðar og upp og alla kanta. Deilaði til iðnaðarins. Núna er það ekki eins öflugt og það var. Það er og það virðist allir það virðist vera svolítið svona lenska að við reddum þessu, þetta hlýtur að reddast við gerum bara svona það verður að koma með ný efni alls konar nýjar lausnir sem er kannski vottað í Evrópu en virka bara alls ekki hér og það er ekki nægilega vel kerfisbundið haldið utan þess að þekkingu sem skapa Stefán, kæra þakki fyrir að koma og ræða þetta stóra mál. Takk fyrir samtalið. Já, þetta er þá lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Stefán og öllum gestum sem hafa hingað komið, Birni Þorláks fyrir að taka viðtal og Pétri Fjallstedt fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem hafi verið að hlusta og horfa. Bendi á að þið hafi búið til samstöðuna, þið hafi búið til dreifikirfi, bara með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem þið sjáuð hér og heyrið og ykkur líkar. Þá finnur fólk efnið okkar á Facebook, á YouTube, í öllum hlaðvarpsveitum, bæði undir nafni samstöðurinnar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á 89,1 á FM á stór höfuðborgarsvæðinu sem er næst alveg sunnaverð Snæfellsness, langt upp í Borgarfjörð, upp á litlu kaffistofu út á Reykjanes þá. Þar fyrir utan má hlusta á útvarpsendingarnar á spilaranum, spilarinn.is er á netinu. Svo er spilarinn líka app sem má hlaða niður í símann og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvar sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Símann. Þar erum við nú með 5 á fjölstýringunni.
Við erum komin í kabalkerfin hérna suður með sjó og ef til vill, kannski, ég veit ekki, við erum önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá samstöðinni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræðu við þetta rauða borðu í öðrum þáttum samstöðurinnar. Það sem að knýr samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Það er fólk sem að veit að samstöðun er mikilvægt fyrirbrigði í lýðræðislegu samfélagi að halda uppi þessar umræður sem að hér fyrir fram. Og það veit að það gerist ekki nema með stuðningi almennings. Ef þú vilt bætast í þennan hóp bakkjarla samstöðuna þá getur þú gerst áskrifandi með því að fara inn á samstöðun.is. Það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðu fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur á mánuði. Þú mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþjóðafélagið en það er einmitt alþjóðafélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er orðið gott hjá okkur í bili, ég segi bara góða nótt, en við sjáum svo aftur annað kvöld, klukkan 8, að þá verða sagðar fréttir hér á samstöðinni. En takk fyrir í bili. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.